Það var það klárt. Magnús. Það var bara spurningin. Ætlaðum að hafa sérst hérna að hafa þetta hér. Ha? Ég var bara að akkur þetta var þreytt. Já, því ég setti þetta á mút. Já, ok. Skilji. Já. Ok. Og hérna, þarna það þessu, og þetta var bara greið hann hér. Þá sést hann ekki í útsendingu. Nei, þá sést hann ekki. Ætti ekki gera það, ég er svona aldrei prófað það við þeim skjámaður. Já, ég ætla að fara að tjekka bara. Það voru bara undan mér og þetta er bara... Þetta er það bara svona til að hafa þetta í kaffinu, þú veist, bara svona. Já, og svona það bara getið hitt á pásu í, útsendingunni eða viljið. Ég ætla bara að leyfa þessu að hóla fram á háti, taka svo bara aftur upp eftir háti og svo klippa þetta bara niður. En viltu ekki prófa samt til upptökuna, hafa þetta svona, svo heyrir? Nei, var ekki fyrst. Já. Ég er bara með tilbúið það sem ég er að gera. Já, ok. Ég ætla að sjá til þegar þessi dagur er búinn, þá ætla ég að klára niðurstöðukafla okkar sem einhver gæti við sent að þeim að hún kynnti það eða fór. Hún gæti örugglega kynnt það. En hvernig er þessu? 15. Nei, 1. október. Góðan daginn. Þá er ég að koma til starfa. Þetta á saman. Já. Það er líka sem að koma til starfa. Ég var að koma til. Ég var að koma til starfa. Það var að sjá. Svo sem leiðilegt að gera að kenna svo mikið í það. Ég var bara þjóðsett þegar ég sá þetta. Já, það er svona svo merkilega. Já. Ég fæði bara. Það er sérst ekki til mig langar til að vera merkilega og ég er að kynna undirræðingar. Já. Hérna er mikilvægt það sem ekki framúr. Já, mikilvægt. Og þetta gefur innanfyrir. Já. Þessi nú þarf ég að fara að gera ekki um það. Ég þarf ekki tíma því ég vil að passa allt og þetta var svona umskoð. Skiptið með hópa. Fyrst ég með fyrirlestur og svo skiptið með hópa þannig að það fór svona hálf og taka á sig og finna svo sjálf. Og fyrir eldri einstaklingar er þetta ekki nefnt, það er kannski 3 mismunandi innöldunar. Og svo kannski sjón. Enga kynnslu og sem var på andra Ég var að vona til þess
Verður hún? Sko við getum slökkt. Já. Því að við getum kannski ekki verið alveg satt. Já. Já. Bein. Já, sem setjum við svo mesli, setjum bara inn í besta. Já, svo veist að sé það, sko. Já, meðan hann tala svo bara ekki með finna hans. Já. Og ég setja bara oftast ekki inn í. Betra á ég var að tala og finna það. Já, þannig að ekki. Mikið. Já, og þá færði ég bara inn og já, við vorum endilega að halda sig á tíma. Ok, og þetta komið í gang, streymi og upptaka og þetta, ég þarf bara í það hér, bara hvaða sljóða. Þannig að tölvist. Þetta sér, já. Maður mátti smalla það. Þetta skjárar sem sést. Já. Eftir þessi. Flott. Og ég bara, já, við verðum þetta upp þetta núna. Já, bara hér. Þetta múttæki. Hitt hér út á hann. Verður það. Já. Ok. Erum við ekki bara klár?
Svo það satt. Flott. Allt klárt. Herðu, frábært. Við skulum bara endilega byrja. Hjartanlega velkomin á Vísindadag Sjúkrahússins og Heilbrigðisvísindastofnunar HA. Og ég heiti Laufey Hrólfsdóttir og verð fundarstjóri í dag. Og það bara mjög spennandi dagskrá framundan. Og hann Bjarni, forstjóri sjúkrahússins, hann ætlar að byrja og formulega opna daginn. Gjörðu svo vel. Ágættu samstarfsmenn og gestir. Dagurinn í dag verður í senn fræðandi upplýsandi. Hann dregur fram þá sýn á vísindastarfsemi sem að hér stunduð og í samstarfi líka við Háskólann á Akureyri. Þetta í 10. sinn sem þessi vísindadagur haldinn og ég alveg fullviss að hann verður jafn skemmtilegur og fyrir vísindadagar sem hér hafa verið. En við vitum það öll að það gerist ekkert af sjálfu sér. Það liggur markviss stefna að baki þessum degi og síðast en ekki síst þrotlaus vinna allra þeirra sem að hér kynna sín verk. En frá árinu 2010 þá hefur öflugt vísindaráð verið starfandi við sjúkrahúsið og hefur haft veg og vandaða gerð metnaðarfulla vísindastefnu. Stefna sjúkrahússins sem var unnin 2011 með framtíðarsýn til ársins 2017 kvað á að umhverfi til rannsókna og þróunar skyldi vera hvetjandi og að öflugur vísindasjóður væri til staðar. Og þetta hefur allt saman gengið eftir því vísindasjóður sjúkrahússins var stofnaður árið 2013 og hefur vaxið fiskur í hrygg síðan þá og liðnu árið þá úthlutaði 2 styrkjum en allir háskólamenntaðir starfsmenn sjúkrahússins geta sótt styrk úr sjóðnum. Nú, svo langt árabil þá hefur verið starfræktur vísindasjóður Læknaráðs sjúkrahússins sem einnig hefur úthlutað styrkjum þegar að það hefur átt við. En í framtíðarsýn til ársins 2021 sem sagt fyrir samfélagið þá stefnt að því að sjúkrahúsið verði háskólasjúkrahús. Og það mjög metnaðarfullt og krefjandi verkefni. Það verkefni sem að tvinna saman samspil menntunar, vísinda og þjónustu. En það líka verkefni sem til lengri tíma treystir undirstöðu þjónustu sjúkrahússins. Og þar hefur okkur haldið áfram að miða fram á við. Í byrjun árs þá var Laufey Hrólfsdóttir ráðin forstöðumaður deildar mennta, vísinda og gæða og tilkoma hennar hefur verið lyftistöng fyrir það vísindastarf sem hér unnið. Og auk þess að vera öflugt utanumhald og stuðningur við það. Og nú meðal annars unnið að því að mótun vísindaverkefna í tengslum aðila utan sjúkrahússins og meira sótt í samkeppnissjóði heldur en áður. Og það ber þess líka að geta Háskóli Íslands hefur leitað til sjúkrahússins að vera með í teymi sem velur verkefni og leiðbeini læknanemendum í GS-námi. Og 1 erindi og 2 verkspjöld eru meðal afrakstur þess samstarfs sem kynnt eru hér í dag. Nú samstarf sem þetta væri vert að formgera frekar á næstunni og efla einnig formlegsstarfið Háskóli Íslands og fleiri sviðum vísinda. En það ánægjulegt að sjá hér nemaverkefni sem eru unnin með tilstöðlan styrk frá nýsköpunarsjóði námsmanna og vísindasjóði
Við sjáum líka hér meistaraverkefni sem að starfsmenn hafa unnið og tengjast beint þeim daglegu verkefnum sem að hér eru unnin og tvinna saman þá þætti sem ég nefndi hér áðan, menntun, vísindi og þjónustu. Auk þess eru hér önnur mjög áhugaverð erindi reyndari vísindamanna. Allt þetta hjálpar okkur að efla það starf sem hér er unnið og byggir undir það markmið okkar að Sjúkrahúsið á Akureyri verði háskólasjúkrahús. En samstarf Sjúkrahússins og Háskólans á Akureyri hefur verið órofa frá því undirbúningur á stofnun hans hófst og háskólinn hóf starfsemi sína með kennslu í hjúkrunarfræði sem aðra að 2 námsbrautum haustið 1987. Og það samstarf var formgert með samningi milli Sjúkrahússins og Háskólans árið 1998 og sá samstarfssamningur hefur verið endurgerður nokkrum sinnum og nú síðast í maí á síðasta ári. Með samningur frá árinu 2002 var Heilbrigðisvísindastofnun Háskólans á Akureyri komið á legg með það megin hlutverk að vera sameiginlegur vettvangur rannsókna í heilbrigðisvísindum fyrir starfsmenn Sjúkrahússins og Háskólans. Og með núverandi samningi aukast möguleika starfsmanna Sjúkrahússins til þátttöku í akademísku starfi. Í dag eru 4 stöður við Heilbrigðisvísindastofnunina og allt stefnir í að 2 starfsmenn með akademíska nafnbót verði við Heilbrigðisvísindastofnun Háskólans á Akureyri í haust. En Háskólaráð samþykkti í febrúar síðastliðnum reglur viðurkenningu HA á akademísku hæfi starfsmannasak og veitingu akademíska nafnbótar við Heilbrigðisvísindastofnun Háskólans. Og nú þegar háskólinn hefur heimild til doktorsnáms verður þess vonandi ekki langt að bíða að HA útskrifi doktorsnema á starfsmannahópi SAK. Þannig séu þessar 2 stofnanir halda áfram að ganga saman hönd í hönd inn í framtíðina. En kæru þátttakendur á þessum vísindadegi, haustið er tími uppskjöru og hér uppskjörum við nokkuð af því sem að vísindastarf starfsmanna Sjúkrahússins og Háskólans hefur gefið af sér og hjálpað til við að varða leiðina til framtíðar. Njótið dagsins. Takk fyrir þessi flottu orð, frábær inngangur inn í daginn. Við ætlum þá bara að hefja dagskrá og það er hann Hannes sem ætlar að byrja. Hannes Pettersen. Og ég verð hérna með rauða og gula spjaldið til þess að hjálpa okkur aðeins með tímastjórnun. Þannig að bara svo við höldum tímaramma 20 mínútur með umræður og þegar það eru 5 mínútur eftir þá er maður gula spjaldið, 1 mínúta rauða spjaldið. Ok. Ég skal reyna. Bjarni, þú varst bara sunnundur. Það hafði ekki með daginn og takk fyrir að fá að tala hérna. Ég ætla að fá að segja ykkur frá hugðarefnum mínu og það er stöðustjórnun, kerfi stöðustjórnunar. Þetta er það sem ég hef verið að vinna með sem vísindamaður frá því ég var í sérnám og doktorsnám í Svíþjóð 1995. Og þetta er einhver aðalmynd sem bara, fyrir mér þetta flottari mynd heldur en myndin af Monu Lísu. Er að afturvist stýrikerfi sem kerfi stöðustjórnunar er. Og við þekkjum mörg svona kerfi í líkamanum og nánast öll stýrikerfin í líkamanum eru afturvirkt. Stjórnun kalks í blóði, hiti, öndun. En þetta er kannski það flóknasta og tekur til sem sagt viðtaka setra sem er að finna í líkamanum og skipta miklu máli hvað varðar veljamarka. Því að hrun á kerfi stöðustjórnunar leiðir til svima, sunds og jafnvægisleysis. Þetta kerfishrun getur verið vegna sjúkdóma, en það getur líka verið vegna ofgnóttar áreitis. Og dæmi þetta er sjóveiki og það þegar við fáum sérstaklega loftfræði, svo eitthvað sem nefnt. En það eru þessi viðtækjasetur sem skipta miklu máli, að því að þau senda inn upplýsingar uppréttu stöðuna. Senda inn upplýsingar til heilans varðandi það hvernig við erum í rýminu.
Þessi viðtækjasetur hafa mismunandi vægi og eftir því sem við eldumst þá fer vægi sjónarinnar aukast meðan vægi jafnvægisviðtækja innræðans minnka, en stöðustjórnunin, stöðuskynið ætla ég að segja og þrýstiskynið í iljum helst svo nokkurn veginn óbreytt gegnum æviskynið. En við erum líka mismunandi innstyrkt á þessi viðtækjasetur. Sum okkar eru mjög sjónháð hvað varðar það að halda jafnvægi. Og við þekkjum það þegar við komum inn á lestarstöð með jafnbrautarlest og lestin okkar stoppar og lestin í hliðina fer af stað. Þá erum við sannfærð það að við séum að hreyfast. Það tekur nokkrar sekúndur fyrir jafnvægiskynið inni er hann er kjör. Já, hann er kjör og hann virkar það. Og við sjáum það þegar þessi kerfi fara að bila að þessir einstaklingar sem eru sjónháðir að þeir geta komið og kvartað svimavandamál þegar þeir eru í stórmörkuðum, þegar þeir eru í miðbæ borga og mikil hreyfingu í umhverfinu, þá geta þessir einstaklingar farið að finna fyrir jafnvægis svimavandamál. En allavega inn í miðtaugakerfi fara þessar upplýsingar. Og það ekki bara sjúkdómar í viðtækjasetunum. Við fáum okkur progressív gleraugu og það svona hálfgerð velgæði okkur fyrstu dagana á eftir. Það verður einhverjir sjúkdómar í jafnvægisviðtækjunum, bólgur eða einhverjir aðrir sjúkdómar við fáum svima. Við getum fengið sjúkdómar tengjast propriósepsjóninu og vel þekkt sem sagt Rombergspróf, þetta gamla góð. Að það gekk einfaldlega út á það að sífilis, nervosífilis, hann át upp brautir stöðuskins og sló út stöðuskinn. Og svo þegar hermennir, þeir vildi ekki fá hermennir þriðja stigs sífilis í austríska og ungverska heri og þá sagði herrlæknir Romberg, varðum að taka rétt stöðu og svo sagði hann lokið augun og þá duttu allir þeir sem hafði ekki propriósepsjónu. Þú getur ekki staðið upprættu bara með jafnvægisskynið og þannig var gamla Rombergsprófið til. En inn í heilann fara þessi upplýsingar og þar vissulega getum við verið með sjúkdóma. Strók og hvaðinn, allir þeir sjúkdómar sem herja á miðtaugakerfi geta herjað á þetta kerfi og valdi jafnvægistruflun. Hér ég bara sýningu, það er ekki því. Hér ég bara sýningu hvert jafnvægisviðtækarnir leiða okkur. Það er ekkert skyn í líkamann. Það er ekkert skyn í líkamann sem fer á mörg svæði í miðtaugakerfinu og jafnvægisskyn. Sjónin inn í þalamus og aftur í sjónbörkin, propriósepsjónin fer þalamus líka og dreifir sér miðtaugakerfinu, en það gerir ekki síður jafnvægisviðtækar. Og þetta er gríðarlega mikilvægt að þessu á, því að þetta er tiltölulega ókortlaður akur. Hvernig jafnvægisskynið og þessi stöðuskynviðtæki eru að miðla upplýsingunum upp til heila markað og skiptir miklu máli að þekkja það svo maður getur hjálpað tilvarandi vandamál í framtíðinni. Það sem er líka mikilvægt að þessu á, að það er mikilvægi náms, æðri skynjunar og þessara associationsbrauta og barkarsvæða í heilanum sem taka við þessum upplýsingum. Þegar það sem við sjáum er allavega hvað varðar jafnvægis vandamál er að við getum í flestum tilfellum þjálfaði burt. Ef við segjum heilanum, pínulítið hjálpum honum að fá biluðu signalinn og getur heilinn lært að annaðhvort að ýta þeim burtu eða magna upp eitthvað ójafnvægi milli hægri og vinstri að varðar jafnvægisspurningar. Og þetta er fræðilega eins og það sem voru einfaldlega kettir og apar í þessu tilfelli kettir, þeir eyðilögðu jafnvægiskynsviðtakana og hentu þessu í búr. Og svo tóku fyrsta búrið og byrjuðu að þjálfa þá á strax deginum eftir, annað búrið, 2 dögum síðar, 3. búrið og svo aparnir sem voru algjörlega hreyfingarlausir í 1 til 2 vikur eftir veiðileggingu. Þeir náðu sér aldrei.
Og því miður erum við að sjá þetta með fólk sem hefur fengið þær upplýsingar hjá sínum læknum með svimavandamál. Já, hvílið bara. Þetta algjörlega svo annað. En hvernig má rannsaka stöðustjórnun? Jú, hann má rannsaka með jafnvægisflötu. Það má einfaldlega setja viðkomandi á jafnvægisflötu og mæla jafnvægi. Taka einhvern signal þetta út og nota það sem output signal í rannsóknum á stöðustjórnun. Og þetta kallum við kraftplata eða postural-plattform og við kallum þetta stöðurritin eða posturografi og hún sem sagt mikilvæg í því sem við höfum að gera. Hún byggir einfaldlega á fyrirbærinu sem sagt inverteraði pendúll. Það að segja að, og það eru flóknir útreikningar þar á baki sem ég ætla ekki að fara í, en einfaldlega sagt að þar er verið að mæla projeksjónina á sem sagt center of mass eða þyngdarpunktinum, hvernig hann projekterast þetta niður á undirlagið og það kallum við center of gravity eða center of pressure og bara Newtonsk eðlisfræði á mótverkandi kraftur center of force og það er hann sem er mælið. Við getum síðan, af því þetta er pínlítið þessi svarti kassi, við viljum vita hvað er að gerast inn í heilanum þegar sjúkdómar eða vandamál stæðja af. Og þá með því að setja inn þekkta truflun. Þá getur maður pínlítið ráðið í það hvað er að gerast í svarta kassanum sem sendir síðan þessi boð út sem við mælum. Þetta var okkar helsta output áður. En ég kynni fyrir eitthvað eftir að við byrjum að gera heilaræðurit líka til þess að bæta við þekkingu frá vandamálum. Örin er hér að vísa á stöðuskynið að proprioceptiona af því að þar höfum við möguleika á að setja víbring á kálfavöðvana sem trufla upp stöðum. Og ef við setjum víbrasjónssignal sem við þekkjum, þá getum við ráðið í hvaða signali veldur og pínlítið lært að þekkja hvað er að gerast í hausnum. Við getum truflað sjónina, það eru komið svona cybergleraugu þar sem við stöndum og við höfum á tilfinningu að sjónfullin það í göngum eða niður tröppur eða hvað sem við stöndum tröðum. Við getum truflað jafnvægisskynið, við getum sett galvaníska straum á stíkilbeinið og hann í jafnvægisskynið og við getum látið einstaklingi standa á svamp og truflað hann í þrýstiviðtækja viðlum. Þannig að öll þessi viðtæki setur mál sem sagt trufla einhver hátt til þess að læra að þekkja hvernig við stjórnum þessari uppfluttu stöðu. Og þetta er pínlítið þetta rannsóknarferli sem við höfum verið að vinna gríðarlega mikið með og það er einfaldlega þannig að við komandi, og þetta er nú hér standandi á kraftplötunni með 256 rása EEG hett á hausnum og þar er græjan bara í litlum bakpoka sem safnar þessu svo við þurfum ekki að vera að hamast með fullt af þráðum. Hér eru víbratorarnir sem trufla stöðuskynið í kálfavöðvanum. Hérna höfum við möguleika að gera EMG, en kraftplatan gefur frá sér signal og sem er safnað í tölvu og sama tölva gefur frá sér víbrasjónssignal. Við skulum skoða pínlítið hvað jafnvægisplatan er að mæla. Jú, hún er að mæla þessa fram-aftursveiflu sem gerist þegar víbrasjónin fer af stað. Við byrjum venjulega 30 sekúndur, fyrstu 30 sekúndur á rólegri umbreyttri stöðu, en síðan kemur víbrasjónsstimulering inn í mynd og við erum að stimulera í alltaf fyrstu 30 sekúndur engin stimulering, síðan stimulerum við 200 sekúndur. Og við skiptum þessum 200 sekúndum upp í 4 50 sekúndna hluta. Það sem er gert hérna, það er gert þessi svokallar fast Fourier transformation. Það er að segja að þetta er svona algrými, kannski þetta þekktasta algrými sem til er, þar sem það breytir flóknu signal og í þessu tilfelli margar mismunandi tíðni sem verið að skoða. Man getur gert þetta fram- og afturstefnu, það er líka í hliðarstefnu, og maður breytir því í lesanlega stæði. Þetta er til dæmis sem að fyrirbærið þú ert með 1 signal með 10 breytum og þú breytir því í 10 signal bara með 1 breyt. Það er kannski svona það sem skýrir þetta helst. Og með því að skipta upp, þannig að við vitum hver tíminn er í á hverju stað, þá getum við gert
filteringu og við köllum þetta low pass filteringu og high pass filteringu þar sem við klippum 0,1 Hz til við vitum það að í upptöktu stöðunni þegar við stöndum hérna þá svona smá grunnsveifla í svona hæg innbyggð grunnsveifla sem minna en 0,1 Hz og við höldum að þetta sem tilkomið þessar hjartan í okkur að slá og blóðið að renna og við anda að okkur og frá okkur og vera í reyna samskiptum. Hátíðnisveiflurnar hérna, það eru leiðréttandisveiflur. Þannig að það sem við erum að skoða og þau eru meiri áhuga á. Þetta sem sagt síðan rannsóknar setjandi og hvernig ætlum að túlka niðurstöðurnar. Jú, við erum með quiet stems og svo kemur víbrasjónin og þá erum við mikið að reyna að meta upphafsáhrif. Hvað að gerast þegar víbrasjónin kemur á? Því að það þarf að aðlæsa þessu bráða svari. Hérna stöndum við kjör og svo allt í einu kemur víbrasjónin og við þurfum bara, þetta bráða ástand í heilanum, erum að detta. Og þá sáum við hérna sveiflan gríðarlega mikið í þessar fyrstu periódu. Svo förum við að sjá, þegar við áttum okkur, nei, við erum ekki detta, við lifum þetta. Þá förum við hægt og rólega að læra inn á signalinn og bæta jafnvægið betur og betur og betur. Það erum við að sjá hérna. Með því að bera saman P1 og period 1 og period 4. Það er að hæfinguna, námið og habitueringa. Við höfum sem sagt klippt aðeins upp og reynt að búa til ákveðinn sveifluindex til að átta okkur á því og sjá hvað hérna, hvernig við sveiflumst. Hér erum við P1, 2, 3 og 4 og hér erum við að sveiflast með lokuð augu. Sannarlega líkamsveigja meiri með lokuð augu. Við erum að sveigjast 8 sinnum meira með lokuð augu á P1 heldur en við quiet stance, það bara án lífs. Og svo strax og við áttum okkur því að við erum ekki að detta eða deyja, þá þurfum við að læra inn á signal. Hér við P4, þá höfum við verið að fá sem sagt upphækkun, en við skoðum lengra út og sáum að þetta jafna sig út þegar við bætum við sem sagt periódu. Þannig getum við pínlítið verið að skoða einstaklinga sem hafa lága habitueringsindex, það að segja þeir eru lítið að læra, þeir eru ekki beint að læra inn á þessa endurteknu víbrasjón og svo erum við að sjá aðrir sem eru mjög duglegir. Og það getur skipt máli varðar hvernig meðandi sjúklingaþættir, hvort við séum sem sagt góðir jafnvægisnámsmenn eða lélegir. Signalið líka sem sagt mikilvægt að skoða því að þetta sem sagt pseudo random binary sequence schedule, þannig að við keyrum sem sagt það 2,5 sinnum í gegnum allar 300 sekúndurnar eða 250 sekúndur, það tekur 300 sekúndur að keyra allt en okkar tekur 250, þannig að hér sjáum við þá P1, svo tekum við P2, þannig að við fáum aldrei sama munstur í hverjum sem sagt stimuleringsmunstur í sama sem sagt sömu tímaperiódu, 50 sekúndur tímaperiódu. Nú þetta síðan það sem að vekja á okkur núna, sem hvað síðan að gerast í hausnum inn í sem sagt heila berkinu sem tekur við öllum þessum upplýsingum frá sjóninni, frá proprioceptionum og frá sem sagt viðtökum jafnvægiskynnsins. Og þetta eru gríðarlega miklar upplýsingar. Við sjáum þetta eru 256 kanalar og við erum að skoða sem sagt 6 heilabylgjur, alfa, beta, beta, gamma high og gamma low og með opnum augum og lokuðum augum og svo quiet periódan eða sem sagt quiet stance og perióda 1 og 4. Þannig að það eru ofboðslega miklar sem sagt upplýsingar sem fást við þessar mælingar og algjörlega útilokað að ætla sér að hafa einhverja yfirsýn yfir þetta sjálfur og skoða. Og þess vegna þurftum við að búa til sem sagt tölvuprógrömm sem ná að lesa og skoða þetta og búa til fyrir okkur sem sagt statistíkina, þannig að hægt væri að rýna í henni. Hvað sem við erum að bera saman eins og við sáum áðan, quiet steps og P1, sem sagt þetta bráða viðbragð, hvað gerist þegar við erum að reyna að halda lífið og svo þegar við erum búin ákveður fyrir haldum lífið, við erum ekki þetta, að þá ætlum við að meta hvernig völskurinn heila sér á þessu lærdómsferli.
til að gera langa sögu stutta, þá þetta mjög áhugaverðar niðurstöður sem við vorum að senda inn tímaritum núna sem þá byggt. Þar erum við að sjá að svörtu svæðin eru svæðin þar sem marktæk breyting á, við köllum það kvartar sem periódur, fyrst kvartar þetta kvartar sem þetta var periód 1.4, svo við leitum á 1.4 hvað við kallar kvartar, en það þannig að bara svo við ruglist ekki að því, en þá sjáum við til dæmis að fyrir ákveðnar heilabylgjur að þar klárlega signifikant eða marktæk virkni í heilaberginum við adaptasjón, þetta við fyrsta signali, hérna þegar við förum að stað og víbringurinn kemur og við ætlum að fara þetta, þá það merkt að hvaða bylgjur gilda og þetta eru heilbrigðir einstaklingar, hvaða bylgjur gilda og hvaða heilasvæði vísa. Og svo erum við að sjá líka hvað gerast við habitueringu og annars við með opin augu og lokuð augu. Man sé strax hérna mun til dæmis á alfabylgjunum hvernig opin augu virkar öðruvísi en lokuð. Hæ gamma klárlega há signifikant hérna með lokuð augu meðan það ekki með opin augu og þetta eru atriði sem við þurfum að lína í. Þegar við vitum og höfum kortlagt hvernig ástandlega lífur þá getum við að skoða þetta hjá sjúklingum. Og þetta voru greinir sem við verðum að byggja á síðustu árum habitueringuna, varðandi uppbyggingarstöðuna, annars verðum við litlum fyrirbörðum og heilahimnubólgu, sjúklingum og sjúklingum sem hafðu fengið kemoterapíu og ég talaði pílítið síðan og það vonandi og ekkert vonandi heldur í vissum það í framtíðin verður að gera miklu meira með þeir nota að bæta viðsæli eftir heila rafvirkni. Næsta spurningu? Það ekki. Einhver ein spurning kannski? Sannu? Já. Það hefur verið með bara úrlýsna á þessu og það komið að skilja það fyrir það voru þeir svokna sem ekki flott með sem að þeir verið þá að út að skoða Sko, það sem þessi EEG, hún gefur okkur bara fyrst og fremst rafrænar upplýsingar virkni í heilaberginum og dýpri stöðvað í hausnum sjálfum. Það hægt að tengja þetta við MRI, það hægt að fá á völdum einstaklingum MRI-myndir og virkilega tengja rafritið við myndrænar upplýsingar þannig að maður gæti á mun betri hátt bent nákvæmlega svæði hvað það sem að bólga í jafnvægiskerfinu í systeminu í eyranu og þú sagðir að bannað að segja hvíldið fyrir æfinguna. Hvert það einhver spesæfingar eða fólk bara að lappa og Í rauninni það einfalt að það fullt á netinu bara mest people train og fullt ástæðan að skoða það en bara einfalt á orðið horfum við augun og sem þú segja allt sem framkvæmda svínaður gerðu það aftur og þú ert búin að gera það, gerðu það Mér verður bara óglætt nefnilega að hugsa ég rosalega viðkvæm við hann sem rætti þetta, en bara þetta núna ég bara hálfveg Næsta sumar verður stór sjóveikirráðstefna á Akureyri og ég á von á einhver 100 vísindamönnum þar sem fyrirbærið sjóveikirráð og við getum að hafa svona flægi þannig að við getum tekið og síðan. Já, endilega og auglýsa á síðunum okkar. Herði, en þá komið að henni Hörpu. Hún ætlar að tala þverfaglega ofbitumeðferð á Kristnesi, skammtíma áhrif á líkamlega og andlega heilsu. Gjörðu svo vel. Akkur fyrir. Ég ætla að fá að hafa spjöldið mig.
Það eins sko, ef maður gleymir sér. Góðan daginn, ég ætla að segja ykkur svolítið frá þessu sem við höfum verið að sýsla með á kristninsinu undanfarin ár og við höfum mjög mikið upplýsingum þetta fólk og við erum svona rétt að byrja að kíkja meira á þessu gögn. Linda Aðalsteinsdóttir þegar hún var í meistaranáminu sínu þá kíkti hún á hluti á gögnunum aðeins á þyngdarþróunina og heilsutilskeiði en nú erum við að skoða fleiri gögn og ég ætla bara að segja ykkur strax upp að þetta allt í vinnslu þannig að þetta ekki heilagur sannleikur endilega, þetta eins og það núna. Við eigum eftir að greina gögnin betur og við eigum alveg eftir að greina langtímagögnin. Þannig að ég bara sýnum svolítið að skammtíðana gögnin. Og Alhildis Málsson og Guðjón Kristjánsson eru með í þessu brjósti líka. En þeir bera enga ábyrgð á þessum glærum, ég ætla að segja strax. En hins vegar hef ég fengið góðfúslega að Lindu að nota nokkrar glærur úr verkefninu hennar. Við ætlum bara aðeins að byrja á bakgrunnum að við vitum þetta öll. Að offita stórt vandamál og það vaxandi og að það tengt ýmsum þáttum að það margir sjúkdómar sem tengjast offitu og að sumar rannsóknir sýna að þeir sem að glíma við offitu eru líka oft með verri félagslega eða efnahagslega stöðu. Nú bara ef einhver skyldi vera búinn að gleyma þessu, hvað líkamshittastöðull að þá það reiknað svona út og þeir tala svona mismunandi flokka af offitu. Nú eru þeir farnir að tala til dæmis að BMI milli 30 og 35 sé væg offita. Þannig að þetta svona allt í þróun. Og þetta náttúrulega mjög gróf flokkun á því hvernig við ættum að vera eða ekki. Og það náttúrulega alltaf spurning hversu mikið maður passar inn í þessum flokka. En þetta það sem notað því það svo auðvelt að mæla, það auðvelt að mæla hæð, það auðvelt að mæla vigt. Þetta eru gamalli OECD skýrslu og þar vorum við með 20% offitu. Það offita hægra megin og ofþyngd hinum megin, þar vorum við alveg 60%, þannig að við erum vel alin. Það kom ný skýrsla í fyrra og samkvæmt henni þá erum við með 19% í offitu. Þannig að þessi þróun sem að þeir spáðu hér fyrir árið 2010 fyrir flest lönd og við vorum alveg svona á pari við þetta. Við bara vorum ekki með á þessu grafi, við erum svo lítil og við erum oft ekki með. Að það virðist alltaf ekki hafa breyst mjög mikið hjá okkur á þessum árum hvað varðar offituna. Þetta að vísu self-reported en það var það líka 2010. Þannig að vonandi það þannig með okkur eins og við sést hjá mörgum öðrum þróunarlöndum, þróuðum löndum að það að hætta, það að koma svona plató í stígandina í þessu. En það gerist náttúrulega ekki sjálfu sér, þannig að við þurfum að gera veginn. Svo svolítið áhugavert, mér svolítið gaman að lesa þetta. Offita svona select. Það ef maður fer inn á PubMed og slæðir inn á obesity, þá bara það springur allt, sko. Það eru þúsundir greinar þetta. Eitt af því sem að fólk greinir á það hvort þetta sé sjúkdómur eða ástand og að ástand fyrir leiðir til sjúkdóma og það var mér var svolítið merkilegt þetta að því American Medical Association hún ákvað á ársþingi sínu að offita væri sjúkdómur, komið með þessa yfirlýsingu og meðan offita hefur verið með sjúkdómsnúmer frá 1965. Svo getur maður nú veltið fyrir sér, rétt að offita sem sjúkdómsnúmer. Að hluta til getur maður hugsað að það gott að komi fram, þannig að maður svona vakandi fyrir því. En það alltaf þessi spurning, offita sem slík sjúkdómur í sjálfu sér eða ekki? Og þetta eru mjög margir sem að rífast en að þetta svolítið umdeilt. Og það svolítið merkilegt með þetta BMI, að við eigum að vera alveg rosalega on the edge. Við eigum að vera við eigum að vera hér, frá 18 til 25 cirka. Ef við fyrir mikið niður fyrir 18, þá erum við bara komin í bráða lífshættu. En við getum farið bara rosalega langt upp fyrir, án þess að vera alveg að deyja. En við eigum að vera rosalega langt, en skalinn okkar svo miklu lengri í þessa átt. Þetta mjög merkilegt. Og það kannski ekki skrítið þessuna að við förum frekar meira í þessa áttina heldur en hina, því að við værum að fara meira í þessa áttina, þá hefði okkur fækkað verulega. Þannig að,
Og svo eru sumar rannsóknir sem sýna við obesity paradoxi að þess að maður lifir lengur á meiri hættu á því að lifa af sumt sjúkdómsástand en maður svolítið sett. Maður á aðeins varaforða. Þá klárar maður sig betur en þeir sem eru alveg á línunni. Og það auðvitað hins vegar alveg skýrt samband milli offitu og ýmissa sjúkdóma, mjög margra stóra sjúkdómaflokka. En þarna spurningin, eins og alltaf, að því að offita og hreyfingarleysi fara svo oft saman. Og þá spurningin, þessi tenging við sjúkdómana, það vegna offitu eða vanhreyfingar? Og það hafa komið fram stóra rannsóknir á síðustu árum sem sýna það að sama í hvað þyngdarflokki maður ef maður fyrir að auka hreyfingu sína, jafnvel þótt maður grænist ekki, eða léttist ekki, að þá batnar heilsan mjög mikið. Þannig að þessi stöðugi fókus á vigtina, hann kannski svolítið skakkur, en það eins og segja, það svo auðvelt að mæla það og auðvelt að sjá. Nú hvað þá til ráða við þessu, að við erum öll að verða feit og þung og allt þetta? Nú klínískar leiðbeiningar mæla sérstaklega með því að maður reyni að breyta lífsstíl sínum og náttúrulega best væri að maður væri með fyrirbyggjandi aðgerðir. En hver hefur einhvern fengið peninga í fyrirbyggjandi aðgerðir? Rétt upp hönd. Svo hafa nú meðrunarskurðaraðgerðir rutt sér til rúms á síðustu árum. En þær eru ákaflega gagnslitlar ef að lífsstílsbreyting fylgir ekki með. Því að það geta allir fitnað eftir megrunaraðgerðir. Og megrunaraðgerðir eru líka þannig að þeim fylgja ýmsar aukaverkanir sem sumar hverjar geta verið lífsógnandi á meðan góðum lífsstíl fylgja bara góðar aukaverkanir. Nú, Sjúkrahúsið á Akureyri brást við þessari þróun árið 2005 með því að setja í gang lífsstílsmeðferð við offitu á Kristnesi og þá byrjuðum við Petra að vinna við stofnunina og fengum taka þátt í að stofna þetta og Petra og ég og Ingvar og Friðrik og núna Björg unnið mikið í þessu. Linda, þegar Petri hefur verið eignast börn og svo auðvitað næringarfræðingarnir okkar og sálfræðingarnir okkar Sigrún erum í þessu teymi og það beiðni frá lækni í þetta og við vorum lengi vel og á þessum tíma frá 2005 til 2014 sem við erum að skoða í þessari rannsókn. Þá vorum við með allt frá 6 hópum og svo niður í 4. Það fór eftir í fyrsta árið gátum við haft 6 hópa vegna þess að þá voru engir að koma endurkomi. Og svo þegar endurkomum fjölgaði þurftum við að fara að taka frá viku. Og þetta margvísleg meðferð og meðferðartíminn í heild 3 ár en við ætlum bara að skoða þarna fyrstu 5 vikurnar í dag. En við fylgjum þessu fólki eftir í 3 ár. Nú markmið þessar rannsóknar var að athuga þessa 5 vikna hópmeðferð á auðvitað þyngdarþróunina, líðan, fólksins og heilsutengd lífsgæði. Við vildum líka athuga, við okkur langar til athuga, ég ekki komin í langt með það eða ég að skoða það, við viljum athuga hvort þessi kring, við viljum líka vera vandlega þessum hópi og við viljum líka það í leiðinu til að sjá hvað einkennir þá sem sækja þessa endurhæfingu. Þetta svona, hann var að tala afturvirka kolesterólkontról áðan og þetta afturskyggt eða afturvirkur rannsókn líka. Við erum að horfa á gögnin okkar við sjúkraskránni og það allir sem eru orðnir 18 ára að koma í lífsstílsmeðferðina á þessum árum. Við gerðum mjög margar mælingar á þessu fólki, við gerðum enn fleiri en þarna eru sýndar en þetta eru þær sem ég ætla að sýna ykkur í dag. Og af því ég náttúrulega lungnanörd til dæmis, þá skrínum við fyrir astma hjá þessu fólki og gerum spirometrí og öllum og svona. Og það alveg efni í sérrannsókn. Og niðurstöðurnar, það voru sem sagt 304 sem komu til okkar í þessa endurhæfingu á þessum árum. Og það 80% eru konur.
Samt sína OECD-tölurnar að offita sé algengari meðal karla, frekar en hitt. En það eru konurnar sem leitast í þessari hjálp. Og þetta tiltölulega ungt fólk. Það eru sem sagt 78% held ég voru á milli 25 og 54 ára. Og ættarsaga hjá langflestum. Annaðhvort föðurætt eða móðurætt eða báðurætt. Og upphaf offituvandans mjög oft í barnæsku, en getur verið á fleiri æviskeiðum. Og það eru flestir með einhverjar aðrar sjúkdómsgreiningar nema þau allra yngstu eiginlega. Og upphaf þyngdarvandamálanna sem sagt þess að segja, það oftast sem þau hafa byrjað að fitna á barnsaldri og svo þetta misjafnt. Þetta fitnaði á meðgöngu, það kom Alexander mjög á óvart og reyndar mér líka að það skyldi vera svona lítill stuðull hér, en ég held að þetta sé við þurfum að þessi skoða gagnum betur hvað þetta var að því margir sem voru feitlagnar fyrir verða bæta enn meira á sig hér og losna ekki við það. Þannig að það er svona analýsa sem við höfum eftir að gera. En mér finnst ég sé það í rauninni alveg strax áhugaverð. Og þetta eru algengustu sjúkdómsgreiningarnar sem fólki okkar er með. Háþrýstingur auðvitað, eins og við öllum öðrum. Svo það vefjagigt, þunglyndi og kvíði. Sykursýkin, sem er mjög sterkt tengt offitunni, hún þarna bara í 5. sæti. Og að hluta til getur það skýrst út af því að fólkið okkar er ungt. En það getur líka verið það að fólkinu sem líður verð, sem rýmaði svona margþættan vanda eins og þunglyndi og kvíða og annað, að það sé það fólk sem frekar leita sér hjálpar. Svona lítur þetta út. Þetta er náttúrulega geysilega leiðileg tafla, við erum alltaf að vera með svona stóra töflur, en þetta er hvernig þau voru við komu og þegar þau fóru og svo munurinn hérna og það er P minna en 0,000 alltaf þarna í öllum þessum útreikningum. Þannig að það verður marktækur munur öllu á þessum 5 vikum. Ekkert rosalegur en mjög skýr. Og það er sama hvað við lítum á þetta. Þetta er sem sagt þyngdin og BMI þar að leiðandi. Nú gönguspölurinn, þetta er 6 mínútna göngupróf. Þoltala, við gerum bara svona Åstrand hjólatest og reiknum þoltölu út frá því og svo þrektölu. Þetta líka þrektala er sem sagt þegar maður er búin að taka þoltöluna, það er að segja pumpukraft hjartans á mínútu, það er pumpamörgur lítur á mínútu og deilir í með kílónum og búin að breyta þessum lítrum hafi millilitra. Og þess vegna breytist sú tala aðeins meira heldur en þoltalan vegna þess að það kemur inn í að fólki léttist. Tölurnar sem eru í sviga fyrir aftan þarna í fyrsta darkinum sýna hvað eru margir á bakvið hverja tölu, margir hverja mælingu eða hverja sem eiga bæði fyrir og eftir mælingu. Þið sjá að það eru færri heldur en þessi 304 og það er að hluta til vegna þess að það eru einhverjir sem hættu með kafi eða urðu veikir og gátu ekki klárað og svo eru einhverjir sem við gátum ekki gert, eða ég get ekki gert svona Åstrand þolpróf á þeim sem eru með beta-blokkera til þess. Og það er ekkert að marka það, þetta fer eftir púlsinn. Þannig að það eru fæstir í þeim niðurstöðum eins og þið sjáum, það er 229. Og svo eru sumir sem að gleyma að skýla blöðunum og ég fatt það ekki fyrir að þau eru farin eða hafa skilið eftir eina opnuð og við náðum ekki að sjá það áður en þau fóru en það er sem betur fyrir ekki voðalega mikil afföll þarna. Afföllin munu verða gríðarlega miklu meiri þegar við förum að horfa á 30 ára eftir. Það er spurning hvað fólki skilist. Við vitum að það skilist ekki mjög vel, en við vitum ekki hversu illa og við verðum ekki bara að taka það saman. Þannig að við getum við ánægð með það allavega að við gerum eitthvað gagn á meðan fólki er og það á mörgum vígstöðum.
Þetta er eftir 5 vikur. Þetta er þessi 5 vikur. Þetta er bara þegar þau útskrifast, sem sagt. Þau eru búin að vera hjá okkur. Og svo segja meðaltöl náttúrulega ekki allt. Svo ég gerði svona smá boxplot fyrir heilsutengd lífsgæði, það er stóri kassi með leysta vinstri og svo er það kvíði og depurð og svo er það svefnkvarðin, dagsýrkvarðin. Og þetta dreifist þetta, en það er sem sagt gott ef að heilsutengd lífsgæði fara upp og það er gott ef að hinir 3 fara niður. Þannig að þau eru réttu með vinnulinn alveg örugglega. En auðvitað eru alltaf einhverjir sem fara í ranga átt. Það er bara svo til að það þarf alltaf að vera heiðarleg með það. Og við erum sérst ekki komið mjög langt í að reikna þessi tengsl milli mismunandi þátta eða breyting á mismunandi þáttum. En við komum þá er engin fylgni á milli BMI og heilsutengdra lífsgæða, en það er fylgni milli þyngdarinnar og heilsutengdra lífsgæða. Og ég á aðeins eftir að reyna að skilja betur hversu það er. Svo er fylgni á milli heilsutengdra lífsgæða hins vegar og kvíða og depurðar þegar við komum. Það er þessi ástandsfylgni. En þegar við erum að skoða fylgnin á milli breytingana, sem við vorum að skoða í síðustu töflu, að þá er það þannig að sem að kannski kemur á óvart að hversu mikið fólkið léttist, það hefur engin tengsl við það hversu miklu betur hann líður. Hins vegar hversu mikið þeirra þunglyndi og kvíði minnkar og hversu mikið það hækka í þolinu. Hvað þau finna að þau eflist. Að það hefur áhrif. Og það er svolítið merkilegt vegna þess að við erum alltaf svo fókusir á töluna og fólki líður illa yfir að sjá alltaf þessum háu tölu á vigtinni. En það var samt ekki það sem gerði úrslitin hérna. Það var svolítið gaman að sjá það. Og þetta er líka svolítið áhugavert fyrir okkur vegna þess að það er ekki mikið verið sérstaklega að vinna með kvíða og þunglyndi í það. Þau eru ekki alveg í svaka viðtölum og á þessum árum fengu þau nánast aldrei viðtöl hjá sálfræðingi, þau fengu svo bara fræðslu hjá sálfræðingi. Þetta er bara þetta að fá að vera í sínu eigin skynni á einhverju stað þar sem ekki er verið að hýja á þau. Þau eru með jafningjum, þau eru að gera eitthvað fyrir sjálfa sig, þau eru að byggja sig upp, þau fá fullt af jákvæðri athygli. Að það einhvern veginn virðist vera bara heildarpakkinn sem hefur svona góð áhrif. Og að þau finni að þau geti gert eitthvað fyrir sjálfa sig. Þannig að 5 vikna áflýtumeðferð á fyrsta spítala, hún bætir bæði andlega og líkamlega líðan og heilsutengd lífsgæði og auk þess sem að þátttakendur léttast aðeins. Við sjáum greinilega þátttakendur sem koma eða fólki sem leita til okkar í þetta, það glíma við margþættan heilsufarsvanda og tengsl líkamlegrar og andlegrar heilsu og líðanar eru margþætt og flókin. Ég er ekki komin lengra en það, en það vissum við náttúrulega fyrir en við sjáum það í þessu og það er margt þarna sem við þurfum að skoða og fara varlega og vandlega í. Og svo auðvitað þurfum við að skoða líka langtímaáhrif. Við eigum gögn í það, við erum bara ekki búin að ljúka einstaklega þeirra gagna og við flökkum mikið til að fara að sjá allan pakka. Vonandi get ég eða einhver okkar fengið að segja ykkur frá því eftir ár. Þannig að ég ætlaði bara að segja að það kæra þakkir fyrir áhorfið og kæra þakkir til allra mína samstarfsmanna fyrir það. Við erum alveg fyrir spurningar. Mér finnst þetta ákaflega áhugavert og það er svo frábært líka af því að það er ekkert mál eða það er náttúrulega mál, en það er frekar auðvelt að léttast með að viðhalda síðan þyngdinni. Já. Og þess vegna er svo mikilvægt að maður sé að horfa á aðrar útkomur og leggja áherslu á einmitt andlega líðan, þoltölu, þetta sem er að koma fram hjá ykkur og verður spennandi að fylgjast með eftirfylgni síðan í framhaldi. Það er eftir hvað langan tíma þá Við eftir 3 mánuði þá eigum við bara þá heilsutengd lífsgæði og þessa kvarða. Já. Við eigum þá eftir 3 mánuði pluss þyngdina. Við eigum þá líka þegar þau eiga 1 árs afmæli, 2 ára afmæli og 3 ára afmæli. En þá fer það eftir í hverju skila sér. Í þær endurkomur. En eftir 3 mánuði þá koma þau í heila viku aftur í svona
push up svona svolítið. Já. Og þar eigum við nokkuð heildstæð gögn, sko. Þar eru flestir sem skila sér í það. Og Linda kíkti aðeins á það varðandi heilsutengd lífsgæði og þyngdina eftir 3 mánuði og sá að það sem ávannst í heilsutengdu lífsgæðum, það hafði aðeins dalað en ekki marktækt, þannig að það viðhélst mikið af því. Og líka hafði fólkið haldið áfram að léttast 1,5 kíló í viðbót held ég að meðaltali, sem auðvitað þýðir að sumir hafa haldið áfram vel að léttast og aðrir ákvæmdi hafa þyngst sennilega. En við eigum eftir að greina þetta miklu betur. Já, bara mjög áhægt. Já, Ja, takk. Sláandi 78% er rætt saga mótið. Hvað sér? Sláandi 80% er með rætt saga. Hvað er þessi data? Varstu að spyrja mamma feit, eða pabbi feit, eða afi feit, eða ég veit það? Hvað kemur þetta? Þetta kemur úr læknirinn spyr að þessu þegar að hann er að taka á móti sjúklingnum, spyr hvort að það sé offita í ættunum og þá segja þeir já það er mikið í mömmu megin eða pappa megin eða og segja mamma mín hefur alltaf verið. Þessi bók var ekki vitt. Hvað? Þessi bók var ekki vitt ef þú taka hæð á. Nei, þetta er það sem fólki gefur upp. bara self. Já, þetta er self-reported. Alveg eins og hvað eru margir feitir á Íslandi er self-reported. Já, þetta er mjög áhugavert. Ég spurði ekkert ábyrgðarsögu, eða þú sagði að það var eitthvað sem ætti að vinna. Oft tengist ábyrgðarsaga og því. Já, við spyrjum ekki markvisst að því, sko. Og gerðum það ekki, þar sem við gerðum það ekki á þessum tíma. Það er að gera það núna. Sem sagt, af því að Sigrún er farin að gera það, en að vísu veit ég ekki alveg hvort hún er farin að gera það í þessum hópi, af því að núna erum við með svo fáa hópa á ári í þessu, en ég held hún sé byrjuð að skrifa fyrir því hvað. Já. Mjög ánægilegt að sjá svona skynsamlega nálgun á þessu vandamáli og kannski, verið að bara styrkja það sem að menn hafa kannski vitað mjög. Ég man eftir bara að ég var námið á að vera að tala að skynsamlega nálgun til þess að lækka líkamsþyngd, það er svona undan 5,5 kíló á viku og þetta er mjög gott mótvægi við annars vera populístiska sjónvarpsþætti sem að þetta er einhvers konar keppni og vera einhverjum á sem flest kíló á þessum allra stystu tíma sem ég held að sé alveg skelfinu námskeið á þessum akkurat. Við erum alltaf sammála því þess að við erum við þetta svona. Við fáum líka rosalega margt fólk til okkar sem eru heimsmeistarar í kúrum. Við erum búin að prófa alla kúrana. Við erum kannski búin að léttast 150 kíló yfir árinu, en þau hafa bara alltaf komið aftur. Þetta samtalstala. Þau hafa komið aftur og þau komið inn alltaf með vöxt. Og það er náttúrulega talið lífeðlisfræðilega að það geti hluti til veru vegna þess að ef maður fer með sjálfan sig mikið svelti þá brýtur maður líka niður vöðvavef. Þannig að hlutfallið milli vöðva og fitu verður ekki hagstæðara í líkamanum, þetta er jafnvel óhagstæðara. Þannig að þegar maður hættir á kúrnum að þá bætir maður ennþá meira á sig. Og bara segja að við búum í verðtryggingarsamfélagi. Já, þetta er þannig. Einu viðbót. Þannig að þessi lífsgæða mælingar, þetta er spurningarlisti. Já, þetta er spurningarlisti. Er þetta endurtaka þá aftur, má spyrja aftur saman? Já, og við gerum það sem sagt. Það er sem sagt tæknilega mál. Já, það má. Og þetta er sem sagt íslenski heilsutengsli lífsgæðakvarðinn sem að Tómas Helgason og fleiri tóku fram. Það er svo gott með hann nefnilega að við þurfum ekki að borga fyrir að nota. Þannig að hann er nothæfur. SF36 sem er nothæfur öllum rannsóknum, hann er bara klínískt ekki nothæfur. Það þarf að borga fyrir að nota hann og ég veit ekki til þess að stofnanir séu áfjáðar í að borga fyrir auka hluti. En hann er mjög þjáll og hann er byggður upp svolítið eins og SF36. Og hann kemur að ýmsum þáttum lífsins bæði, andlega líkamleg heilsa og hann spyr aðeins fjárhag og svona félagslega þætti. Þannig að hann er mjög góður. Og það er þegar að verður spurt kannski eftir hálft árið eða 3 ár, þá er það nægilega næmur til að meta breytingar. Já, hann virðist vera mjög næmur á breytingar vegna þess að fólkið okkar til dæmis, það breytist miklu meira
í heilsutengingu lífsgæðum heldur en til dæmis í þyngdinni eða þreki. Það breytist áberandi mest þar. Það líka þannig að margt af fólkinu sem kemur til okkar mjög afleitt heilsutengt lífsgæði þegar kemur. Þannig að plássið til að bæta sig það mikið. Og það svolítið athyglisvert að það bara fáir karlmenn sem koma með konur. En við höfum verið með 4 eða 5 einstaklingar sem hafa verið algjörlega í botni í heilsutengt lífsgæðum. Það er 4, það er lægsta sem við fengið. Þeir hafa allir verið karlmenn. Og þegar við Snæbjörn vorum að gera rannsókn á geðdeildinni með sama verkfæri, þá sáum við þetta sama. Að þeir sem voru allra lægstir þar var líka, þetta var sem sagt fólk með depurð og kvíða, að það voru færri karlmenn en konur, ekki satt Snæbjörn. En þeir sem voru allra lægstir, það voru karlmenn. Þegar maður fær svona mikrogögnum, að þá verður mjög spennandi að skoða ýmislegt sem þau geta kannski gefið mér svo. Takk fyrir. Jæja. Þá það bara síðasta erindið fyrir veggspjaldarsýninguna og það ég sem sagt, Laufey Hrólfsdóttir, forstöðumaður menntavísindagæða og ég ætlaði að segja ykkur sem sagt frá þessu verkefni sem reyndar hluti af miklu stærra verkefni sem tengist því hvernig við getum mögulega harðnýtt þekkingu sviði næringar snemma á lífsleiðinni í heilbrigðisþjónustu. Og ég vildi segja ykkur frá sérstaklega þessu hluta því að þetta var framkvæmt hér á Akureyri, þessi hluti. En þetta sem sagt hluti af mjög stóru verkefni. Og Tækniþróunarsjóður, Rannsóknarsjóður Háskóla Íslands og Vísindasjóður Landspítala hafa komið að fjármögnun þessa stóra verkefnis. En ég ætla bara að byrja að segja ykkur bara stuttlega svona frá bakgrunninum. En rannsóknir síðustu 2 áratugi, bæði meðal manna og dýra, benda til þess að næringarástand bæði fyrir meðgönguna og á meðgöngunni sjálfri geti ekki bara haft áhrif á heilsu móðurinnar á þessu mikilvæga tíma, heldur einnig á þroskavöxt og heilsu barnsins til skemmri og lengri tíma. Og ferilrannsóknir hafa endurtekið sýnt að fæðumynstur kvenna á meðgöngu sem í takt við almennar ráðleggingar, það segja fæðuval sem einkennist af ríflegri neyslu grænmetis, ávaxta, heilkots, fisks, hollrar fitu en leið minni neyslu á næringarsnauðum fæðutegundum, tengist minni líkum á meðgöngu sykursýki, meðgöngu eitrun, fyrirburafæðingum, þyngdaraukningu yfir viðmiðum og öðrum meðgöngu kvillum og fæðingarútkomum. Þannig að það kemur endurtekið fram, en innleiðing þessara þekkingar í klínískt starf hefur hins vegar gengið mjög hægt, meðal annars vegna aðferðarfræðilegra hindrana, en svona hefðbundnar greiningar á mataræði eru rosalega flóknar og flóknar framkvæmd og þar með allt of dýra til þess að sé hagkvæmt að innleiða þær í klínískt starf. Við erum að svara, venjulega þetta svona tíðni spurningalistar sem geta tekið klukkutíma, þetta eru 10 blaðsjur og þannig að það myndi enginn nenna eða hafa tíma fyrir það í klínísku starfi. En ég sem sagt í rannsóknarhópi sem hefur gríðarlegan áhuga á þessu sviði og markmið rannsókna okkar síðastliðin ár hefur verið að reyna að þróa sem sagt leiðir í átt að hagkvæmri einstaklingsmiðaðri næringarmeðferð á meðgöngu sem hentar í klíník. Og markmið þessa stóra verkefnis var skipt upp í 2 verkþætti. Það var annars vegar markmið að kanna hvort stuttur spurningalisti fæðuval sem lagður fyrir á fyrsta þriðjungi meðgöngu geti gefið vísbendingar hættu á kvillum á meðgöngu eða í fæðingu. Og þetta var sem sagt verkþáttur 1 og ég hef búin að kynna sem sagt þessa niðurstöðu sem birtust bara núna í júlí og þetta var hluti af doktorsverkefni mínu. Og þessi þáttur var unnin í samstarfi við fósturgreiningardeild á kvennadeild Landspítala og og helstu niðurstöðu bara má finna til dæmis á póster hérna frammi og líka aðra grein sem tengist annar útkomu, sem sagt meðgöngu sykursýki, ég ætla að ræða það á næringardeginum í október. En svona bara aðal niðurstöðnar úr þessu hluta sem sagt eru bara þær að þessi
heildarkonklusjón að það bendir til þess að unnt sé að finna konur í aukinni hættu á kvillum með að spyrja bara mjög einfaldra spurninga fæðuval á meðgöngu. Og þetta í þessari vinnu þá nýttum við þessi 13 áhættu skor sem við settum fram í upphafi og þessi viðmið byggjast bara á norrænum og íslenskum ráðleggingum fæðuval og niðurstöðum rannsókna á þessu sviði síðastliðin ár. Og mér langaði bara að sýna ykkur þetta var sem sagt svona auka tafla í greininni sem að ég sýndi ekki þegar ég kynnti þetta hérna á föstudagsfundi læknaráðs í vor. En þetta sem sagt, hér getum við séð sem sagt hve margar konur eða hlutfall kvenna sem að ná þessum almennu ráðleggingum fæðuval og við sjáum að til að mynda eru hérna 87% kvenna sem að ná ekki viðmiðum að borða þessa 5 skammta af ávöxtum og grænmeti á dag. Sjáum hérna að það er 87% sem ná þess ekki, það er bara 13% kvenna sem að ná því að vera eða reporta það að þær hafa náð þarna 5 skömmtum af ávöxtum og grænmeti og svo í tengslum við fistneysluna að það eru 64% sem að ná ekki þessu viðmiðum og 30% kvenna þrátt fyrir að þetta er í almennu ráðleggingum ekki bara til barnshafandi kvenna, bara almennt að taka auka D-vitamin eða lýsi að þá eru 30% hér sem að taka það ekki að staðaldri og 28% hér kvenna sem að drekka gosdrykki 5 sinnum í viku eða oftar. Þannig að þetta ætti ekki að koma okkur á óvart og mér fannst þetta svolítið sláandi að því við erum náttúrulega með ófrískar konur en þetta er alveg í takt við bara landskönnun og mataræði en almennt með ófrískar konur að þá eru þær oft líklegri til þess að vera mótiveraðar og breyta til en þannig að þetta voru svona niðurstöðurnar sem að svona ýtt okkur áfram í næsta lið að kanna hvort einmitt einstaklingsmiðuð endurgjöf sem barnshafandi konur fá í gegnum vefsíðuna nmb.is eða næring móður og barns stuðli að bættu mataræði á meðgöngunni. Og þetta er sem sagt forrannsóknin sem ég ætla að leggja mesta áherslu á hér í dag og þetta verkefni var unnið í mjög góðu samstarfi við Heilbrigðisstofnun Norðurlands og rannsóknir niðurstöður hafa ekki verið birtar opinberlega en verða senda til birtingar á erlendu vettvangi bara á næstu vikum. En það var sem sagt skima fyrir hugsanlega þátttökutum á heilsugæslunni hérna á Akureyri og þetta var svona hliðarverkefni í doktorsverkefninu mínu. Þannig ég safnaði öllum gögnum og hélt utan rannsóknina. En þátttakendur sem sagt voru á aldrinum 18 til 45 ára og við settum líka skilyrði að konurnar þyrftu að vera í yfirþyngd. Konur með undirliggjandi sjúkdóma og konur sem borðuðu í góðu samræmi við ráðleggingar og fæðuval við upphaf meðgöngu voru útilokaðar frá þáttöku. Og þær svöruðu sem sagt spurningalista strax þarna í upphafi. Ég hitti það strax eftir bara fyrstu skoðun í mæðravernd og þar svöruðu bakgrunnsspurningalista, til dæmis fenguðu þar upplýsingar fjölda barna, þyngd fyrir meðgöngu, aldur, hjúskaparstöðu, menntun og reykingar. Og síðan var þátttakendur slembidrift í íhlutunarhóp, það voru 50 konur þar sem fekk sem sagt aðgang að þessari vefsíðu og síðan viðmiðunarhópurinn sem fékk bara hefðbundið mæðra eftirlit. En það var tryggt sem sagt að allir í viðmiðunarhópi fengju sem sagt viðeigandi bæklinga fæðuval samkvæmt klínískum leiðbeiningum. En við spurðum þarna alveg í upphafi í þessum bakgrunnsspurningalista hvort að þeim hefði verið vísað á þetta fræðsluefni í mæðraverndinni í þessari fyrstu skoðun og hér sjáum við niðurstöðurnar í tengslum við það. Það er sem sagt 66% sem sögðu nei, að þeim hefði ekki verið vísað á þennan almenna bækling ráðleggingar fæðuval og næringarefni og síðan einmitt spurt hvort þau hafa líka spurt hvort þau hefði fengið að sjá eða vísa á þennan bækling matur og meðganga og það voru 46% sögðu nei. Þannig að það getur vel verið að einmitt að ljósmæður sé að gleyma þessu þarna í fyrstu skoðun. Það er rosalega mikið magna upplýsingu sem þarf að koma fram í þessum tíma og það þurfa svolítið að velja hafna. Það er ýmsar skimanir sem þarf að framkvæma og fleira. En þetta getur líka verið að þessar
ófrísku konur séu hreinlega að gleyma því að það er að tengja þessar upplýsingar. Þetta er svo rosa mikið af upplýsingum og þú færð þetta ekki í hendurnar lengur eins og var hérna áður. Þá fékk maður bókaða bækling, núna er bara að vísa á rafræna bæklinga. Þannig að, en við spurðum líka hvort að þær hefðu áhuga á því að fá einstaklingsmiðaða næringarráðgjöf og það voru 81% sem sögðu já og 39% sögðust hafa mjög mikla þörf fyrir næringarráðgjöf. Þannig að greinilegur áhugi til staðar sem er náttúrulega nauðsynlegt til að einhverja breytingar geti átt sér stað. En hér sjáum við þessa síðu, þetta er nmb.is, kannast einhver við hana, eða hefur séð hana? Eða heyrt eitthvað af henni? Nei, þetta er sem sagt síða sem að, já, það er sem sagt, maður þarf að búa til, það getur hver sem er skráð sig þarna inn og það þarf að búa til þá samt fake meðgöngu, þið getur farið og prófa þetta, en þarna inni er sem sagt hægt að fá gagnvirka endurgjöf eftir að hafa svarað stuttum spurningalista fæðuval, annars vegar á heildagæði mataræðis og hins vegar hvort hætta sig á að þörf hætta sig á að of lítilli neyslu á mikilvægum næringarefnum komið fram. Þannig að það koma þarna líka meldingar upp ef að svörin gefa þetta til kynna að við séum mögulega ekki að fá nóga mikilvægum næringarefnum á þessum tíma. Og hér sést bara þessi stuttu spurningalisti, þetta eru mjög einfaldar spurningar og 40 spurningar og tekur bara 5-10 mínútur að svara þessum lista. Mjög einfalt og það er hægt að gera þetta sem sagt þrisvar á meðgöngunni og það kemur svona samantekt sem sagt yfir þessi hollustu viðmið. Það er hérna 0 og 1 stig og svo yfir óhollustu viðmiðin mínus og 0 stig. En það sem er sérstaklega flott við þessa síðu er þessi samantekt, þar sem að meldingar koma fram ef hætta er á að þörf fyrir mikilvæg næringarefni sé ekki mætt með svörin. Þannig að ég veit ekki hvort þið sjáu þetta hérna, en eins og það gæti komið upp hérna í tengslum við D-vitamínin, hreinlega meldingum það að samkvæmt svörum þínum við þessu spurningalista er hætta á að þörf þinni fyrir D-vitamín sé ekki fullnægt. Og svo koma ráðleggingar það hvernig er hægt að fullnægja þörf og einmitt það sé ekki mælt með að taka stóra skammta D-vitamín á meðgöngu nema í samráði við lækni. Og það getur komið ein melding eða margar meldingar eða engin, en það sem ég sá þarna var að einmitt allt of oft vorum við að sjá meldingar joð og þetta er eitthvað sem við höfum núna áhyggjur af og erum að skoða betur. Við erum sem sagt búin að safna gögnum aftur á Landspítalanum fyrir 1000 konur og erum þar að mæla joðhag og þetta er bara í ferli núna og við sjáum að það þarf hreinlega að fara í bara herferð í tengslum við joðhag ungra kvenna á Íslandi í dag. Og ástæðan er hreinlega að þær eru þá búin að taka út mjólkurvörur og fisk. Það er svona aðalástæðan. Þetta eru okkar helstu joðgjafar. En já, síðan í viku 24-26 og 35-38 að þá var sem sagt munur á fæðuvali milli íhlutunarhóps og viðmunarhóps metið með 2 sólarhrings upprifjun á mataræði og þetta er bara aðferð sem er mjög oft nýtt og til dæmis við Landskönnun á mataræði og næringafræðingur sem tók þessi viðtöl hafði ekki upplýsingar það hvorum hópnum þátttakendur tilheyrir. Og af þeim 100 konur sem samþykktu þátttöku að þá luku 88 báðum sólarhrings upprifjunum, 41 kona í viðmunarhópi og 47 konur í íhlutunarhópi. Og hér má sjá, þetta er bara þetta er ekkert sem við þurfum að rýna í, þið getið alltaf að sé þetta, en það var engin munur á milli þessara hópa í upphafi með tilliti til bakgrunnsþátta. Meðgöngulengd við slembudreifingu var 15 vikur í báðum hópum og það var ekki munur á fæðuvali milli þessara 2 hópa við baseline. Þannig að slembudreifingin tókst og hér sjáum við bara svona alveg allra helstu niðurstöður. Þetta eru sem sagt neysla valinna fæðutegunda sem byggja á þessum 2-24 stunda upprifjunum og það sem við sáum svona hvað kom sterkast fram sem sagt var í tengslum með gosdrykkjaneyslu. Bara þær konur sem fengu sem sagt aðgang að þessari vefsíðu að þær voru með marktækt minni neyslu sem sagt á síðari hluta meðgöngunnar og
og það kom sem sagt, hópurinn sem fór í þessa sjálfskoðun, að fékk aðgang að síðan, hann drakk að jafnaði heilum lítra minna af gos- og svaladrykkjum á viku heldur en hópurinn sem fékk bara bæklinga. Og það var einnig tilhneiging til minni neyslu á sætundum og keksi og kökum og og meiri neyslu á fiski hjá íhlutunarhóp samanborið við viðmiðunarhópinn. En sá munur reyndist ekki tölfræðilega marktækur. En við sjáum greinilega jákvæð trend og þannig að niðurstöður þessarar forrannsóknar benda til þess að einföld endurgjöf hollustu fæðina gæti skila sér í bættu fæðuvali, barnshafandi kvenna. En auðvitað var þetta bara pilot og markmiðið var einmitt hvort að við myndum sjá einhver trend og hvort það væri einmitt áhugi sem var hjá konunum og ljósmæðrum og þannig að það er algjörlega grundvöllur til þess að halda áfram með verkefni. Og þannig að við ætlum bara að ráðast í stóra íhlutandi rannsókn vonandi á næsta ári. Það er rannsókn sem liggur núna inni, við krossum fingur. En þar er sem sagt hugmyndin að, það er þessi pre-wise, þar er sem sagt hugmyndin að þessi íhlutun myndi fara fram bæði fyrir sunnan og hér á Akureyri. Þannig að við myndum vera að bjóða konum að taka þátt í Snemmsson og Landspítalanum. En síðan myndum við vinna þetta í samstarfi við heilsugæsluna fyrir sunnan og heilsugæsluna hér á Akureyri að hreinlega vinna því að þetta samtal eigi sér oftast stað og að ljósmæður hafi þá aðgang að þessum upplýsingum og skimuninni í gegnum heilsuveru eða rafræna sjúkraskrá og þær myndu fá þjálfun og reynslu til þess að gefa ráð og á hvað þær ættu helst að fókusa á og líka geta þá metið hverja þau þurfa að senda áfram til næringarfræðings eða næringarráðgjafa. En þetta er bara, í bígerð og við erum líka einmitt að vinna að því hreinlega að koma sér inn í heilsuveru og rafræna mæðraskrá og svo er þessi lífsýnasöfnun bara í gangi núna og við erum búin að safna upplýsingum en við þurfum bara meira fjármagn til þess að klára validera þennan spurningalista sem við erum hérna að nýta. Þannig að hér sjáum við síðan bara rannsakendur og það er ég og Ingibjörg Gunnarsdóttir, Þórhallur Ingi Halldórsson og Bryndís Eva sem eru prófessorar í næringarfræði frá HÍ og þannig Ingibjörg og Hildur Harðardóttir frá Landspítalanum og svo Alexander Smárasson og fjölmargir starfsmenn MS og doktorsnema sem hafa komið að þessu stóra verkefni og síðan eru þarna samstarfsaðilar okkar innlendir og erlendir. Við höfum átt mjög gott samstarf við heilsugæsluna hérna á Akureyri og það hefur gengið miklu auðveldara eiginlega samstarfi við þau heldur en fyrir sunnan. Þannig að virkilega frábært og við vonum bara að það haldi áfram. Og við fáum peninga til þess að gera meira. Þannig að takk bara kærlega fyrir mig. Einhverjar spurningar? Þetta verður ekki fyrir rannsókn, bara þessi NMD. Já. Síðastu var á hann segir konur þú ekki að taka í nóga B12 og þú ert að bæta B12 í þína. Nei, bara ef svörin gefa þetta kynna að þú ert búin að taka út allar dýraafurðir. Ef að svörin þá kæmi þetta upp. Já, bara B12, ef þú taka ekki B12 á minni í dag og næstu 3 ár, þú er með nóga B12 í líka til að sjá það. Já, og við erum að validera náttúrulega listan líka núna. Þannig að auðvitað kæmi þessi melding upp bara að það þurfti að huga að þessu. Þannig að það séu líka að passa upp á að fá mikilvæg stein og snefilefni af því við höfum alveg áhyggjur af þessu líka miðað við rannsóknum sem við erum að framkvæma á Landspítalanum að mögulega sé hópur sem það er mjög algengt í dag að einstaklingar séu bara vegan og grænmetisætur og það er góðu lagi á meðan að passa samt að fá öll næringarefni þá annaðhvort úr fæðubótarefnum eða að kaupa vörur sem eru Þetta er ekki verið í spurninglust. Það er ekki verið í spurninglust ef þú ert vegan. Já. Til ólíka kóða. Kemur þetta fram með þessu? Já, það kemur sem sagt hvort að þú ert með einhæft mataræði eða hvort þú sért grænmetisæta eða vegan. Já, og svo líka bara forritun á bak við listana þú klikkar ekkert í kjöt og egg og sért að borða mjög lítið því þá bara forritun á bakvið þannig að þá kemur upp þessi melding þetta er eitthvað sem mætti huga af því að þú ert greinilega að útiloka allt dýrafæði. Já, eða það er út dýravíkinu.
mjög áhægt verkefni íbúðarflott. Það sem ég sló mér sem að þú var þessi nýjar læraðar sem við ekki séð áður hana. Já. Það fyrst þarna, allar upphafi. Og það íslenska konur svona rosalega lélega. Já, og það bara Íslendingar gera það því miður. Það bara 5% Íslendingar sem að fylgja almennu ráðleggingum miðað við landskönnun og mataræði. Þá nokkuð erfiðakasti að spyrja sig nægir hafa einhverja sem barnshafandi konur. Það bara samt allavega held ég að þetta sé svona krúsal tími af því að þarna líklega kona sé, eða kona, við ægum að hægt að segja bara á móðir, að fjölskylda sé tilbúin í breytingar. Þannig að það sé mögulega mótiveraðar til að vinna þessu málum á þessum tíma, en auðvitað væri langt best þegar við værum búin að vinna þessu fyrir meðgönguna. Ég set það mjög líklegt að sinna þessu mataræði á meðgöngunni. Mér finnst ekki síður mikilvægt að sinna þessu mataræði fyrsta árum barnsins. Já. Eftir að barnið er hægt. Það alveg bara eitthvað sem við erum líka að halda áfram með. Þannig að við náttúrulega börnin því miður sem að taka þátt, þau eru ekkert laus. Við munum elta þessi börn alveg fram eftir öllu og erum núna að gera endurfylgni, erum að vinna að vísindasiðanefndarumsókn að endurfylgni hjá foreldrum og börnum á þessu skeiði sem svo gríðarlega mikilvægt, 0 til 2 ára. Þannig að við munum halda í þennan hóp. 45% borða franskar meira en einu sinni líka. Já. Já, þetta ótrúlegt. Að þetta eru mjög einfaldar spurningar, sko. Og hér til dæmis með gosi, við fórum alveg að hugsa, erum við að setja of ströng viðmið, en þetta 5 sinnum í viku, gos og gosdrykkir. Þetta ekki þessi helganeysla sem miklu algengari. Þetta eru ófrískar konur, 28% drekka þá nánast daglega gosdrykk. En með diskin, já. Minna 2 dag. Já. Hún segir, hvað þetta? Þetta var að vika. Já, ég ætlaði að segja að þetta Já, þegar borða. Nei, ég ég skilti ekki alveg. Nei. Þetta þessi við þennan. En við alveg ráðlegum þá miðað við 2 til 3 sinnum í viku núna. Já, en hér við með, og það stór hlutur, þess vegna við höfum áhyggjur að því að við þurfum hreinlega að fara í herferð með mjólk og fiskinn, sko. Það greinilega tengsl fyrir svona hörnum. Já, þess að raða þessu svona saman, það ekki smart. Herðu flott, en þá bara komið að veggspjalda sýningunni og smá kaffihlé, bara endilega kíkja á skjöldur og takk fyrir Ég gleymdi þessu náttúrulega alveg á það. Ég hafa dagskrá og svona.
að fara að kynna reksturinn? Hæ. Ég ertu dóttur hérna? Já, flott hjá þér. Yes. Hann var að segja mér í staðaröfninu. Já, ég vil ekki sjá það. Spurning kom sko þegar ég sagði það. Já. Thank you.
Spáð, sko, ef maður að nota notes við hér, ef maður lágvaxinn, það getur staðið þess herra. Já, það er að læra, ef maður í þessari hæð, sko, þú veist hérna. Þannig að það leggja skjánum og þá sést mjög. Já. Fyrir okkur sést maður. Það er að hugsa, sko. Svo eða strax verið betur að hann væri til hliðar og skæðis upp með þetta. Þetta er mjög flott að það slúið. Er þetta mætt? Já. Þessi upplifur. Já, það er nefnilega alveg. Hvað er að spurningum að þú sér? Svona stundum. Já. Eftir hvað fórst til. Já. Það er ekki snöðið að vera með þetta. Já, það er fyrir. En ég hef bara 4 vikur. En ok, ég hef svo lítið sem spyrir. Já, þannig er það ósættan mikið. Margt af flesti og svona nerves og svona nervous og svona mikið en oft í svona alvegri það er ekki mikið það er náttúrulega lítið svona sem þú náttúrulega eða
gæði alveg til 4, sko.
Streymi og allt í orden. Já, ég tek það því. Tek það af.
Heyrðu, flott. Svona. Þá skulum við bara byrja aftur. Það eru 3 erindi núna fyrir hádegishléið og það er hann Arngrímur Vilhjálmsson, sérnámslæknir, sem ætlar að ræða unga Íslendinga á áhættuþætti hjarta- og æðasjúkdóma. Gjörðu svo vel. Getur þetta ekki verið hérna? Já, komið sæl. Ég heiti Arngrímur, sérnámslæknir í heimilislækningum hérna á Heilbrigðisstofnun Norðurlands. Ég vann þetta verkefni með Gunnari Þór aðalega og svo er Sandra Ásgeirsdóttir, kannski örugglega. Ekki Ásgríms, það er önnur. Sem er sem sagt líka í sérnáminu í heimilislækningum sem vann þetta með mér og við gerðum þessar skoðanir sjálf. Þannig að við skulum bara kíkja þetta. Og við erum sem sagt að skoða hjarta- og æðasjúkdóma og sem sagt áhættuþætti þeirra. Og þetta er algengasta dánarorsök á heimsvísu samkvæmt Alþjóða heilbrigðismálastofnuninni. Og á Íslandi eru þetta hjarta- og æðasjúkdómar eru sem sagt dánarorsök 37%. Þetta hefur farið lækkandi tíðnin á Íslandi. Það var rannsókn sem var birt 2010 þar sem var skoðað tíðni dauðsfalla á hjarta- og æðasjúkdómum og hérna þá var verið að skoða 81 til 2006 þá hafði það lækkað 80% og það var nú talað það fyrst að það væri kannski betri tækni til þess að reyna að laga þessar skemmdir en það reyndist vera svona 1/3 af þessu og það var betri meðferð á áhættuþáttunum, forvarnir og svona sem var stærsti hlutin af lækkaðri tíðni. En þessir áhættuþættir sem við erum að tala eru þá sem sagt þessir óbreytanlegir og breytanlegir. Að það eru þá kyn, aldur, erfðir, sykursýki, reykingar, yfirþyngd, hreyfingarleysi, háþrýstingur og hækkaðar blóðfitur. Og það eru þarna þessar síðustu 5 reykingar, yfirþyngd, hreyfingarleysi, háþrýstingur og hækkaðar blóðfitur sem eru breytanlegir áhættuþættir. Það hafa verið gerðar rannsóknir á ungu fólki og áhættuþáttum hjarta- og æðasjúkdóma og þessar svona 4 eru mjög stórar og við skoðum þær kannski svona mest. Það er þetta Young Finn Study sem er búin að vera gerð í Finnlandi síðan 70 eitthvað held ég og Bogalusa er svipuð stúdía og þessi Cardia og svo P-Day. Bogalusa og P-Day rannsóknirnar eru sem sagt post-mortem rannsóknir, sem sagt krufningarrannsóknir, þar sem þau sem sagt skoða aþerósklerósu í kransæðum ungra einstaklinga sem hafa dáið og bera það saman við þá áhættuþætti sem voru til staðar fyrir andlát. Og það er sem sagt að það er komist að í þessum stúdíum að það er tenging strax hjá ungum einstaklingum undir 29 ára og jafnvel undir 20 á milli áhættuþátta fyrir andlát og svo aþerósklerósu hjá þeim. Þannig að eins og maður kannski lærir í læknanáminu að aþerósklerósan rauninni byrjar bara strax og byrjar að fá fatt í strik nánast bara strax eftir fæðingu og svo náttúrulega áhættuþættirnir geta þá aukið á það. Svo þetta áhættuþættir í æsku sem fylgja fólki á fullorðinsár auka líkur á hjarta- og æðasjúkdóma á fullorðinsárum. Þannig að eftir því sem að áhættuþættirnir eru til staðar fyrr því meiri líkur á hjarta- og æðasjúkdómum þegar þú ert fullorðinn. Svo var þarna önnur stúdía, er rauninni kannski nokkrar en ein svona aðal sem sýndi að einstaklingar með áhættuþætti í æsku sem fylgja þeim ekki á fullorðinsárin
þeir eru í svipaðri áhættu á hjarta- og æðasjúkdómum og fólk sem var með, ekki með áhættuþættina í æsku, sem kannski bendir til þess að betri forvarnir og svona það sem að snúa þessu við áður en að fólk verið fullorðið, sko. Já, við tókum þarna metabolic syndrome sem hefur verið svolítið vinsælt áður. Og þá þetta sem sagt greint metabolic syndrome hjá fólki sem með sem sagt minnst okkar 3 áhættuþætti yfir ákveðnum viðmiðunarmörkum. Það eru fullt af mismunandi viðmiðunarmörkum, fullt af stofnunum sem gefa út sínar greiningar og það er náttúrulega allt best. En við tókum þessar 2 skilgreiningar, bæði frá Alþjóðaheilbrigðismálastofnuninni WHO og svo National Cholesterol Education Program Adult Treatment Panel 3, sem er þjált nafn. Skilgreining WHO var mjög vinsæl og þá var sem sagt nauðsynlegt að vera með í rauninni sykursýki eða hækkaðan blóðsykur. Og ef að það var til staðar, þá voru hinir áhættin skoðaðir, þá ættu að vera með bara 2 eða fleiri af þeim. Og það er þá blóðþrýstingur yfir 140/90, HDL undir 0,9 fyrir kalla en 1,0 fyrir konur og þríglýseríðar yfir 1,7 og svo hafa þá sem sagt offitu eða annarkvort BMI yfir 30 eða mittismjaðma hlutfall yfir 0,9 fyrir kalla og 0,85 fyrir konur. Svo var þarna eitthvað sem við skoðuðum ekki var albúminútskilnaður í það eða albúminkreatínin hlutfall. En aftur á móti hjá þessu ATP3 þá var blóðsykurinn ekki nauðsynlegur, heldur er það bara blóðsykur yfir 6,1, blóðþrýstingurinn hann er lægri viðmiðunarmörk 130/85, við erum með aðeins hærra HDL og þríglýseríðin er sama, en þeir eru ekki með sem sagt offitu, heldur eru með mittismálið sem er þá má vera 102 cm fyrir karla en 88 fyrir konur. Og þetta er sem sagt ef að þetta greinist, ef þú ert með þessa skilgreiningu þá aukast líkurnar á hjarta- og æðasjúkdómum töluvert og svo sykursýki. Það er svolítið meira farið út í það núna að nota bara áhættureikna af því að við hvern áhættuþátt sem þú ert með yfir mörkum þá eykst áhættan á hjarta- og æðasjúkdómum. Þannig að þetta eru kannski aðeins að bakka með þetta en okkur fannst þetta bara svo merkilegt þegar við fórum að skoða þetta að við ákvaðum að láta þetta fylgja með. En ég skoðaði svona aðeins þann tíma sem ég hafði með áhættureiknum svona fyrir þessa sem komu hvað verst út í rannsókninni. Og við kannski förum aðeins í það á eftir þó að það sé ekki á glerunum. Sjá. Tilgangur rannsóknar var að skoða tíðni áhættuþátta hjarta- og æðasjúkdóma á Íslendingum á aldrinum 18–22 ára. Fyrri hlutin var framkvæmdur 2010 og svo seinni hlutin núna 2017 á okkur. Og í fyrri hlutunum voru, það var Gunnar Þór sem stjórnaði þessu þá líka og það var Sólveig Péturs heimilistæknir sem var í því og Þóra sem ég man ekki hversdóttir að ég hef aldrei hitt hana sem voru í því. En þetta eru sem sagt, við gerum sem sagt þessa seinni rannsókn sem eru 282 þáttakendur og Þóra og Sólveig gerðu 270 þáttakendur 2010. Og þetta er sem sagt í verkfræðaskólanum á Akureyri og í menntaskólanum á Akureyri. Við fórum líka í Flensborg í bæði árin en við höfðum það ekki með einfaldlega af því að það var bara meiri vinna og það voru svo fáir sem tóku þátt þar. Það var allt öðruvísi stemning einhvern veginn þar. En af því að við erum með þessar niðurstöður, sko, í verkfræðaskólanum á Akureyri var töluvert lélegri þáttaka. Það voru þarna 15,4% sem tóku þátt 2010 og 22,6% 2017. En í menntaskólanum náðum við nokkuð góðu hlutfalli, 48,7% 2010 og 48% næstu í 2017.
Það náttúrulega munur á þessum skólum að annað bekkjakerfi, þannig að það meiri svona hvatning fyrir alla í bekknum. Þegar flestir að fara, þá kemur bara restin og kennararnir kannski geta meira verið að ýta á bekkinn sjálfan að koma með og svona byggja smá stemningu. En það erfiðara í VFMA, eða var erfiðara. Við ákváðum sem sagt að taka menntaskólana vegna þess að 95% af 16 ára unglingum fara í framhaldsskóla. Og þetta þessir 1-2 framhaldsskólar á Akureyri, þannig að við höfðum allavega aðgang að ansi stóru hlutfall. Þetta sem sagt þverskurðarrannsókn 2010-2017. Það þurfti allir að skrifa undir upplýst samþykki og við fengum samþykki frá Persónuvernd, Vísindasiðanefnd og Vísindasiðanefnd Sjúkrahússins á Akureyri. Og fengum styrk frá Sjúkrahússinu á Akureyri í prentunarkostnað og svona ýmislegt sem hjálpaði gríðarlega mikið. Og mælingarnar sem við gerðum sem á hverjum einum voru að við mældum hæð og þyngd og reiknaðum út BMI. Við mældum ykkur sem meðmál samkvæmt skilgreiningum WHO að þeir vilja að það sé á ákveðnum stað 1 sentimeter undir rifjaboga og eitthvað svona. Við mældum blóðþrýsting og púls, við gerum blóðsykursmælingu með fingurstikksi og svo tókum við blóðpröfu þar sem við mældum heildarkólesteról, HDL og þríglýseríða og LDL var svo reiknað út samkvæmt frítól. Blóðsykursmælingin náttúrulega ekki fastandi eða ekkert alltaf fastandi. Þannig að það var ekki skilyrði fyrir því að þau væri fastandi til þess að þau getur tekið þátt. Og niðurstöðurnar eru sem sagt að í heildina litið þá eru mennirnir svona betri milli ára en það marktækur munur milli á díastólu og þríglýseríðum og HDL svona á mörkunum að það sé betra 2017. Á konunum sem sagt marktækur munur milli BMI, systólu og díastólu til hins verra 2017. Hérna erum við svo með bara BMI dreifinguna 2010 og 2017 og þá sjáum við sko að þarna í 30-32 hópnum eru færri kallar og það virðist vera sem að það séu svona aðeins minnkun hérna. En við tókum þetta saman hérna og þá sko að köllunum í yfirvikt virðist það að fjölga en í offitu fækka. En hjá konunum sem sagt hefur konum í offitu fjölgað. En það ekki marktækur munur á þessu. Karlarnir eru mjög nálægt í að vera marktækir, p-gildin hjá þeim eru 0,053 og 0,058 en hjá konunum p-gildið þarna í aukningu á offitu 0,07. Svo skoðum við mittis ummálið og hlutfall þeirra sem voru yfir þessum viðmiðunarmörkum sem við töluðum um. Það var alltaf munur á kynjunum að konurnar koma verr út og það marktækur munur þar á milli. Svo þegar við berum saman konurnar milli ára að þá ekki marktækur munur á því að það heldur sér nokkuð vel en það mikill marktækur munur á því hvað karlarnir það eru mikið færri sem eru yfir viðmiðunarmörkum mittismóls 2017 og það eru bara 3,6% eða 4 sem voru yfir viðmiðunarmörkum þarna af köllanum 2017. Við erum gríðarlega stolt af þessari töflu, við megum njóta hennar. Það rosa mikil og stór. Við skiptum upp eftir kyni og rannsóknarárum og skoðum fjölda yfir viðmiðunarmörkum 88 og bárum saman milli ára. Og svo settum við þarna metabolic syndrome kríteríurnar inn í og hversu margir á þessum aldri fara inn í það. Þá sjáum við þarna að karlarnir eru 2010 þá eru 19 sem komast inn í þessa ATP-kríteríu en bara 6 2017. Það marktækur munur á hvað það hefur farið batnandi. Konurnar eru þá 12 2010 og 15 2017 og það ekki marktækur munur á því. Það virðist halda sér. Sjá, var ég að gleyma einhverju.
Já, marktakamunur hjá konunum á mittis og mjaðma hlutfalli sem var kannski svolítið merkilegt. En við áttum okkur ekki alveg á því hvort að það sé bara tískan og hverjir tóku þátt. Við skiptum þessu líka upp eftir líkamsstöðli, undir og yfir 30 í BMI og hversu stórt hlutfall í þeim hópi yfir þessum viðmiðunarmörkum sem við vorum að mæla með sem WHO gefur upp. Og þar sjáum við að það var meiri munur milli hópanna 2010 hjá körlunum og miklu hærra hlutfall áhættuþátta hjá þeim sem voru yfir 30. En hjá konunum var miklu meiri munur núna 2017 með verra HDL og LDL. Þannig að við förum þá og berum saman hópana sem voru yfir 30 í BMI. Þá sjáum við að eini marktakamunurinn hjá körlunum var á blóðsykrunum, sem náttúrulega kannski ekki alveg hægt að lesa í af því að þetta var ekki alltaf fastandi. Og engin marktakamunur hjá konunum, en það samt stingur svolítið í að sjá hvaða stórt hlutfall þessara 18–22 ára einstaklinga sem eru yfir viðmiðunarmörkum á áhættuþáttum. Eins og 65% eru yfir LDL viðmiðunarmörkum, 30% yfir tótalkólesteróli og náttúrulega 95% yfir mittismálin. Þetta náttúrulega bara þeir sem eru yfir 30 í BMI í þessum hópi. Svo náttúrulega takmarkanir á þessari rannsókn. Þeir velja sjálf að taka þátt, þannig að það náttúrulega ákveðin selection bias í þessu að þeir sem eru kannski verst staddir vilja kannski ekki taka þátt. Þannig að það þarf alltaf að hafa það í huga. Það vantaði náttúrulega blóðsykursmælingar hjá nokkuð stórum hópi 2010, þannig að það svolítið erfitt að skoða það. Það voru bara einhverjum 15 eða eitthvað sem vantaði, þannig að þetta var ekkert of mikið. Og svona einstaka blóðprufu sem vantaði bæði núna og á 2010. Það var ein blóðprufa tekin út vegna mjög lágs HDL, eða mæltist 0,3. Það var talið vera villa í mælingu en við bara tókum eftir svo seint, það var ekki hægt að endurmæla. Þannig að sú blóðprufa var alveg tekin út. Og svo eins og ég sagði áður með blóðsykur, að það passar ekki. En það sem við fáum út úr þessari áþættir eru til staðar hjá ungu fólki á Íslandi sem ber að vekja athygli á og bregðast við. Og forvarnir eru mikilvægar, en ekki síður hvatning til þeirra sem hafa þróað með sér áþætti. Eins og rannsóknin sem ég benti á þarna fyrst, að ef að ungt fólk og unglingar ná áhættuþáttunum af sér fyrir fullorðinsárum, þá eru þau komin í sama áhættuhóp á fullorðinsárum eins og þeir sem voru ekki með áhættuþáttuna yngri. Og niðurstöðurnar gefa í skyn að strákarnir séu á leiðinni í rétta átt með færri áhættuþætti en stelpurnar standa í stað í besta falli. Svo var einhver rannsókn sem benti á að ungt fólk væri að stefna í ranga átt. Þetta gæti farið versnandi, þannig að við þurfum að ennþá meira að hafa það í huga að þeir hreyfa sig minna og borða óvarlega. Þetta gæti leitt til aukinnar tíðni af hjarta- og æðasjúkdómum í framtíðinni. Svo hafa báðir skólarnir tekið upp stefnu heilsueflandi framhaldsskóla og spurning hvað það spilar inn í, sem við höfum ekki skoðað neitt almennilega akkurat núna, en kannski gerum við það í framtíðinni. Og það væri gaman að halda þessar rannsókn á einhverja ára fresti, og fylgjast með. Takk fyrir. Einhverjar spurningar eflaust? Það ekki? Jú, Árún. Ég langar að spyrja mittismáli og gildir frá 102 fyrir karlmenn og 88 fyrir konur. Já. Þið voru að hafa metabólic syndrom. Já. En hafðu aðrar önnur viðmiðunargildi, því núna meðalgildarnir segjum við eðlilegt mittismál fyrir konur á Vesturlandi séu meira en 80 cm og 94 cm fyrir karlmenn. Já, þetta var í rauninni alveg eins og með BMI að þú ert með í off-þyngd eða þú ert 25–30 að þá eru viðmiðunargildi sem eru þarna undir, eins og segir 80–88 og fyrir karlana líka eitthvað sem sem sagt bendir ekki til sem sagt þá er það ekki off-fit, þetta eru off-þyngd. En við tókum það ekki með. Nei, ekki núna allavega. Já, og það var eitthvað möguleg í skóla, fyrstu spurning.
Og heimspurning var, manstu búin að spyrja veikinn? Já, við skoðum ekki mun milli skóla. Það hefur verið skoðað á Íslandi munur milli sem sagt svona verkmenntaskóla og bókmenntaskóla og þar kom einhver munur fram en þeir gátu ekki, niðurstöðurnar voru ekki áreiðanlega samkvæmt greininni sjálf. En við gerðum það ekki, við bárum það ekki saman. Með reykingar, já. Þau eru sem sagt svöruðu öll spurningalistum yfir hreyfingu, hreyfingarsögu, reykingar, ættasögu. Þannig að við eigum það til, við höfum bara ekki farið í að reikna út úr því. En það komist þér ekki að því að þau kannski voru svolítið að misskilja reykingarnar. Að svöruðu nei þegar það var já og já þegar það var nei. Ef það var ekki á hverjum einasta degi og svona, nei, ég reyki bara á djamminu, en eitthvað. Þannig að það er eitthvað sem við þurfum bara að skoða. En ekkert skjátíma eða lífstílstengdar spurningar? Nei, bara hreyfing. Já. Glæsilegt. Ég var eftir með eina stóru takmarki sem nefndur að það var selection bias og manna eftir að 50% í Emma og 15-20% í vartækna. Hafið þið hugleitt hvernig þið gætu kannski auki styrkleika rannsókna einhverjum hægt? Já, það er í rauninni það eina sem okkur datt í hug var bara að vera lengur, herja meira á krakkana. Við vorum eina viku í hvorum skóla, þannig að þau voru komið með svona nokkurt ógeð á okkur held ég, vorum alltaf að minna á okkur, en það væri hægt að gera bara meira af því. Hafa þetta meira sem sagt skipulagt, getum verið fleiri í hvert skipti, þannig að fólk þurfi ekki að bíða. Já, vonandi fáum við bara eitthvað fleira með. Það er alltaf sérnámslæknar sem þurfa að gera eitthvað rannsóknarverkefni sem hægt er að neyða í ykkur mælingar. Það getur sko að vera nóg mörg sko í rauninni verið þess að unglingar hafa ekki góðna eftir þess að bíða. Já, við vorum sko með 2 herbergi alltaf í einu í Emma, en við vorum bara með 1 í Vafna. Þannig að það kannski skilaði líka að fólk þurfti aðeins að bíða þar. En það voru engin svona, af því að það var þessi munur með kynjana, voru einhver svona extreme cases hjá konum sem voru með alvarlega offitu sem getur verið að drífa þetta áfram. Voru fleiri þar hjá Eðfús? Sko eins og sérstaklega 2017, það eru nokkra sem voru yfir 40. En það voru líka 38-40 og þetta var svona meira dreift, sko. En það voru, já, með áhættuþættina, eða sem sagt, áhættureiknana. Ég setti inn nokkra í svona áhættureikni fyrir Framingham, sem notar sem sagt ATP3 líka, og þeir segjast geta reikna áhættu sem sagt á 10 ára hættu niður í 20 ára, og það var bara 1 sem náði 2% áhættu, og allir hinir voru undir 1%. Þannig að þetta er kannski ekki. Já. Kannski 3. Já. Spurði hvað hún segir með. Ég veit að það hvernig kynnar við krökkunum. Mér finnst það mikið að það færi á þessu síðan. Já, þau fengu öll niðurstöðurnar sem í útprentað og sem sagt. Á svona skiljanlega máli fyrir þau, skilur það fyrir við. Nei. Þau fengu bara útprentað blað eins og blóðprufuniðurstöður og ráðlagt að fara að tala við heimilislækni eða vildi það nálega út. Og heildarniðurstöður rannsóknir, ekki að meina það, sko. Hversu stelpur eru skiljanlega? Við vorum ekki komið með neitt þegar við sendum á þau. Við erum að skrifa greinina núna, að reyna. Það er svolítið mikið mann að til þess að krakka á þeirra. Og við ætlum að senda þeim þetta, sko. En algjörlega frábært að fá sína niðurstöður og sjá það hvað maður stendur. Þannig að við fengum það. Frábært. Takk hérlega. Heyrðu, já, ég gleym alltaf, það verður einhver annar verið í blómunum hérna. Já, ég gef bara grænmeti. Grænmetiskarfa. Heyrðu, svona, þá er það Árún, Kristín Sigurðardóttir,
og hún ætlar að ræða þróun sykursýki þessi 10 ár, þannig að tengist inn á erindið hans Arngríms. Sjáum. Þetta vitlaust. Ég svarta og opnaði ekki. Jú, þetta bara haldið. Já, þú ert með hana fyrst. Já, ok. Þetta bara alveg rétt. Gjörðu svo vel. Komið sæl. Fyrir ykkur sem þekki mig ekki, þá heiti ég Árún Kristín Sigurðardóttir, prófessor við HA í hjúkrunarfræði. Ég hef unnið hérna á göngudeild fyrir sykursjúka í nokkur ár og nýkomin í aðra stöðu á menntavísinda og fræða. En það sem ég ætla að kynna í dag meistaraverkefni hennar Hafdísar Lilju Guðlaugsdóttur og þess vegna hún skrifuð fyrst, vegna þess að hún gerði mælingarnar og auðvitað unnum við saman úr önnum niðurstöðum. Þannig að þetta okkar samvinnuverkefni en hún gerði mælingarnar. Og hún Hafdís, hún hjúkrunarfræðingur við Heilbrigðisstofnun Suðurnesja. Hún tók meistaranámið sitt hérna við HA og sem og að hún tók sykursýkis hjúkrunarfræðinám í Bretlandi í Wales. Svona diabetes educator þaðan. Þannig að hún mjög öflugur starfskraftur og hana langaði til að skoða stöðuna í sinni móttöku. En þetta bakgrunninn og eins og hefur verið mikið rætt hér í dag þessi þyngd á okkur og nýbirt grein sem kom 2017 í Læknablaðinu, Karla Andersson og félaga, að þeir segja að 14.000 Íslendingar séu með sykursýki á gerð 2 og þeir segja líka þessar tölur hérna með að aukningu á líkamsþyngdarstöðli og þetta ekki áætlun, þetta reiknað út frá mæligildi hjartaverndar. Þannig að þetta að við getum sagt svolítið öruggar tölur. Og þá sjáum við það bara að á 30 árum tæpilega þá eykst líkamsþyngdarstöðli frá 25,8 upp í 28,7 hjá karlmönnum á Íslandi sem töluvert mikil aukning ef við erum að tala meðaltal og hjá konunum aukningin svipuð líka. Þannig að það þessi ofþyngd sem dálítið mikill faraldur á Íslandi. Við vonum samt eins og ykkur hefur verið að tala hér að það getur verið komið svona pík, getur við sagt. En ég vantar 11 hérna fyrirgefið, ég var að sá það seint, en þetta tilkoma fylgikvillana, þetta með sykursýki að DCCT-rannsóknir, hún heitir Diabetes Control and Complication Trial, það rannsókn sem breytti meðferð hjá fólki með sykursýki, tegund 1. Hún birtist 1993 og þá var það þannig að fólki var slemmaði 2 hópa, annar hópurinn fekk stífa meðferð á þeim tíma og hinn hópurinn fekk ekki stífa meðferð. Það átti að fylgja þeir eftir í 15 ári upphafi, en eftir 10 ár voru svo mikill munur á hópnum sem fekk stífa meðferð og hinn sem ekki fekk stífa meðferð að það þótti ekki siðferðilega rétt að birta ekki niðurstöðurnar. Þannig að fyrstu niðurstöðurnar birtust úr þessu í kringum 1993, aðeins seinna, kannski aðeins fyrr og það breytti allri meðferð í tegund 1 sykursýki þar sem var ákveðið að hafa stífari meðferð að markmiði. Og nú við með nýjustu niðurstöður og þessari rannsókn sem hefur fylgt á eftir fólki með tegund 1 sykursýki 30 ár og það reiknað út áhættu á dauðsföllum út frá æðakerfinu og þeir sýna fram á að ef þú heldur góðri sykursýkistjórn að þá hefur ekki meiri áhættu heldur en almenningum að deyja úr hjarta-æðasjúkdómum ef að þetta í lagi. En hins vegar þetta úrtak mjög selektíft, þetta úrtak sem nennir að hugsa sig og með hærri menntun en aðeins. Þannig að þetta samt lofar góðu og gefandi.
Langtímarannsóknir sýna líka að mikilvægt að taka blóðsykurstjórn föstum tökum í upphafi sjúkdóms. Því að það til eitthvað sem heitir metabolic memory og þó svo að seinna komi tímabil óstjórnunar hjá fólki með sykursýki að þá virðist þetta góða tímabil hjálpa til við blóðsykurstjórnuna seinna. Þannig að þetta það sem við segja í dag. Nú ætla ég að kynna fyrir ykkur rannsóknina og þetta var aftur sín fyrir rannsókn yfir 10 ár þar sem upplýsingar voru fengnar bara úr rafrænni sjúkraskrá og gagnagrunni sýkismóttökunnar á Heilbrigðisstofnun Suðurnesja og það voru þá 233 sem var í upphafi 2005, 173 í þessu gagnasafni 2010 og svo 113 sem við gátum fylgt eftir öll árin og þeir eru þá úrtak rannsóknarinn. Og ein mæling var notuð fyrir hvert ár, því að á þeirri stofnun kemur fólk einu sinni á ári og fer þá í allar blóðprufur. Þess að það tekur á blóðfitu og allt slíkt, þeir kalla þetta stóru blóðprufuna. Og þá er líka tekið EKG og fleiri mælingar. Og mæligildi hópsins voru þá borin saman við alþjóðastaðla. Já, úrtaki voru þeir sem voru skráðir í sykursýkismóttökun árið 2005 og mæligildi voru til fyrir öll árin. Þess að það voru þá 113 og árið 2015 er þessi 113 17% af skjólstæðingum móttökunar og það var cirka 45% 2010. Þessum 120 sem við gátum ekki fylgt eftir í 10 ár, það voru 66 látnir og það er þá 55% af þeim og það er svona áhald hvort við eigum að telja hvað brotthvarf. Þetta er eðlilegur afföll, getur maður sagt. Þannig að þetta er kannski ekki brotthvarf. 5 voru fluttir í burtu og það vantar þá einhverjar upplýsingar 49. Og þarna sjáum við meðalaldurinn var 67 ár, fleiri voru karlar og flestir voru með tegund 2 sykursýki en 13 voru greindir með gerð 1 sykursýki. Og það var ekki munur að því það var reikna hvort það væri munur á milli fólk með tegund 1 og 2 sykursýki og þær mælingar sem sýndu marktæka mun var líkamsþyngdarstöður og aldur. Þannig að fólk með tegund 2 sykursýki var með hærri líkamsþyngdarstöðu og fólk með tegund 1 sykursýki var yngra heldur en þeir sem voru með tegund 2 sykursýki. Þetta er bara meðaltala staðarfrávikið og þá þá sjáum við það að hemoglóbín A1C-gildi eða langtímagildi það hækkar yfir ári, dálítið mikið sem er marktakhækkun og það er ekki breyting á líkamsþyngdarstöðunum sem er tæplega 32 sem er hærra heldur en í rannsóknum frá öðrum, til dæmis Norðurlöndunum og annars staðar það sem að við sjáum cirka 30, það sem er algengt að sjá. Ef það er stórum úttökum og stórum rannsóknum þá er að sjá svona kringum 30 líkamsþyngdarstöður hjá fólki með sykursýki eða tegund 2 sykursýki. Á þessum árum þá breyttist svolítið og var svolítið stífari og meiri áhersla á góða blóðþrýstingsstjórn. Og þarna sjáum við það að það er þá bæting sérstaklega í sístofunum. Marktæk lækkun. Þetta eru þá alþjóðaviðmiðin og þetta er þá að hemoglóbín A1C á að vera undir 7 og það eru færri eftir því sem að þeir eru lengur með sjúkdómi. Við vitum það að það er erfiðara að meðhöndla fólk með tegund 2 sykursýki þegar það hafi haft sjúkdómi lengur. Þá verður meðhöndlunin flóknari, meira insúlín viðnámar, etc. í líkamanum. Þannig að það er oft sem að það verður erfiðara að ná gildinu niður. Þess vegna er ennþá meira mikilvægt að ná gildinu vel niður í byrjun sjúkdómsins. Líkamsþyngdarstöðin hann breytist, það er færri sem að ná markmiðunum og líka fleiri í stígastólunni.
Það sem að koma á óvart var það að 2015 var tekin upp þarna sykursýkisaga og við það batnaði skráningin töluvert mikið. Við áttum ekkert von á því og batnaði til dæmis á fylgikvillum og skráning á merkjum með fylgikvillum taugakerfi vantaði í næstum því var bara hjá 10% gert 2005 en var þá tiltekin hjá 35,4% 2015. Þannig að það er ekki allt slæmt og við reiknuðum þá tengsl langtímasykurs og að breyta 2015 og það kom þar sem að staðfest í rannsóknum að fylgikvillar í taugakerfi eru bara að hafa tengsl þarna við langtímagildi. Og þarna sjáum við erum einungis með 51 þarna á baki þessar tölu en það er samt marktækur munur. Sáum ekki á milli fylgikvillar nýrum og langtímagildisins en aldurinn yngri menn voru með hærra hemoglóbín A1C-gildi heldur en yngri menn voru með hærra gildi en konur og svo að þeir sem voru yngri voru með verra gildi en eldra fólki. En samt var ekki munur á tegund 1 og tegund 2 sykursýki. Þannig að þetta voru yngri karlmenn sem gátu verið með bæði tegund 1 og tegund 2 sykursýki. Síðan fórum við að skoða tengsl langtímagildisins og notan lyfjum og þá sjáum við alveg að fyrst þar sem við það er engin lyf bara á lífstílsmeðferðinni og þá er hemoglóbín A1C-gildi lægst sem á að vera. Síðan byrja þeir bara á töfrum og það eru þá flestir þannig sem er fyrir 33. Þá fóru aðeins hærra hemoglóbín A1C-gildi og svo hækka þær og þá sjáum við að meðferðin verður flóknari og þetta er alveg í samræmi við klíníska leiðbeiningar. Það sem að vekur kannski athygli og því þegar að spekúlera í hér að það eru 23 sem hann bara nota insúlín en samt voru við bara með 13 sem voru greindar með tegund 1 sykursýki. Þarna eru 10 sem eru seinna komið í ljós að þær voru til dæmis með lata sem að þeir leita sér diabetes þannig að þeir þurfa, það mörkum þess að vera 22. Þannig að það er stundum erfitt að segja nákvæmlega hvort þú ert með tegund 1 eða tegund 2 sykursýki. Það er bara þannig. Síðan vildi Hafdís skoða alla þá sem voru nýgreindir á þessum árum 2010 og 2015 og komið þarna í móttökuna og það voru þá 103. Og þið sjáum að meðalaldurinn við greiningu var 54 ár. Mér finnst það ungt. Ragnheiður Harpa sagði að það væru fáir í hennar úttaki með sykursýki og það var meðalaldurinn 42 ár minnum ég hún hafi sagt. Við vitum að pík við greiningu og tegund 2 sykursýki eftir 60. Það er jafnvel 65 ára. En mér finnst þetta mjög ungt. Og í bresku rannsókninni Diabetes UK Prospective Type 2 Diabetes Study þá var meðalaldurinn við greiningu 52 ár og lífslíkurnar í þeirri rannsókn var bara 20 ár. Þannig að sú rannsókn breytti líka meðferð á fólki með tegund 2. Allir greindir með tegund 2 sykursýki og þarna sjáum við bara meðal líkamsþyngdarstuðullinn hvað hann er hár. Og það er þessi tengsl á milli líkamsþyngdarstöðull og sykursýki sem eru greinileg þarna. Fleiri karlar en konur. Þarna sjáum við líka að það er ekki miklar breytingar á líkamlegum mæligildum þátttakandi í 10 ár. Eigum við þá ekki að hafa stífari meðferð í upphafi? Þurfum við ekki að breyta einhvern nálgun á einstaklingi strax í upphafi? Reyna að fá hann aðeins til þess að létta sig ekki
hálf kíló á viku og það sé ekki ykkur megrunarkúr, heldur lífsstílsbreyting. Það það sem að gildir, alveg eins og Harpa sagði að fólki sem offeitt eða svona þungt að það alltaf í kúrum og svo bætir það bara á sig. Þannig að það lífsstílsbreytingi strax í upphafi sem við verðum að leggja áherslu á. Og það brýnt að ná betri stjórn á blóðsykurslækkun vegna þess að það bein tengsl á milli hærra langtímagildis og fylgikvillan. Ungi karlar þurfa meiri athygli og ég held að við höfum oft gleymt því að sykursýki og aðrir langvinnir sjúkdómar, það tekur tíma að kljást við það. Og við kannski gleymum því þessu hraða í þjóðfélaginu, fólk hefur börn og það hefur alls konar skyldu, en við gleymum að segja að þú verður að taka tíma til þess að hugsa sjúkdóminn. Það sé virkilega mikilvægt og líka alveg eins og var talað hjá Hörpu til dæmis að þessi ungi karlmennir eru oft verr farnir þegar þeir koma svo í leita sér lækninga. Skerpa á skráningu, fylgikvilla og sjálfsfélagslegri líðan. Heyrðu, og ekki var það meira. Þetta er alveg að fylgjast með tíman. Það svo það lengur tækningar. Já, neist. Þróun núna í dag sem ég veit ekki svo strangur í gamli með ADHD. Þeir vera fína lags á þeim. Núna mínu spurning hvað gerum með þessi fólk ef þú mjög strangur í byrjun? Þeir meira chans í framtíðin til að detta og fara svona kast af ómeðhandlað sykursýki. Klínískar leiðbeiningar segja ef þú ert humur eldri einstaklingur og þá það talað um að lífslíkurnar séu kannski innan 5 ár. Þá getur þú farið að slaka á meðferðinni en hemoglóbín A1C gildir ásamt ekki að fara hærra en 8,5 en við miðum ekki við 7 þegar þú orðin humur eldri einstaklingur. Að viðmiðin eru hærri og þá slakar maður á meðferðinni. Þess vegna varðandi, því nú þessi rannsókn á Suðurnesjunum og við heyrum alls konar ekki endilega svo góða fréttir þaðan oft á tíðum. Haldið að þessu grunni séu sambærilega getur eitthvað spáðið hvernig þetta andstæður á Íslandi? Það hafa verið birtar niðurstöður til dæmis frá Göngudeild Landspítalans og þá eru þeir með 30 body mass indexi. Þannig þetta aðeins hærra gildið sem við fáum þar og frá Selfossi þá var það líka 30 en það voru einungis 30 þáttakendur á Selfossi. Þannig að við veltum þessu líka fyrir okkur en það alveg ómögulegt að svara þessu þegar við höfum ekki upplýsingar. Það bara, við sjáum bara að fólkið stórt. Hverja frekari spurningar? Takk kærlega. Já, þá það hún Hafdís Hrönn Pétursdóttir. Hún ætlar að segja ykkur frá meistaraverkefni sínu, það ekki rétt skilið. Gjörðu svo vel. Já, fyrir ykkur sem kannski þekkja mig ekki þá ég iðjuþjálfi fram á Kristnesi. En ég jafnframt í meistaranámi í heilbrigðisvísindum hérna við HA og ætla að segja ykkur frá rannsókninni minni og svona fyrstu niðurstöðum sem að lofa góðu. En ég réðst í það að taka svona fyrstu skref í að þróa íslenska útgáfu af matstæki sem metur færni og fötlun hjá fólki. Tæki heitir HUDAS og það stendur fyrir World Health Organization Disability Assessment Schedule. Og Guðrún Pálmadóttir og Ragnheiður Harpa Arnardóttir sem að tala í morgun og því þekkir, sjúkraþjálfari, þær eru leiðbendur mínir og báðar dósentar við HA.
Þetta bara svona smá yfirleitt. Aðeins að segja ykkur frá hugmyndina baki Hútas. Hútas, þetta nafn útleggst á íslensku sem íslenski fötlunarkvarðinn eitthvað svoleiðis, en við tölum alltaf hann sem Hútas. Segja ykkur aðeins frá þróun á stöðlun, sem sagt Hútas, sem var búin til þýðingarferlinu og svo fyrstu niðurstöðu. Ef við förum aðeins í hugmyndina baki Hútas, þá þetta sem sagt ICF-líkanið sem að einhverjir kannski þekkja og þetta sýnir hvernig sem sagt færni afleiðing samspils, heilsufars og aðstæðna. Það sem sagt heilsufar hérna upp og aðstæðna niðri og færni rauninni þarna á milli. Og sem sagt í þessu líkani þá birtist færnin í 3 víddum sem líkamsstarfsemi og líkamsbygging, sem athafnir og sem þáttaka. Og allar þessar færnivíddir, þessar örvarnar, þær hafa áhrif hver aðra. Það mjög mikilvægt að hafa það í huga. Þannig jákvætt samspil, það styður færni eða eykur hana, og neikvætt, það dregur úr henni. Þannig að Hútas þróað á vegum WHO eða Alþjóðaheilbrigðismálastofnunarinnar í takt við ICF og það sem sagt mælir röskun á færni eða það mælir raun og veru fötlun í ljósi þá athafna og þátttöku þið sáuð áðan á líkaninu. Þannig að atriðin í matstækinu þau koma hérna frá athafna og þátttöku hluta þessa líkans. Þannig að í raun og veru þá má segja að Hútas mæli athafnir og þátttöku eða það mæli í raun og veru það sem hindrar athafnir og þátttöku. Hútas sjálfsmat og heildarfjöldi spurninga 36 og þeim svarað á 5 þrepa lífbeltferða og þið sjá þarna á glærunni sem sagt flokkana sem að Hútas samanstendur af og fjölda spurningarna í hverjum flokki og svo líka hægt að reikna sem sagt heildartölu alls listans. Þannig að þessi undirsvið, þessi 6 undirsvið, þau mynda hérna undir kvarða matsækisins. Þau urðu til með þáttagreiningu, en þáttagreiningin hérna sem leiðir í ljós hvaða atriði innan tækisins eru skyld. Og útkoman úr þáttagreiningunni þegar hún var gerð, hún var í samræmi við sem sagt hugmyndin sem var lagt upp með í upphafi. Þegar aðeins yfir þróun á stöðlun, þá voru upphafi sem sagt fyrir sig skoðið 300 Matsó-mælitæki og þau mæla sem sagt, voru tæki sem mældu að mæla ólíka heilsuþætti. Og þeir prófræðilegir eiginleikar voru svolítið skoðaðir. Þessar upplýsingar sem söfnuðust þar voru mátaðar við ICF og í framhaldinu því þá hófst þessi vinna við Hútas. Og hönnun Hútas fór fram á 2 þrepum og á fyrra þrepinu þá voru spurningarnar 96 sem náttúrulega enginn til í að svara. Þannig að þeim var það fækkað í 36 á fyrra þrepinu og svo voru þessi prófræðilegu eiginleikar, áreiðanleiki og áreiðanleiki réttmæti, það var prófað á seinna þrepinu. Hútas núna til á 27 tungumálum og þátttakendur í rannsóknum orðnir 65.000. Og innri áreiðanleiki Hútas, hann svona bilinu 0,79 til 0,96 grundikvarðana og 0,96 fyrir matstækið í heild.
Það var náttúrulega að skoða líka áreiðanleika endurtekinna mælinga, endurtekinna prófunar. Hann reyndist vera 0,69 til 0,89 og 0,98 fyrir mattsæki í heild. Og það kom líka fram fylgni við, sem sagt, SF36 lífsgæðakvarðann og sem styður samtímareiknati Hútas. Niðurstöðurnar Hútas, þær eru umreiknaðar, þannig að þær birtast jafnvel kvarða sem eiga forsendum þess að það sé hægt að nota tæki til að mæla þessa breytingu. Og það eru tvær leiðir til að reikna, annars vegar einfalda leiðin eða simple scoring eða flókna leiðin, complex scoring sem byggir á item response theory og hún er sem sagt notuð þarna. En þetta er rannsóknarspurningin mín. Hver er áreiðanleiki og réttmæti íslenskra þýðingar mattsækisins Hútas 2? Og hún hefur þá 3 undirspurningar. Það er spurningin innri áreiðanleika íslensku þýðingarinnar, áreiðanleika endurtekinna mælinga íslensku þýðingarinnar og svo samtíma réttmæti íslensku þýðingarinnar. Því að það er ju þannig, hvert skipti sem svona listi er þýddur, þá þarf sem sagt hann þýddur og nýtt tungumál, það er jafnvel önnur menning, þá þarf að skoða þessa hluti svo hann sé áreiðanlegur og réttmætur á þessu menningarsvæði og á þessu tungumáli. Þetta er mjög mikilvægur þáttur. Það eru þetta til margar tegundir áreiðanleika, margar tegundir réttmætis. Ég skoða það sem er hérna peitletrað, áreiðanleika endurtekinnar prófunar og innri áreiðanleika. Ég er svona að gera mig saman við rannsókn sem var gerð í Noregi, þar sem þetta var gert alveg eins. Það hefur ekki gert eins í fleiri löndum. En áreiðanleiki, það snýst bara það hversu áreiðanlega mælir tækið. Við viljum að það hefur búið að tala mikið þyngd, við viljum að vogin okkar sé áreiðanleg, segja okkur hvað við erum þungt í kílóum. Og við viljum að mælitækin segja okkur það sé áreiðanlegt það sem við erum að mæla. Það er bara munur á málbandi hvort það er úr málmi eða hvort það er teygjanlegt. Eftir málminum er áreiðanlegra þegar það er ekki teygt. En með ef við byrjum innri áreiðanleikanum, þá er ég að skoða hvort allir þessi 6 flokkar sem við talum áðan koma fram í Hútas. Og hversu sterkur eru tengslin innan flokkana og hversu svona öflugur er hver flokkur. Þannig að þessi innri áreiðanleiki, hann lýsir svona innri byggingu tækisins. Og er þetta í samræmi við hugmyndirnar eða fyrirbæri sem við höfum fyrirbæri sem það á að meta. Áreiðanleiki endurtekinna prófunar, þá á maður að skoða hversu áreiðanlegar endurteknar mælingar eru. Þess að við mælum tvisvar og viljum fá svipaða niðurstöðu. Og það er svona ákveðnir þættir þar á bak við sem við þurfum að hugsa við. Það tala kannski 2 til 3 vikur, við erum að mæla eitthvað fyrirbæri sem er frekar stöðugt. Þannig að það eru litla líkur á breytingum, þá viljum við fá mælinguna þannig. Réttmætið, það er ennþá lengri listi og þarna er ég að skoða samtíma réttmæti og þegar við tala um réttmæti þá er að velta fyrir ykkur, er mælið að tækið að mæla það sem á að mæla? Eða er það bara að mæla eitthvað annað? Og sem samtíma réttmæti, það sem er feilsletra og ég er að skoða, það segir til hversu góðan svona samhljóm Hútas hefur með öðru matstæki sem mælir svipaða hluti eða áver að mæla svipaða hluti eða fyrirbæri. Þannig að þetta samtíma réttmæti, það vísar til fylgni frá sama tíma, lengur fyrir samtímis. Þá að
því hvað ég gerði. Ég sem byrjaði á því að þýða listann frá ensku yfir íslensku, samkvæmt leiðbeiningum HÚ og gefur út leiðbeiningar sem að manni ber að fylgja þegar maður fyrir að ræðst í svona þýðingar. Og leiðbeiningarnar byggja á þýðingu og bakþýðingu. Og í framhaldinu sem þegar ég var búin að þýða og þá fór þetta í sem sagt bakþýðingu og þýtt tilbaka yfir á ensku. Bakþýðingin rímaði bara vel við frumgerðina þannig að það voru ekki gerðar neinar breytingar. Það bara smellpassaði allt saman og þá var það tæki lagt fyrir eða listi lagður fyrir rýnihópi og hún ræddur þar. Þetta var semst rýnihópur einstaklega í endurhæfingu. Það var svona hópur sem átti að endurspegla þá sem að kannski kom til að nota tæki eða svara við. Ég hitti þarna 5 einstaklinga sem að brugðist við tækinu og 4 af þeim mynduðu þennan rýnihóp með mér, þar sem við ræddum alveg spurningarnar, hvarfan og uppsetninguna og fer bara alveg í gegnum allt. Fórum í þetta spurningu fyrir spurningu og ræddum hver einu spurningu og hversu svona auðvelt eða hvernig fólki fannst að svara þeim. Og afrakstur þeirrar vinnu, þá voru svona nokkrar ábendingar sem við fengum, það sem var öðruvísi að betur mætti fara. Og ég fór ásamt leiðbeinendum mínum yfir það og við semst gerðum örfáar samt bara minniháttar breytingar á orðalagi og á einum stað þá þurfti svolítið að breyta uppsetningu. Það var bara misskilningur. Það sýndi svolítið að það skiptir máli hvernig við leggjum einhvern veginn hlutina fram. Þannig uppsetningin, hún gerði það að svörunin var skökk. Eða fólk var að svara einhvern veginn öðruvísi heldur en hugmyndin var. Eða svara öðru, réttara sagt. Þegar við vorum búin að þessu, þá brugðust 2 einstaklingar endurhæfingu við tækinu og ég hitti þá sitt í hvoru lagi og það voru ekki breytingar eftir það. Sko, rannsóknin í raun og veru í 2 liðum. Þannig að fyrri liðurinn er þýðingin og seinni liðurinn er lýsandi þversniðsrannsókn með endurteknum mælingum og samanburði matstækja. Úrtakið er fólk í endurhæfingu og kristnis í Eyjafirði og fólk í yfirþjálfun á HR-stöðinni á Akureyri. Mælitækin eru Hútas 2 og SM36 sem hefur 8 undirflokka og sem eru síðan áður á Hútas 6. Svo var ég með nokkrar bakgrunnsbreytur sem eru hérna. Og tölfræðin eru ég reikna alfarstöður fyrir innri áreiðanleika og intraklass correlation fyrir endurtekin áreiðanleika endurtekina mælinga og Pearsons fylgnisstuðulinn fyrir samtíma réttmætis. Og þá kemur skemmtilegi hlutir. Það eru töflurnar. Þarna eru bara þessar líffræðilegu upplýsingar. Kyn og aldur. Það er bara hratt yfir það, hún var viðurinn. Innri áreiðanleiki, hann er allstaðar mjög góður. Innri áreiðanleiki er á bilinu 0,78 fyrir flokkin samskipti, 0,98 fyrir vinnu og nám. Svo hérna. Og 0,95 fyrir sem matstækið í heild. Og það er fjöldi þáttar þetta er á bakvið í svigunum. Svo kemur tafla sem var sýnir niðurstöður endurtekinna mælinga. Intraklass correlation, sem ég reiknaði fyrir það, hann er ástæðan hár. Við miðum við að 0,75, þá erum við mjög ánægt. Það er bara alveg excellent að hafa ICC þar. Þannig að þetta kemur allstaðar mjög vel út. Og þetta er bara svipaðar rannsóknir sem ég hef skoðað. Svipaðar niðurstöður, þá er eins með innri áreiðanleikann. En þið sjáu kannski hérna fyrir dagleg störf, þá er áreiðanleikinn mjög hár.
Þannig að það spurning að útvíka gögnin. Hérna, það mjög hár hérna. Það spurning hvort einhverja spurningar með að missa sig, hvort það eru margar spurningar. Það gefur okkur það til kynna. Þannig að við fáum fleiri þarna á bakfið. Það var hægt að skoða það nánar. Þessi tafla, þessi var áskorun fyrir hana læsilega og komin fyrir og glæri. En þannig erum við að skoða fylgnina á milli HÚTAS 2 og SF 36. Og það er bara í eiginlega öllum flokkum mjög góður samhljómur. Og til dæmis þáttaka hérna aftasti þátturinn, það rímar mjög vel við þættina eða fyrirbæri sem SF 36 er að mæla. Og hérna, til dæmis að komast það rímar mjög vel við physical function og rótfysika sem eru sér líkamlega þættir sem þætt. Þess að bara getur hreyftir komist frá A til B. Þannig að það er hægt að rýna heilmikið í þessa töflu. Þannig að ályktanirnar eru svona, þetta er allt að koma bara vel út. Absolutt farið, já. Spurningar? Já. Ég er því að hann er að byrja að Já. Ég sá það líka að þú settir þetta með fleiri aðrið sem ekki að skoða. Er það alveg ekki í löndum eða er það annars skoða fleiri þættir? Það er ekki endurtekningu og aðraðast sérstaklega. Sko, það er algjört að séu skoða þessar þrír þættir. Þessi innri áreiðanleiki og átti það ekki. Já, hvernig það ekki byggt upp, hvernig það mælir endurtekningu á mælingum og fylgni við aðra. Það sem ég var að með teima sem lengra, þegar maður lengra í varðið. Já, þú getur alveg gert það. Já, það bara í einni meistararannsókn þá er það svolítið mikið. Þannig að þetta er bara eitt lítið skref í þessari þróun. Hvað segirðu? Allir aðra á. Það er ekki búið að taka neina ákvörðun það, en hérna, en sko þegar náttúrulega byrjar á okkur svona, þá finnst manni þurfa að halda áfram. Það er þannig ekki á. Það er mjög gott að fá gafir að fá tækir. Já, takk fyrir það. Já, og það er náttúrulega ástæðan fyrir ég fer í þetta svona, í staðinn fyrir bara því að tækir og þegar mælingu ykkur hóp, fast betur hann, þá ákveði að skoða tækir. Þannig að svarið er að það er já, það er verið að skoða þetta misjafnhátt, það er verið að skoða fleira. Já, þetta er algengast í byrjun. Já, flott. Þá ætla ég bara að hleypa ykkur í hádegishlé. Takk kærlega fyrir þetta, Þattis. Og við bara hittumst aftur klukkan 1. Það eru 6 áhugavert erindi þá. Sjáumst þá. Til áhugavert.
Ég glemdi láta reykina hafa á.
Láta þér hafa þetta bara. Manst þetta með mér. Já, þetta er blá. Við séum bara svo niður að borða. Það ekki að koma með okkur. Það er rétt að hlaupa. Ég kem á eftir bara. Það er bara ekki fjölböndi, það er líka aðeins. Við erum aðgangsvöga netinu á SAC. Það er ekki gestir. Ég er bara verkar ekki gestir. SAC gestir og SAC-gestir það er ekki á það er verkar. Já. Já, sko, svo endur við punktar. Ég er komin inn. Það er punktar. Takk fyrir það. Ég er átt framstöðu. Ég er í námslaufi núna. Já, það eru komið yfir. Já, það er eins og það. Nei, það er februar. Ég þarf að klára að koma frá mér, sko. En já. Ég skal þetta komast í það. Já, ég er svo ríkar hérna 4G, ég skal bara hotspotna þér, sko. Ég kann hafa ekki eins og. Ég er að reyka með. Ég kann hafa bara ekki, sko. Við erum bara með. Já, en ekki með mikið á ríknum. Nei, það er spurning um ekki fyrir. Sko, hjá mér. Ég er brott, ég vil ekki sem fyrir mína. Það er ekki brott. Ég vil eitthvað styrning. Já. Ég ætla að vera betri með mig. Þetta var inn á. Hvað er heitir? Já, en hvað heitir henni? Já, ég er með setting, svo það finnst ykkur. Já, hjá mér, sko. Stillingar. Já, ertu að tengja sjálfa? Þú ert að tengja sjálfa sig. Það heitir persónuleg hotspot sem ég er, já. Er það fyrir tengingar? Hvernig síma þú með hérna Dóra? Með iPhone. Já, ok. Námsklás, stýringur, aðskilning, æfnastöðu.
sko, ég tók bara inn á settings sem stillingar og eitthvað hér sem persónuleg húsgögn. Eitthvað svona keðjur. Þetta. Nei, komið hérna. Já. Ég sjá það. Já. Ekki það strákurinn sér. Já, mér líka nefnilega. Meiri tengistillingar. En allavega okkur. Við kíkjum bara. Við bara kíkjum þess. Þú hefur aðgangur að móbíl. Og þú, ef þú fær núna inn á tölvunni, þá getur þú gefið þér leyfi þá fyrir það myndið. Já. Þetta mitt sko, það var, jú, mamma, 15.06. Þá vistu það næst til nokkru lögum. Já. Já. Mest ég fyrir annars lög, stela mig til en ég væri alltaf með 15 sem ég maður sé að það fengið fyrst til að þú komið til eftir þetta En það skrifa ég er að fara í Nei, ekki góður eftir viku. Þetta viku. Að ég raun og veru þá þess helst stóð til að koma í rannsókn. Það skilur þau. Já, ég skil. Þannig að ég og ég með rannsóknarskóla sem það að gera það. Þú veist, þetta gerir svo rosalega marga rannsóknir með þess. Svo sagt, þetta gerir meira. Já, nú kemur heim og segja hvað það einhver sem var þarna. Kallana, já. Það var áhersamur og endilega við heldum áfram. Það var frábært. Ég harpa að það. Nei. Það sé eins og hún er áhuga öllu sem tekstur hendur. Já, hún getur það á stundum. Það er ákveðið við að gera. Ég tók strái vegna þess að ég fór í námsleið í vinnunni þegar launastegi á bussana. Það var annars að gera það á eftir. Það var árið sem það var Sviss höstum mót. Já, einmitt. Þegar kom haust og ég ætlaði að fara í Eir. Já, ég skil það var það. Já, það var tíð. Þannig að ég vil gera eitthvað við þessu önnur. Það sé eina sem Já, var bara gæstarnefndin, við vorum 7. Já. Við vorum gæstarnefndin og svo fikk ég með tími hérna. Það var alltaf gaman. Samtækja það skemmtilegt. Nei. Það var mannfröðið að síðan tímaskriðin og það var frábært. Og við vorum alltaf að læra það að gera þetta tímaskriðin og þú átt að láta að geta þetta. Skapin fyrir það. Já, það ekkert mál. Þannig að gera það bara.
þá áttu við viðgerðina, það kostar galla. En þá líka bara spurningum að ég gera tímastund, já, ég gera tímastund, ég get ekki Nei. Nei, eða 60% sem málefna með eitthvað rannsóknir, það er svolítið ekki 40%, eins og íkavala, hún fórst að 40%. Svo bara búin að tala um mikil vinna, sem taktur 60%, ekki gera 40% einlega nema og setja bara skrifatímastreik, stekkar ekki. Það er umræðin fyrir 40%, að þá bara getur farið með til huga hvað þú sér bara hvað gera tímastreik. Þá er alltaf að við það ekki að vekja. Og ég veit að hún gerði það sem við Nei, ég á nýja Þórdís var með það. Já, gerði hún það? En var hún gerði það? En allavega, og þau veit að við erum að skrifa reglurnar sem þau breyta í kennsluáætlunina að það breyta sig, að þá getur henni valið að gera ritgerð. En við viljum alltaf klára með tímaskrein. Það er bara eins og þetta klára með tímaskrein. Er það ekki með þannig að Já, þetta er smá. Nei, ég veit það. En við viljum breyta. Við viljum bara hafa að allar meistarauðir séu bara þessu svið. Það er tímaskrein. En svo lendir það eins og ég rannsókn var svona gagnasafn svo ríkuleg. Ég sé ekki þrjá grein á þess að þetta er dóttarsan. Já, en svona ég finnst ekki útrótt skilur en ég har bara svona lengi sem ekki. Ég lendi í banku viktarfelli þannig að ég laði hliða þannig að það var bara en finnst þetta mjög skemmtilegt eins og það sé að snabra ég vil eitthvað sér á það er óið að byrja á þessu og klára ég er bara að byrja En þú veit að senda þetta skjall í fjölskustið og þá getur við verið meira með helgina, það er ekki viðskar. Það getur bara tekið þetta og skila með þessu sem að hérna, skilur annar hluta, og þá er það bara
Jæja, flott. Já, nei, þetta bara allt í góðu lagi núna. Þannig að við ætlum bara að vinda okkur í næsta erindi. Það hann Sveinbjörn Dúason sem ætlar að segja okkur frá meistaraverkefni sínu, reynsla heilbrigðisstarfsfólks að þverfaglegum samskiptum við komu sjúklings með sjúkrabíl á bráðamóttöku. Já, takk. Gjörðu svo vel. Já, kannski byrja aðeins að kynna sjálf mig. Ég heiti Sveinbjörn Dúason og ég svona í grunninn sjúkraflutningamaður. Með bráðatæknamenntun og svo tók ég svona smá hliðarspor í því og með BS-gráðu í viðskiptafræði en fór síðan í heilbrigðisfræðideildina og í meistaranámi í heilbrigðisvísindum við Háskólann á Akureyri. Og ég ætla að kynna rannsókn á móttöku sjúklinga sem komu með sjúkrabíl á bráðamóttökur og leiðbeindur mínir í þessu eru þau Margrét Hrönn Svavarsdóttir og Björn Gunnarsson. Nú markmiðið, stekki eftir að músið. Það þarf ekki að svona. Nú markmiðið með þessar rannsókn, það að lýsa reynslu heilbrigðisstarfsmanna að þverfaglegum samskiptum og yfirfærslu ábyrgðar við móttöku sjúklinga sem að koma með sjúkrabílum á bráðamóttöku sjúkrahúsa. Og ensku er þetta kallað handover eða handoff, svona eftir hvar í enskumælandi heiminum menn eru. Og ef við skoðum svona bakgrunn rannsóknarinnar, þá það nú svo að flest bráðatilfelli þau eru flutt á bráðamóttöku sjúkrahúsa og árið 2017 voru eitthvað 47.000 sjúkraflutningar á Íslandi og þar af fóru 13.500 sirka í Fossvog og svona eitthvað tæplega 2.000 hingað á Akureyri, þannig að þessar tvær bráðamóttökur eru að taka við svona sirka 1/3 af öllum sjúkraflutningum á landinu. Þannig að það enda þess að þar flesti sjúklingarnir eða sjúkraflutningarnir. Nú þar á þessum bráðamóttökum, þar mikið álag á starfsfólki. Við höfum oft heyrt fréttir frá bráðdeildinni í Fossvogi þar sem að sjúklingar þurfa að liggja á rúmum á göngunum vegna þess að það allt yfirfullt. Og bara seinast í gærkvöldi þá kom tilkynning frá þeim í Fossvogi að nú ætti fólk eins að fara eitthvað annað vegna þess að það væri að fara að slæða það út fyrir glugga. Þannig að það alveg þekkt vandamál að það sé mikið álag á fólki þar. Og skortur upplýsingum getur haft áhrif á meðferð sjúklings og það getur verið vegna þess að upplýsingarnar, skortur á upplýsingum getur verið vegna þess að það fást ekki upplýsingar á vettvangi, sjúklingurinn ekki sjálfur fær að gefa einhverjar upplýsingar eða þá að sjúklingina sem var búið, upplýsingarna sem var búið að afla, þær berast ekki svona milli manna eða milli fagstétta. Nú vöndum móttaka sjúklinga þar sem ekkert úrskeiðis en mikilvæg fyrir velferð sjúklinga og það kemur í ljós að það skortir rannsóknir á þessu sviði og þess vegna ákvað ég nú að fara í þessa rannsókn eða gera þetta. Rannsóknaraðferðin, ég valdi að gera eiginlega fyrirbæra fræðilega rannsókn þar sem var stuðst við Akureyri-skólann og þetta voru svona hálfstöðluð einstaklingsviðtöl þar sem viðmælendur voru valdir með tilgangsúrtaki og það var stuðst við viðtalsramma eða svona spurningaramma. Og viðtölin voru síðan hljóðrituð og skráð niður og svo var þetta sett inn í NVivo sem svona þemagreiningarforrit og viðtölum þar þemagreind og svo notaði MindNote sem annað forrit til þess að gera hugtakakort eða svona greiningarlíkan og þið sjáu hérna eftir svona smá mynd af því og þá svo voru náttúrulega viðeigandi leyfi eða samþykki fengin og allt svoleiðis gert sem gera þurfti. Og þá var það aðeins þáttakendur og viðtölin. Þetta voru annars vegar 6 sjúkraflutningamenn og hins vegar 7 hjúkrunarfræðingar og 4 læknar með reynslu af móttöku eða störfum á bráðadeildum þessara sjúkrahúsa. Og það voru þá bráðadeildirnar á Akureyri og í Fossvogi. Þetta voru þá 2 sjúkraflutningamenn á Akureyri, 2 frá Reykjavík og 2 frá Selfossi. 4 hjúkrunarfræðingar frá Akureyri og 3 frá Reykjavík og svo voru 2 læknar frá Akureyri og 2 frá Reykjavík. Og samtals voru þetta þá 17 þáttakendur og þau rituðu undir samþykkis yfirlýsingu og voru upplýst að þau gætu hætt þátttöku í rannsókninni hvernig sem var.
og svo náttúrulega gætt trúnaðar við viðmælendur og þannig að það ekki upplýst hverjir það voru sem að tóku þátt í þessari rannsókn. Og eftir að hafa þemagreint viðtölin og gert svona hugtakakort eða greiningakort, þá kemur út svona mynd. Og ef við summerum svona kannski aðeins inn á þetta og skoðum þetta nánar, og þá má sjá að formföst samskipti og upplýsingagjöf er það sem að stendur upp úr og það eru 4 atriði eða meginþemu sem hafa svona mest þetta að segja. Og það eru óljós fagleg ábyrgð, það eru upplýsingaflæði eða samskipti og síðan það kerfislegi þættir sem hafa áhrif og svo það svona mannlegi þættir sem hafa áhrif á gæði þjónustunnar. Og ef við skoðum bara svona hvern þátt fyrir sig og byrjum hérna á óljósri faglegri ábyrgð, þá kemur ljós að þetta eru svona mismunandi fagaðilar, þetta eru læknar, þetta eru hjúkrunarfræðingar, þetta eru sjúkraflutningamenn. Og í fyrstu þá fannst öllum að þetta væri svona nokkuð óljóst hver bæri þessi ábyrgð. Það var bara læknirinn, hann ber ábyrgðina. Þannig að það komið læknir á staðinn, þá bara ber hann ábyrgð. Og hann sem ber ábyrgð á því sem fer þarna fram. En svo þegar það farið að kryfja þetta svona nánar, það spurði mann aðeins út í þetta, að þá var ekkert ljóst hvar ábyrgðin liggur. Og sem dæmi þá nefna að þá sagði hann eitt sjúkraflutningamaðurinn að læknirinn er komið með ábyrgðina, leið hann er komið á staðinn þá bara ábyrgðin hans. En svona síðar í samtalinu þá var hann að segja frá ákveðnu atviki og þar vildi hann meina að læknirinn hefði ekki verið að standa sig alveg sem bestar á kosið. Ég vildi sérst meina að sjúkraflutningamaðurinn vissi betur og læknirinn hefði ekki verið að gera rétt. Og þarna voru frá viðstödd sjúkraflutningsmaður með mikla reynslu og hjúkrunarfræðingur með mikla reynslu og síðan unglæknir sem var ekki með mikla reynslu. Og þá spyr ok, hver er þá þín ábyrgð í því? Ef þú telur þig vita betur og svona, þá getur þú bara stikk frýr eða? Og þá kom svona að ég myndi ætla að vera læknir sem ber ábyrgðina en þetta er góð spurning. Og þannig að menn get ekki bara sagt læknir með ábyrgðina og það sé gert og vitlaust sem fyrir ekki neitt. Þetta var hins vegar atriði sem er mjög óljóst og svona óskýrt. Þannig að það er eitthvað sem þyrfti að skoða. Og síðan kemur ljós að það var heldur ekki skýrt hvar í ferlinum ábyrgðin færist frá sjúkraflutningamönnunum og yfir á það sem er að taka á móti, sjúkraflutninga eða lækna. Og það gat verið alveg frá dyrum sjúkrabílainnkeyslunnar og alveg inn í CT ef að sjúklingurinn var að þangað. Það var svona eftir hver var spurður og hvernig þetta var. Flestir voru á því að ábyrgðin færist yfir þegar sjúklingurinn færi úr sjúkrabílabörunum og yfir á rúmið í bráðamóttökunni. En þessi sem lýsti þannig að það væri ekki fyrir það inn í CT, þá var það svona fast í höfðinu viðkomandi að það væri þegar sjúklingurinn færi úr þessum börum yfir í rúm spítalans, jafnvel þegar það væri ekki fyrir inn í CT, að þá væri ábyrgðin sjúkraflutningsmannanna alveg þangað. En mikið tíðin er það samt einhver læknir búinn að líta á sjúklinginn, hérna eins og þetta gert fyrir sunnan núna í Fossvoginum, þannig að strókina tímamarka eða hvað það kalla það, að þá kemur sjúklingurinn inn, það er einhver sem skoðar hann læknir sem að metu síðan á hvort hann er að halda áfram með hvernig meðferðin á að fá og það leiðir læknir náttúrulega farin að segja til hvað að gera og þannig að það er ábyrgð á því hvað er gert í sjúklinginn en samt fannst viðkomandi að ábyrgðin færi ekki yfir fyrir sjúklingurinn færi úr blöðrunum jafnvel þó væri mjög setið. Þannig að þetta er eitthvað sem er líka mjög óljóst þó að flesti væri á þessu þegar hann færi þarna yfir. Og næsta atriði er þetta er þá eitthvað sem þarf að skýra. Næsta atriði sem við skoðum var upplýsingaflæði og það má skipta upplýsingaflæðinu eða samskiptunum niður í nokkra þætti. Og það fer svona aðeins eftir því hvar í ferlinum samskiptunum er sem stað, hvernig þetta skiptist. Og fyrst þá nefnum við þarna fjarskipti fyrir komu á bráðamóttöku. Upplýsingarnar sem berast á undan komu sjúklings geta haft áhrif á þann viðbúnað sem er til staðar þegar sjúklingurinn kemur á bráðamóttökuna. Þetta er svona spurningin þarf að rýma stæði, þarf að ræsa út einhverja sérfræðinga eða undirbúa þessa móttöku meira eða öðruvísi heldur en svona almennt. Og þegar maður fór síðan að spá í þessi fjarskipti eða þessi samskipti hérna undan,
Þá fannst sjúkraflutningamönnum stundum að þeir fái of lítinn tíma til þess að tjá sig í talstöðinni, þeir vildu segja meira en þeir höfðu tíma til. Og hjúkrunarfræðingum fannst aftur á móti þeir vera of langorðir. Þeir var alltaf að segja mikið. Og eins og einn hjúkrunarfræðingur orðaði það er svona mjög misjafnt hvort að sjúkraflutningamenn yfir höfuð hafi sens fyrir því hvað er eiga að láta vita og hvað ekki. Þannig að það er ekki hægt að segja allir eða engin, það er bara flóran. Þannig að sumir voru að segja of mikið og aðrir of lítið og svo var svona alveg undir hægilegt hvort að það sem þeir sögðu var akkurat það sem skipti máli. Þannig að þetta er eitthvað svona sem þyrfti að staðla og lagfæra. Nú næsta atriði sem að flestir nefndu sem svona mikilvægt atriði, það var eiga samskipti í augliti til auglitis. Sjúkraflutningamenn vildu hitta hjúkrunarfræðingi sem átti að sinna eða bera ábyrgð á sjúklingnum og sama skapi þá vildu hjúkrunarfræðingarnir svona vera að hitta sjúkraflutningsmennina eða vera viðstaddir þegar sjúklingurinn fór úr börum sjúkrabílsins og yfir á rúmið eða bekkinn á bráðamóttökunni. Og það var svona nefnt, það kemur stundum fyrir að það er þá bara vaktstjóri hjúkrunar sem tekur móti sjúklingum og segir bara hefur farið með hann þarna inn og svo kemur hjúkrunarfræðingur eftir sem á að taka við. Og þegar þetta gerist þá fannst bæði sjúkraflutningsmönnum og hjúkrunarfræðingur það óþægilegt. Sérstaklega hjúkrunarfræðingur sem átti síðan að taka við og sinna sjúklingnum, að hitta ekki sjúkraflutningsmennina til þess að geta fengið söguna svona á fyrstu hendi. Og það var sem nefnt að jafnvel þó að það kæmi eitthvað rafrænt form á þetta í framtíðinni og þá töldu menn að þessi samskipti yrðu að vera til staðar. Eða eins og einn sjúkraflutningsmaður orðaði það er verið að tala að setja þetta allt í stafrænt form eða rafrænt. Ég myndi ekki vilja mæta á staðinn og það var við bráðamóttökuna. Við erum búin að íta á enter eða sem sagt senda okkar yfir til þeirra og ekki tala við manneskjuna sem tekur í sjúklingum. Ég veist þessi interaktív samskipti mjög mikilvæg. Og það voru eiginlega bara allir sem lýstu þessu og þetta væri eitthvað sem að þyrfti að eiga sem stað að mann hittu svona face to face eða mann sleppur. Og svo voru það skriflegar upplýsingar sem báru á góma, það er að segja skýrslurnar sem að sjúkraflutningsmenn skrifa og fylgir með öllum sjúklingum eða á að fylgja með öllum sjúklingum. Það er kannski ekki alveg alltaf en á að gera það. Og sumir sjúkraflutningsmenn þeir nefndu það þjónaði litlum tilgangi að skrifa þessar skýrslur og þeim fannst eins og það er ekkert gert með þessar skýrslur. Það var bara að laða til hliðar og ekki litið á þær. Meðan aftur á móti að hjúkrunarfræðingar og læknar töldu mikilvægt að fá skýrslurnar til þess að geta litið á þær þegar að sjúkraflutningamennirnir væru farnir. Þannig að þjónaði eða þú veist væri svona hafa afstæðanlegt að maður tæki við skýrslu og fleiri segja bara ræstið sjúkraflutningsmanninn og færi bara þessar skýrslu. Það er miklu eðlilega bara að spyrja sjúkraflutningsmennina þegar þeir væru á staðnum. Og þannig að það var svona smá blæbrigða munur á þessu. Og svo var aðeins útfyllingun á þeim skýrslum. Einn læknirinn hann lýsti reynslu sinni á þessum sjúkraflutningaskýrslum svo. Mér finnst að megi fylla þær mun betur út í mörgum tilvikum og sérstaklega þá vantar upplýsingar, þessi gefnur upplýsingar á kerfibundna háttum ástand, skoðun, meðferð sjúklings í textabita. Það er fyllt vel út það sem þetta haka við og það sem er að skrifa einhver texta eða eitthvað svona eins og dýri espar og svona það vantaði stórlega upp á það og það var eitthvað sem að læknirnir voru kannski ekki ánægðir með. Þannig að það var svona blæbrigða munur á því hvort það voru sjúkraflutningsmenn sem að sá engan tilgang með að gera skýrslur eða það voru hjúkrunarfræðingar og læknar sem vildu fá þessar skýrslur. Þannig að það vantar svona aðeins að upplýsa sjúkraflutningamennina betur í mikilvægi þess. Þannig að þú kannski bætir inn og stundar svona hann í kennslunni á sjúkraflutningamennina. Já. Og svo á lokum var það samskipti svona beint við sjúklinginn, það sem að það er náttúrulega mikilvægt að fá upplýsingar frá þeim, frá fyrstu hendi til að meta ástand og annað því, en ég var í sjálfu sér ekki kannski að meta það beint, en ég tók ekki neinn viðtölun eða sjúklinga um þeirra álit á þessum samskiptum. Og það voru fleiri atriði sem ég nefndi hérna áðan sem að skipta máli þessu og það voru þá kerfislegir þættir sem hafa svona áhrif á gæði þjónustunnar og kerfislegir þættir er það eitthvað sem ætti að vera svona innbyggt í kerfið, en er ekki þar eða minnst ekki framkvæmt. Það má nefna atriði svona eins og endurgjöf, en það er eitthvað sem allir voru sammála að þyrfti að vera til staðar til að bæta svona vinnubrögð og það var faglega mikilvægt
og þetta ætti að vera hluti af endurmenntun. Þannig að menn fengju svona feedback á það, ok, þú varst að standa þig vel núna, þurfti kannski að laga þetta eitthvað svona. En vandamálið var bara það er engin tími til þess að sinna þessu og það heldur ekki hefð fyrir því að veita endurgjöf. Það svona þekkist alltaf. Og svo voru svona einhverjir sem héldu jafnvel að því að væri svona lítil hefð fyrir þessu að þá myndum við bara taka því illa að við fara að veita endurgjöf og þannig að þyrfti svona kannski smá saman að byggja þetta upp að kenna fólki að svona væri að gera hlutina. Og svo var þetta með verkferla að það bara ekki til verkferlar og móttöku sjúklinga, en allir sammála að það þyrfti að vera til. Og svo voru fleiri kerfislegir þættir sem voru nefndir hérna eins og skortur á starfsfólki og of mikið álag. Það kannski rætist með eitthvað úr þessum með hjúkrunarfræðinganna í Fossvoginum að Icelandair ætlar að fara að segja öllum upp sem eru ekki í 100% starfi sem flugfreyjur. 5 metrar já. Og svo ekki til samræmt rafrænt skráningakerfi og upplýsingarnar á skriflegu skýrslunum það lenda ekki alltaf inn í kerfi eins og sögukerfinu og svo menn svona svolítið að vinna bara eftir sínu eigin systemi, eigin höfði. En allir voru hins vegar náttúrulega með sama markmið að veita góða þjónustu. Og svo var þetta síðasta atriði sem ég ætlaði að nefna, það voru þessi mannlegi þættir. Og það eru atriði sem var mönnum hugleikið og þegar það er svona flokkað nánar þá má sjá að atriði sem þar eru og hafa áhrif eru þá fagleg færni, það er reynsla starfsstétta og viðhorf. Og þá ég að tala um svona viðhorf milli starfsstétta og viðhorf til sjúklinga. Fagleg færni, hún til staðar en henni ekki alltaf beitt. Fólki hefur þessa þekkingu en kannski ekki það eftir því sem það veit. Og vísu kom það fram að svona stundum það skorti á endurmenntun hjá þessum fagaðilum, það þarf stundum að uppfæra hugbúnaðinn. Og það var nefnt að í einhverju tilfellum þá væri til þess að vera að fela unglæknum verk sem væri kannski ekki þeirra færi að sinna, en það má sem svo alveg velta fyrir sig hvort að það sé þó ekki frekar svona kerfislægt vandamál undir skilningum faglega færni. Og eins þá nefndu hjúkrunarfræðingarnir það að stundum væru sjúkrahúsmenn ekki búnir að til að setja upp nál hjá sjúklingum og gerðu athugasemdir það og þá ekki búnir að gera eitthvað sem að hjúkrunarfræðingum fannst að ættu að vera búnir að gera. Þá kannski komið í ljós að bara menntunarstig sjúkrahúsmannanna heimilaði ekki að setja upp nál eða gefa þetta lyf eða eitthvað. Þannig að það skorti líka aðeins upp á það að menn vissu bara ekki hvað þessi má gera og hvernig þetta allt svona er. Nú það komið í ljós að reynsla og sérstaklega reynsla sjúkrahúsmanna var talin skipta miklu máli og hafi nánast áhrif á allt sem þeir gerðu. Og reynslan hafi meiri áhrif heldur þess menntun eða frá hvaða starfsstöðu kæmu. Og þegar ég tala um reynsla þá ég að tala um eins og fjölda sjúkraflutninga ári. Það skiptir máli hvort þú farið í 220 eða 200 ári. Þannig að það virðist skipta meira máli heldur en þú væri búin að ljúka einhverja ákveðnu menntun. Þannig að það var svona. Og kannski segir þessi sjálft. Og þetta hefur áhrif. Nú svo var það hérna viðhorf eða attitude sem getur verið milli starfsstétta eða gagnvart sjúklingum. Og einn sjúkrahúsmaðurinn hann lýsti sinni upplifun svona í hreinskilni sagt að fær maður á tilfinninguna að það sé menntafólk. Og þá var hann að tala um lækna en bætti svo við þetta ætti alls ekki við alla lækna. Og þetta var svona í allar áttir sjúkrahúsmenn voru með eitthvað svona attitúd til hjúkrunarfræðinga og lækna og hann þetta var bara og ég hafi nefnt þetta dæmi hér. Nú viðhorf til sjúklinga kom líka til tals, það er ekki sama Jón og séra Jón, sumir sjúklingar eru meira spennandi en aðrir og eins og einn hjúkrunarfræðingur orðaði, ég veit ekki, kannski eins og visst áhugaleysi sumra sjúkrahúsmanna, ég segi manni frá vegna þess að þetta var ekki nú alvarlegt, þetta er ekki spennandi sjúklingur. Og þá var eins og upplýsingin það skipti ekki máli. Og það skipti eins og máli hvort það var dagur eða nótt, menn voru svona minna áhugasamir í nóttinni, þá voru þeir svona meira þurrkumbulegir, svona sjúkrahúsmennirnir sérstaklega, það voru svona einhverju þussar á nóttinni. Og þannig að það skipti máli hvaða tími í sólarhringsins það var. Og hjúkrunarfræðingurinn einn nefndi það svona minni átt af flutningar miðja nótt, þá er þetta stundum svona vilja þessi samskipti vera svona pínu snubbótt. En svona í heildina séð og þó ég sé búin að taka kannski frekar neikvæð dæmi hérna, þá gengur þetta þverfaglega samstarf yfir vel og viðmælendur lýstu því að þetta samstarf dýrsti og ætti ekki að gengi vel. Svo bara hérna síðasta, svona nánast hann að lyfta rauðarspjaldinu. Það er alltaf að hafa það í huga, ég veit ekki hvað sem er aftur og fram á bolta, þannig ég veit ekki hvað sem gul og rauðarspjald þýðir. En það sem við þurfum að vera ályktanir og það sem skiptir mestu máli og það sem skortir og það sem þarf að laga, það er að koma á einhverjum svona stöðuglegum samskiptum og upplýsingagjöf
milli þessara fagaðila við móttöku sjúklinga. Takk fyrir. Takk hella. Örugglega einhverjar spurningar. Varstu talaður blandaði bæði bráðmóttökunni hér og Reykjavík? Hvað sem talaði Þetta blanda af bráðmóttökunni hér og Reykjavík? Já. Þetta var ekki bara SAK eða bara kostnað, þetta var bland. Talaður 600 milljónir, cirka bakgrunn þeirra starfsreynslu. Spyrir vegna þess að síðustu 3 árin þá höfum við lagt mikla áherslu á að allir sjúklingar sem taka grunnmenntun sæki starfsreynslu eða sem taki starfsþjálfun inn á bráðamóttöku. Þannig að þeir kynnist þessum svona frá báðum hliðum. Ég náttúrulega skráði niður svona bakgrunnsupplýsingar hvaða menntun við höfðum, hvað við búin að vinna lengi. En ég var ekkert svo veltaði fyrir mér. Það er ekki neitt mismunur milli nýrra og eldri. Jú, meðal annars í þessari reynslu og svoleiðis. Ég var hins vegar ekki að gera beint svona samanburðarrannsókn. En ég hef samt alveg þennan samanburð. Svo ég kannski birti ekki þessi versus þessu eitthvað svona. Formlegt að það er okkur. Já, ég geti kannski ljúma því að Takk fyrir þetta mjög áhugavert og þetta náttúrulega endurspeglar það sem er að gera í öllum kerfislega það er mikilvægt það verður samvinnu. Það er að koma alltaf inn svona attitúd eða landi sem tengist þessi mismunandi menningu fyrir að styrkja starfsmanni sem taka þátt í þessu verkefni vinnu. En svo kannski að horfa til sem þetta markmiðina hafa komið fram með skráð hér á þessu stúdíu eða ég voru landsbyrjum skráð einhver atvik sem tengjast þeim lögum við þessa yfir svona milli. Nú bara veit ég ekki hvort það sé skráð, en ég veit hins vegar að það hafa komið upp hér undir árum svona nokkur, kannski ekki mörg, en svona örfá tilvik sem að hefði kannski þetta skráð. Ég veit bara ekki hvort það var skráð eða hvernig það var. Þessi kritíska atvik sem snerta heilsu þess einstakling sem var á einhvern hátt klikkaði þessi yfir. Já, ég held að þessi þetta benda á þess atvik. Þannig að og aðrar rannsóknir sýna að þetta er ofta klikka bæði hér og annars staðar. Það er rannsóknir sem ekki fyrir það. Og menn benda á eins og einn verið sunnan tók sér þetta dæmi og aðrar rannsóknir út í það sýnt að það er hendóður ofan í hendóð eða ofan í vaktaskipti. Sjúkrahúsmenn eru komið með sjúkling kort í vaktaskipti, það er einhver sem tekur við, fær einhver upplýsingar í frítíð og svo fara þeir og svo koma á vaktaskipti. Og þá er einhver enn annar sem tekur við þessum sem var að fá upplýsingarnar og þá er svona mesta hættan á eitthvað skoðist til. Í þessu svona bara praktísk sem maður tekur á sjálfum sér og þá er oft svona þið eru löngu barni þegar maður hvernig var þetta? Þess vegna er svo mikilvægt að skýrslurnar sem við erum tryggt og þetta skýrja sjúkrahúsmennina. Það var ekki gert með það bara sett í hljóðar. Þannig að það er tóttir í þessu. Svo þarf að vinna áfram með. En það sem er kannski svona sérstaklega þetta að til þess að laga þetta þá þarf ekki að eyða fleiri hundruð milljónir að byggja eitthvað eða kaupa eitthvað. Það er spáð að spurningum setja stöður og skiptleggja það sem gera svona. Já, ég ætlaði akkúrat að spyrja hann að síðasta aðgerð sem þú nefndir skýrslur vel útfylltar hefur verið talað að það sé samrænt skráningarkerfi. En nú erum við alltaf að hugsa að hafa svona elektróniska skráningu. Gæti hún byrjað fyrir sjúklinginn í sjúkrabílnum og fylgdi áfram? Það er búið að vera í því síðastliðin 15 ár eitthvað að reyna að koma þess á og þannig að það er alltaf verið að reyna að gera þannig að bara þegar þetta er þannig að sumstaðar þegar sjúkrahúsmennirnir koma til sjúkrabílinn þá er strax komin á skjáinn í fyrir tölvu upplýsingar, grunnupplýsingar meðljánskrá og svo fara þeir á vettvang og skrifa einhverjum upplýsingar og það kannski kemur jafnöðum bara upp á töfluðum og skjá upp í bráðamóttöku. Lífsmörk og annað hvað þeir eru að gera, þannig að þetta liggur allt fyrir. Þannig að, og eins og þau eru gert hér, það er ekki skrifað á tústöflu yfir upplýsingar sem eru viðtaðar, þannig að fólk er að koma inn svona, þessi er að koma inn að hörðarmótisvinnum og svo til snátt til einhverja annar og
það var ekki skráð á upplýsingum, þá varum við alltaf að spyrja þeirri hvað gangi hvernig staðan er. Þegar við jafnum skráð, eða það kemur til tónlista, þá getum við þetta strax verið á þetta svona ástand. En þetta er eitthvað sem er búið að vera í vinnslu mjög lengi og gengur alveg rosa. Það er eins og samræmt og afræmt skráning með sjúklingaskýrsluna. Þess að held ég að í framtíðinu við erum á þröskuldi þeirra nýju tækni að við þurfum lengur að tala að skrifa. Það nægir að kerfin lesi röddina og það koma textar og þannig að við getum verið að tala og vinna með höndunum og þessi verið að skrá að við rauntíma það sem og kannski frá út úr að svo við kvörtum þetta því að skýrslurnar eru sjúklega að geta lesa. Og eitt sjúkleðismann sagði, skýrslurnar eru ekki lesna, þannig að þess að ég skrifa svo illa að geta ekki lesið skýrslurnar, þannig að við erum búið að kvarta einhverju að ekki lesa hana. Í eina reyfúti. Herðu, já, örstur. Bara einn eldfima pæling. Sagði þetta öðruvísi fyrir þér ef að sjúklingadagurinn er partur af viðkomandi heilbrigðisstofnun. Það eru starfsmenn bráðamóttökunnar sem sinntu sjúklingum. Ekki aðrir aðilar. Það er líka öðruvísi út að það er til þess að Svíþjóð sem að veitir að sjúklingadagurinn er grunninn. Það er að vinna þrávirkurinn af bráðamóttökunum sem þrávirkur í sjúklingum. Ámöldum er þannig svona fyrir starfið og bara okkur, svo að það var hans sér. Herru, takk kærlega fyrir. Gjörðu svo vel. Herðu, þá er það bara næsta erindi sem hann Snæbjörn Ómar Guðjónsson ætlar að taka hérna við og það er innleiðing fjölskylduhjúkrunar á Sjúkrahúsinu á Akureyri. Komið þið sæl. Ég hef nú starfað á legudeildinni frá árinu 2003. Samhliða því þá er ég búinn að vera í meðferðarstarfi. Samhliða því þá hef ég sinnt starfi gæðaverðar geðdeild, verið í áfallateymi í SAK og verið í rannsóknarssamstarfi við aðila innan Háskólans á Akureyri, Landspítala Háskólasjúkrahúss og Háskóla Íslands. En núna í október þá erum við verkefnahópurinn að fara að safna rannsóknargögnum á LSA og á SAK hjá sjúklingum sem að glíma við alvarlega geðsjúkdóma. Og mér finnst bara gaman að geta sagt frá því að Vísindasjóður SAK er að fara að styrkja þessa rannsókn. Það var bara að vera að ákveða það fyrir nokkrum dögum síðan. En ég hef líka undanfarin 2 ár verið að starfa í 16 manna verkefnahópi hjúkrunarfræðinga sem hefur verið að vinna að innleiðingu Kalkari fjölskylduhjúkrunar á SAK og ég ætla að segja hérna svona stuttlega frá innleiðingarferlinu. Það er ágætt að byrja sig að spyrja þessu af hverju Kalkari fjölskylduhjúkrun, en Alþjóðaráð hjúkrunarfræðinga telur Kalkari fjölskylduhjúkrun eitt af leiðandi fjölskyldumats og meðferðarlíkunum innan hjúkrunar á heimsvísu og ég held að það sé svona ákveðin gæðastimpill fólginn í því. En veikindi fjölskyldumeðlims er viðfangsefni allra fjölskyldunar þar sem að veikindi hafa áhrif á alla í fjölskyldunni og það er niðurstöður fjölda rannsókna tilgreina að með góðri upplýsingasöfnun, nærgætni virðingu og ígrunduðum meðferðarsamtölum, þar sem er fjallað þróun sjúkdóma, batahorfur og meðferð, að geta hjúkrunarfræðingar dregið úr þjáningu fjölskyldna með því að hafa áhrif á skilning fjölskyldu á heilsufarsvanda og veitt fjölskyldustuðning. Fjölskylduhjúkrun hún bætir samskipti og fjölskyldusjúklinga byrja mun fyrr að undirbúa útskriftir. Það er með góðu skipulagi og markvissi fjölskylduhjúkrun þá er mögulegt að bæta þjónustu heilbrigðisstofnana. Sjúkrahús á Akureyri vildi fylgja anda þeirra stefnu sem að Landspítalinn setti fram við innleiðingu fjölskylduhjúkrunar þar og við töldum mjög mikilvægt að byggja þeirri þekkingu sem er til staðar á LSA og því óskuðum við eftir fá fagráði fjölskylduhjúkrunar á LSA aðstoðum kennslu, fræðslu og handleiðslu vegna innleiðingarna hérna á SAK. Og það var komið á samstarfi við sérfræðinga í fjölskylduhjúkrun fyrir LSA en þeir voru fengin til að leiðbeina, veita ráðgjöf og fylgja okkur eftir. Það var tekin ákvörðun að innleiða Kalkari fjölskylduhjúkrun á eftirfarandi deildir á SAK. Það er á almenna göngudeild, barnadeild, fæðingadeild, geðdeild, gjörgæsludeild, Kristnesspítala, lyflækningadeild og skurðlækningadeild. Forstöðuhjúkrunarfræðingar fyrrgreinda deilda
tilnefndu tengiliði sem að sjá innleiðingarferlið á sínum deildum. Tengiliður þeir hittust á 2 vikna fresti frá september 2016 og næstu 3 mánuði, en megin tilgangurinn var að undirbúa innleiðingarferli Calgary fjölskylduhjúkrunar. Á tímabilinu var markvisst rætt gildi hugmyndafræði og samskiptatækni með aðstoð sérfræðinganna frá fagráði fjölskylduhjúkrunar á Landspítalanum. Við útbjuggum starfslýsingar fyrir tengiliði fjölskylduhjúkrunar, þar sem að kemur skýrt fram til hvers ætlast til af þeim í starfi og skilgreindur tími settur í verkefnið. Og SAK og tengiliðinni gerðu tímabundinn samning sem að fólst meðal annars í almennri launahækkun, ágætt að það komið fram. En stefna og framtíðarsýn SAK til ársins 2021 tilgreinir eitt af lykilatriðum sé innleiðing fjölskylduhjúkrunar á árunum 2017 til 2018 og verkefnahópurinn hann setti fram stefnumótun fjölskylduhjúkrunar á SAK, en markmið fjölskylduhjúkrunar að efla skilning fjölskyldu og heilsufarsvanda, auka gæði hjúkrunar og samstarfi sjúklinga og fjölskyldur þeirra. Og markmiðið að hjúkrunarfræðingar SAK þeir þekki og beiti Calgary fjölskylduhjúkrun á almennu stigi í störfum sínum. Og megin markmiðið með markvissi fjölskylduhjúkrun að efla samvinnu við sjúklinga og fjölskyldu þeirra svo að sjúklinga SAK fái framúrskarandi þjónustu. Bara svo þetta sé sagt. Tíminn fyrir undirbúning hann var meðal annars nýttur í að útbúa miðlæg gæðastjórn, stefnumótun, verklagsreglu, vinnuleiðbeiningar, fræðsluefni, leiðbeiningar, staðlaða hjúkrunargreiningu, undirbúa rannsóknir, taka saman og útbúa kennsluefni og staðfæra fyrir SAK. Tengiliðum hefur verið úthlutað ýmsum verkefnum í innleiðingarferlinu ásamt því að fá klíniska reynslu í notkun Calgary fjölskylduhjúkrunar. Og tekin var ákvörðun að allar deildir og SAK sem að innleiða Calgary fjölskylduhjúkrun hafa ákveðna skilgreinda markhópa sem veitt meðferðarúrræði. Tekin var ákvörðun að byrja á þennan hátt meðan hjúkrunarfræðingar SAK ná tökum á verklaginu og síðan meir mun fjölskylduhjúkrun útfærð á aðra sjúklingahópa. Og á þessari glæru þá má sjá hver markhópurinn á legudeild geðdeildar og lyfjadeild sem dæmi. Og legudeildinni þá það allir sjúklingar og fjölskyldur þeirra sem að glíma við þunglyndi og eða kvíða og dvelja lengur en 5 sólarhringa. Á lyfjadeildinni það allir sjúklingar og aðstandendur þeirra sem hafa greinst með krabbamein, langvinna lungnaþembu og langvinna hjartabilun, stig 3 og 4 og aðrir sjúklingahópar eftir þörfum. Miðlæg verklagsregla fjölskylduhjúkrun, hún inniheldur meðal annars fjölskyldumatslíkanið, fjölskyldumeðferðarlíkanið, uppbyggingu fjölskylduhjúkrunarviðtala, vasaspjald sem hengið var frá LSA, samræmda upplýsingasöfnun og samræmda skráningu og leiðbeiningar til að gera fjölskyldutré. En hvað ávinnst með því að hafa Calgary fjölskylduhjúkrun miðlæga? Með innleiðingu fjölskylduhjúkrunar verður samræmt vinnubrögð og SAK og allir heilbrigðisstarfsmenn sem að sinna sjúklingum eiga með auðveldum hætti að geta séð hvað hjúkrunarfræðingar hafa unnið með í fjölskylduhjúkrunarviðtölum, til að mynda greiningu vandamála, markmiðssetningar og meðferðaráætlanir. Mun meiri samfella verður til staðar í almennri hjúkrun til að mynda þegar sjúklingar flytjast á milli deilda. Og við sem að störfum í verkefnahópnum, við erum strax farin að sjá bara verulegan ávinning með það að vera með miðlæga verklagsreglu hérna á sjúkrahúsinu í tengslu við þetta. Og við teljum að markviss fjölskylduhjúkrun verður mikilvægur þáttur í að efla þverfaglega teymisvinnu hérna á SAK. En einn af mikilvægustu þáttunum varðandi möguleika þess á að Calgary fjölskylduhjúkrun nái fótfestu og verði almennt beitt á SAK að það sé til stöðluð hjúkrunargreining og hún aðgengilega að öllu leyti. Og við fórum yfir þessa þætti í verkefnahópnum og undir hjúkrunargreininginu röskuna á fjölskyldulyfi í sögu bæði á LSA og SAK, það að segja einkenni, orsakir, hjúkrunarmeðferðir og verkþættir, og við fækkuðum þessum efnisþáttum til muna. Og það var tekin sameiginleg ákvörðun á hópnum hvernig staðlaða hjúkrunargreiningin ætti að vera, en haldi verður áfram að þróa hana á hópnum. En stöðluð hjúkrunargreining, hún tryggir það að allir hjúkrunarfræðingar sé að nota sama verkfærið sem að tryggir að samræmi milli deilda sé tryggt og samfella í hjúkrun sé leiðandi.
Formleg innleiðing hófst í janúar 2017 með kynningum fyrir hjúkrunarfræðinga á deildunum sem að innleiða Calgary fjölskylduhjúkrun. Á undirbúningstímabilinu höfum við útbúið kennsluefni og kynningarefni af tengiliðunum og sem að byggði meðal annars á kennsluefni frá Landspítalanum. Og tengiliður kynntu Calgary fjölskylduhjúkrun á sínum deildum fyrir hjúkrunarfræðinga, ljósmæður og sjúkraliða í upphafi árs 2017. Og verkefni var kynnt læknum og öðru starfsfólki á SAK í október 2017 og innleiðingu verður núna lokið í september 2018 og við stefnum að stofna fagráð eða faghóp fjölskylduhjúkrunar á SAK núna í október 2018. En helsta markmiði verður að tryggja áframhaldandi fjölskylduhjúkrun hér á sjúkrahúsinu. Heilbrigðisvísindastofnun Háskólans á Akureyri, HHA, er sameiginlegur vettvangur starfsmanna, SAK og HA til að efna rannsóknir í heilbrigðisvísindum. HHA hefur einnig það hlutverk að bæta umhverfi fyrir rannsóknarnám við heilbrigðisvísindasvið HA. HA og SAK gerðu með sér samning árið 2017 í þeim tilgangi að styrkja samstarfi. Markmiðið er að efla samstarf rannsóknir, símenntun og kennslu heilbrigðisstarfsmanna. Og í tengslu við innleiðingu Calgary fjölskylduhjúkrunar þá hefur forseti heilbrigðisvísindasviðs, Dr. Eydís Kristín Sveinbjarnardóttir, gefið vilyrði fyrir nánu samstarfi á milli SAK og HA í tengslu við Calgary fjölskylduhjúkrun. Fyrir innleiðingu þá var lagt fyrir alla hjúkrunarfræðinga og ljósmæður SAK mælitæki Families Importance in Nursing Care Nurses Attitude Questionnaire. Bakgrunnsspurningar og 3 eigindlegar spurningar rannsóknarefnið. Sama mælitæki var lagt aftur fyrir 14 mánuðum síðar fyrir sama úrtak til að fá mögulegan samanburð. Vísindalegt gildi rannsóknar felst í því að öðlast þekkingu á viðhorfum hjúkrunarfræðinga á SAK til fjölskylduhjúkrunar. Niðurstöðurnar munu verða nýttar núna af verkefnahópi fjölskylduhjúkrunar til þess að þróa og skapa starfsumhverfi sem að styrkir og styður hjúkrunarfræðinga til að veita fjölskylduhjúkrun í klíniskum störfum sínum. En rannsóknaráætlun hún byggir á rannsókn Dr. Eydísar og Dr. Erlu Kolbrúnar sem er prófessor við hjúkrunarfræðideild Háskóla Íslands og formaður fagráðs fjölskylduhjúkrunar við LSH og Dr. Britt Inger Seifmann. Og það er stefnt að fleiri rannsóknum í tengslu við verkefnið og rannsóknargögn verða nýtt við lokaverkefni HA og stefnt verður að birtingum í rítirítum tímaritum. Þessi rannsókn verður núna kynnt fyrir okkur eftir og Gunnhildur Ósk Sæbjörnsdóttir, hjúkrunarfræðingur á HSA, mun gera það en rannsóknin lauk núna í september 2018. Og það er núna önnur rannsókn sem að bara hófst gerðina núna bara í september 2018 og Áslaug Félsdóttir hjúkrunarfræðingur á sjúkrahúsinu, hún er meistaranemi og mun vinna þessa rannsókn með okkur Eydísi. En mat á árangri innleiðingar LSH er búið að gefa sér meistaraverkefni, klínísk rannsóknarverkefni og doktorsverkefni og þið getið séð hennar lista hérna á glærunum en hann er nú ekki tæmandi. Rannsóknir á innleiðingu fjölskylduhjúkrunar á SAK gefur tilvonandi fagráði fjölskylduhjúkrunar upplýsingar til að meta og staðfesta notagildi fjölskylduhjúkrunar. Og rannsóknarniðurstöður verða nýttar til að bæta meðferðarþjónustu ásamt því að þróa faglega og fræðilega fjölskylduhjúkrun á Íslandi. Á þessari glæru þá sjáum við frumkvöðla Calgary fjölskyldumats og meðferðarlíkansins, Dr. Lauren M. Wright og Dr. Janice M. Bell, en þær munu halda námskeið í fjölskylduhjúkrun á vegum heilbrigðisvísindasviðs og símenntunar Háskólans á Akureyri, núna 9. til 12. október og ég kom að þessum undirbúningi fyrir hönd sjúkrahússins. Námskeiðið er meðal annars liður í því að efla samstarf HA við SAK og heilbrigðisstofnanir allt land. En með námskeiðinu er einnig mörkuð mikilvægt skref í stefnumótun og samstarfi við HA og SAK í gegnum heilbrigðisvísindastofnun Háskólans á Akureyri. Sjúkrahús á Akureyri mun senda 15 hjúkrunarfræðinga á þetta 4 daga námskeið og mér finnst það virkilega endurspegla vonir hvaða bundnar eru við fjölskylduhjúkrunina af stjórn SAK. Og ég tel gríðarlega mikilvægt og ég veit að ég tala fyrir hönd verkefnahópsins að við munum halda áfram að sinna þessu verkefni af festu. Og mér finnst mjög ánægilegt að geta sagt frá því að fleiri heilbrigðisstofnanir hérna upptökusvæði SAK
muni senda þátttakendur á þetta námskeið. Og það meðal Heilbrigðisstofnun Austurlands og Heilbrigðisstofnun Norðurlands. Og að fá Lauren M. Wright og Janice Bell bara alveg einstakt tækifæri til þess að efla fjölskylduhjúkrun bara á okkar landsvæði. En þetta stóra spurningin. Hvernig tryggjum við fjölskylduhjúkrun á SAK? SAK hefur það stefnumótun sinni og almennt verklag tilgreinir að unnið sé eftir skipulagsramma Kalkari fjölskylduhjúkrunar. Sjúkrahús á Akureyri hefur hlotið alþjóðlega gæðavottun á starfsemi sinni og SAK fyrsta heilbrigðisstofnunin á Norðurlöndum til að hljóta vottun DNVAF. Reglubundið ytra eftirlit heldur okkur starfsmennum við efnir og vottar allt eins og það á að vera. Verklag fjölskylduhjúkrunar mun lúta öllum þeim kröfum sem að tilheyra alþjóðlegri vottun. Kalkari fjölskylduhjúkrun hluti af gæðahandbók SAK og meðferðarúrræði verður fest vanalega í sessi og reglubundnar úttektir tryggja að verkferlum sé fylgt eftir sem að tilgreint að séu til staðar. Nokkur önnur atriði hafa einnig mikið þetta að segja. Reynsla sérfræðinga frá LSA hún vegur þungt. Tæknilegar úrlausnir eru til staðar. Ýmsar hindranir hafa verið ruddar úr vegi innleiðingarferli á LSA. Miðlægt verklag tryggir að unnið sé eftir sama hætti á öllum deildum. Það Lauren og Janice sem hafa þróið líkun í fjölskylduhjúkrun og þýtt hafa verið á fjöldamörg tungumál. Hafa skrifað fjöldabóka, greina og tekið þátt í rannsóknum. Það eru mjög eftirsóttir kennarar og leiðbeinendur víða um heim og það bara gríðarlega mikið fengur fyrir okkur að fá það hingað. Og eitt af því sem að getur stuðlað að fjölskylduhjúkrun nái festu er að kennsla fyrir fram á Kalkari fjölskylduhjúkrun og verklagi SAK í Háskólanum á Akureyri. Og ég hef sjálfur undanfarin 2 ár komið að kennslu hjúkrunarnema á 3. og 4. ári og hjúkrunarfræðinga í meistaranámi í heilsugæslu. Fjölskylduhjúkrun mun efla þverfaglega teymisvinnu. Það er öllum stéttum velkomið að koma að þessari vinnu og er velkomið að nýta allan afrakstur sem að kemur í kjölfar fjölskylduhjúkrunar. Íslenskar og alþjóðlegar rannsóknir hafa sýnt að hjúkrunarfræðingar sem hafa farið á námskeið fjölskylduhjúkrun upplifa meiri starfsánægju, hafa sterkari faglega sjálfsmynd og upplifa minna álag í starfi. Og ég bara verð að nota tækifæri til að koma þessu að hérna í þessum fyrirlestri. Þannig að svo það er ekki alveg ljóst fyrir. Allan þann tíma sem við í verkefnahópnum höfum unnið að innleiðingu Kalkari fjölskylduhjúkrunar höfum við fundið fyrir miklu metnaði og velvilja frá framkvæmdastjórn SAK í garð verkefnisins og við höfum þó haft sérstaklega góðan stuðning frá framkvæmdastjórn hjúkrunar og við þökkum það. Sjúkrahúsið er búið að vinna að innleiðingarferli fjölskylduhjúkrunar af miklu metnaði og ætlunin er að fylgja verkefninu eftir það til að við fullmótum meðferðarúrræði. Og við erum núna þessa dagana að skrifa skýrslu innleiðingarferlið og framtíðarsýn okkar sem við munum afhenda framkvæmdastjórn SAK. Og svo langar mér til að nefna hérna í lokin að velferðarráðuneytið veitti styrk til að standa betur að innleiðingarferlinu, en við nýttum meðan styrki til að greiða fyrir þá sérfræðaráðgjöf sem okkur hefur verið veitt á tímabilinu. Það er lokið máli mínu. Einhverjar spurningar? Allt svo skýrt. Við höldum áfram með fjölskylduhjúkrun og þá bara tekum Gunnhildur við. Hún er ekki alveg örugglega hér, jú, sæl. Gaman að hafa þennan vinkil strax í framhaldi. Það er Gunnhildur Ósk Sæbjörnsdóttir sem ætlar að tala mikilvægi fjölskyldna við hjúkrun og viðhorf hjúkrunarfræðinga á sjúkrahúsum. Gjörðu svo vel, takk fyrir. Komið öll blessaður og sæl. Ég heiti Gunnhildur Ósk og er hjúkrunarfræðingur í heilsugæslunni í Fjarðabyggð sem er innan HSA. Ég kláraði klíníska heilsugæslu og stjórnun síðastliðið vor og svona í framhaldinu þá hélt ég áfram og fór í meistaranám og ég ætla að kynna ykkur meistaraverkefni mitt hér í dag. Mikilvægi fjölskyldna við hjúkrun, viðhorf hjúkrunarfræðinga á sjúkrahúsinu á Akureyri. Það var gerður við með samstarfssamningur og það var á milli mín og verkefnastjóra Kalkari fjölskylduhjúkrunar, Benhards, svona í horninu.
og það fól í sér að vinna úr rannsóknargögnum sem aflað var við innleiðingu fjölskylduhjúkrunar á SAK og hef ég unnið undir handleiðslu Eydísar K. Sveinbjarnardóttur, forseta heilbrigðisvísindasviðs HA og Snæbjörns Guðjónssonar, geðhjúkrunarfræðings á leigudeildinni hjá SAK. Tilgangur rannsóknar var að kanna viðhorf hjúkrunarfræðinga á SAK til fjölskylduhjúkrunar fyrir og meðan innleiðing á Calgary fjölskylduhjúkrunar stóð yfir. Vísindalegt gildi í hnotskurn er að lýsa því hvað hjúkrunarfræðingum á SAK finnst vera hindrandi og hvetjandi þættir í starfi sínu í meðferðarþjónustu við fjölskyldur. Leyfisveitingar fyrir rannsókninni eru að siðanefnd heilbrigðisrannsókna á SAK gerði ekki athugasemd við öflun eða vinnslu gagna og leyfi var veitt frá framkvæmdastjóra hjúkrunar og persónuvernd var tilkynnt bæði gagnaöflun og úrvinnslu gagna. Erfið sjúkdómum fylgir streita sem getur haft langtíma áhrif á fjölskyldur. Bæði aðlögun veikinda og heilsufar hefur áhrif á fjölskyldumeðlimi og því er mikilvægt að fjölskyldan taki þátt í meðferðinni til þess að geta linað þjáningarinnar. Samstarfi fjölskylduna getur haft jákvæð áhrif á sjúkling og fækkar endurinnlögnum þar sem aðstandendur eru fræddir sjúkdómseinkenni sem geta leitt til versnunar á sjúkdómi og þannig stuðla að því að hægt er að grípa til aðgerða í tíma og þannig fækka endurinnlögnum. Margar rannsóknir voru framkvæmdar á Landspítalanum árið 2007-2011 í tengslum við innleiðingu á fjölskylduhjúkrun þar. Hluti þeirra rannsókna var að kanna viðhorf hjúkrunarfræðinga fyrir og eftir innleiðingu Calgary líkansins. Auk þess var markmiðið með innleiðingu að auka færni hjúkrunarfræðinga í því að veita fjölskylduhjúkrun og var lögð áhersla á kennslu þjálfun hjúkrunarfræðinga í notkun matstækisins. Í bæði erlendum og innlendum rannsóknum sem gerðar hafa verið á reynslu og viðhorfum hjúkrunarfræðinga til fjölskylduhjúkrunar hefur komið fram að menntun, starfsreynsla, kunnátta við mat og greiningu fjölskyldna ásamt vinnumenningu hefur áhrif á notkun fjölskylduhjúkrunar, auk jákvæðs hugafars til fjölskyldna. Niðurstöður benda oft til þess að það vantar skýrt verklag á deildum til að veita fjölskylduhjúkrun markvisst þrátt fyrir að kunnáttan sé jafnvel til staðar. Þetta er blöndurannsókn og vann ég úr eiginlega hlutanum ásamt bakgrunnsupplýsingum. Eiginlega hlutin eru 3 spurningar þar sem hjúkrunarfræðingar lýsa viðhorfum sínum með eigin orðum. Í bakgrunnsupplýsingum var spurt aldur, kyn og deild, almenna afstöðu til að hlúa að fjölskyldum og deild, veikindi í eigin fjölskyldu, starfsaldur, framhaldsnám og háskólastigi og hvort að viðkomandi hafi sótt námskeið í fjölskylduhjúkrun og hvort hann hafi áhuga á að sækja slíkt námskeið. Auk þess að svara eiginlegu spurningunum var lagður Finns spurningalistinn til að fá viðhorf þátttakenda mikilvægi fjölskyldna í hjúkrun og vinnsla og þeirri gagnaöflun er á höndum annars meistaranema. Það er nýmæli að safna eiginlegum upplýsingum viðhorf hjúkrunarfræðinga til fjölskylduhjúkrunar hjá heilli stofnun. Eiginlegu spurningarnar, eins og Snæbjörn kom inn á, var sem að rannsóknin mín snýst það unnu þær Dr. Erla Kolbrún Svavarsdóttir og Dr. Eydís K. Sveinbjarnardóttir upp úr rannsókn Simpson og Taran, þar sem þróað var sjálfsmatslisti til að mæla breytingar og framkvæmd eða innleiðingu fjölskylduhjúkrunar. Fyrsta spurningin var, hvað telur þú vera helstu hindranir í starfsumhverfi þínu til að geta gert fjölskyldumat og veitt fjölskylduhjúkrun á þinni deild? Önnur spurning var, hvað telur þú hins vegar vera helsta ávinning og hvata í starfsumhverfi þínu til að gera fjölskyldumat og veitt fjölskylduhjúkrun á þinni deild? Og getur þú lýst því hvernig þú hefur unnið með fjölskyldum á þinni deild í síðustu viku og komdu með vangaveltur þínar í því sambandi. Það sem er svo áhugavert og skemmtilegt er að þarna fá hjúkrunarfræðingar lýsa með eigin orðum í stað þess að svara stöðlugum spurningalista og hafa því möguleika að koma bæði skoðunum sínum og hugmyndum á framfæri. Og þessar upplýsingar nýta síðan til þess að bæta innleiðingarferli fjölskylduhjúkrun og SAK enn frekar. Í úrtakinu voru allir hjúkrunarfræðingar og ljósmóðir á öllum deildum SAK sem voru á launaskrá 1. desember 2016 og 1. mars 2018. Spurningarnar voru lagðar fyrir, burtséð frá því hvort innleiða átti fjölskylduhjúkrun á viðkomandi deild eða ekki. Einnig voru þeir sem voru í leyfi eins og í veikindaleyfi, fæðingarorlofi eða námsleyfi með í rannsókninni. Úrtak rannsóknarinnar var sami hópur og þýði hennar.
Gagnasöfnun aðferðin fór þannig fram að tengiliði fjölskylduhjúkrunar, 15 hjúkrunarfræðingar, fengu rannsóknargögn merkt með ákveðnum númerum sem voru dulkóðuð og var með á hverri deild. Upplýsingablaðið var afhent hjúkrunarfræðingum við fyrirlögn sem þeir lásu yfir. Ef viðkomandi svaraði spurningunum þá var það staðfesting samþykki fyrir þátttöku í rannsókninni. Að svörun lokinni var rannsóknargögnin komið fyrir umslagi sem var innsiglað í viðurvist þátttakenda. Ekki hægt að segja annað en að þátttaka hjúkrunarfræðinga SAG sé framúrskarandi, en í tíma 1 var svörunin 90,36% og í tíma 2 var svörunin 80,98%. Og ég vil nota þetta tækifæri til að hrósa þeim sem stóðu að rannsókninni fyrir velheppnaða gagnaöflun og þakka hjúkrunarfræðingum kærlega fyrir þáttökuna. En auðvitað hélt ég að hér eru 2 fullt áhugasömum forvitnum hjúkrunarfræðingum. Til að svara rannsóknarspurningunum var notuð innihaldsgreining. Í þeirri aðferð áhersla lögð á að skrifa viðtöl eða texta orðrétt upp, lesa hann oft yfir og þekkja vel til innihaldsins. Textanum þjappaður saman í fá orð án þess að tapa innihaldinu. Aðferðinni beitt til að öðlast breiða sýn og skilningi og viðhorfi og reynslu til dæmis starfsmanna á fyrirbærinu sem verið að rannsaka. Gögn eru flokkuð í lykilhugtök eða óljósar niðurstöður, þær settar í flokka, undirflokk og óljós hugtök í meginþemu, þemu og undirþemu. Eftir að hafa flokkað tíma 1, hindrandi þætti, hvetjandi þætti og ávinning, veltum við viðhorfsflokkunum fyrir okkur í sitt hvoru lagi til að sjá hvort að það væri ekki samhljómur hjá okkur þá. Innihaldsgreining svo megindleg greining eigindlegra gagna. Það verið að vinna með tungumálið, sameina orð og hugtök, setja upp í töflur sem þjappar safninu saman með sameiningu undirflokka sem hafa svipaða eða sömu merkingu. Og greining í tíma 2 var gerð eins. Niðurstöðurnar sem ég kynni fyrir ykkur eru sem sagt niðurstöður þeirra sem tóku þátt bæði í janúar 2016 og í mars 2018. 67,8% þáttttakenda eru 31 til 50 ára. 48,3% þáttttakenda eru með meira en 15 ára starfsreynslu, tæp 21% þáttttakenda 31 til 50 ára og 17% 51 árs og eldri eru með viðbótarnám á háskólastigi og þá eftir tæp 60% þáttttakenda sem ekki með viðbótarnám á háskólastigi. Þessar niðurstöður komu mér óvart, þar sem gott aðgengi að framhaldsmenntun við framhaldsnámsdeild heilbrigðisvísindasviðs HA og hæg heimatökin afla sér viðbótarmenntunar í Háskólabænum Akureyri. Tæplega 82% þáttttakenda voru með reynslu af veikindum í eigin fjölskyldu og einnig töldu 82% að almenn afstaða sinni deild væri að hlúa fjölskyldu. Og ef við kíkjum hérna á niðurstöðurnar, þá sjáum við að viðhorf hjúkrunarfræðinga SAG að hvað var mest hindrandi þætti í að veita fjölskylduhjúkrun, þá langstærsti flokkurinn álagsþættir eða 93 í tíma 1 og 71 í tíma 2. Undirflokkarnir í þessum flokki eru tímaskortur, álag og margir sjúklingar með hjúkrunarfræðing og mannekla. Næstu flokkur, vinnuumhverfi, þá eru það 41 í tíma 1 en 20 í tíma 2. Í þessum flokki stærstu undirflokkurinn bæði í tíma 1 og tíma 2 skortur á aðstöðu og var það aðalega skortur á rými til að vera með fjölskyldum í ró og næði. Skortur á einbýlum líka undirflokkur í tíma 1 en aðeins einn þáttttakandi nefndi það í tíma 2. Og nokkuð var að viðhorf að fjölskylduhjúkrun ætti ekki við á deild og var það til dæmis eins og í skurðstofuumhverfinu. Verklag og skipulag, en þá var það 30 viðhorf í tíma 1 og 13 í tíma 2. Langstærst undirflokkurinn sem kom fram í tíma 1 voru að stuttar innlagnar væru hindrandi þáttur, auk þess sem hjúkrunarfræðingar töldu vanta stefnumótun og skýrt verklag til að veita fjölskylduhjúkrun á sinni deild. Í tíma 2 var það helst vaktafyrirkomulagið og að tileinka sinni vinnubrögð sem var hindrandi þáttur, en greinilegt að skýrt verklag komið inn í seinni fyrirlögn. 10 hjúkrunarfræðingar töldu sig vanta kunnáttu og þjálfun í fjölskylduhjúkrun í tíma 1 en aðeins 2 í tíma 2. Og í tíma 2 þá voru það 65,5% þáttttakenda sem voru búnir að fara námskeið en í tíma 1 voru það 25%. 3 kusu að svara ekki þessari spurningu í tíma 1.
Rétt er að taka það fram að ekki var boðið upp á námskeið í fjölskylduhjúkrun á öllum deildum, en af þeim 62 þátttakendum sem höfðu ekki sótt námskeið í tíma 1 voru 16 sem höfðu ekki heldur sótt námskeið í tíma 2 og mæltu við að þeir hefðu ekki áhuga á að sækja slíkt námskeið. Og þessi þáttakendur þeir dreifðust allar deildir. Og ef við skoðum hvetjandi þætti og ávinning, þá var það fyrir innleiðingu, þá fannst mér svona þáttakendum vera meira að hugsa ávinning fyrir sig í starfi. En í tíma 2 eru þeir meira að hugsa út frá sjúklingnum og fjölskyldu hans og eru flokkarnir færri í seinni fyrirlögn. Eykur gæði sjúkrahúsþjónustu langstærsti flokkurinn í tíma 1 eða 83 og 75 í tíma 2. Í tíma 1 var stærsti undirflokkurinn markvissari heildræn hjúkrun og þar á eftir betri samskipti og samvinna við aðstandendur. En á milli tíma þá snýrist þetta við þannig að í tíma 2 var stærsti flokkurinn betri samskipti og samvinna við aðstandendur og þar á eftir kom það markvissari og heildræn hjúkrun. Viðhorf stuðning við sjúkling, öryggi og líðan, betri útskriftir, upplýsingafræði milli hjúkrunarfræðings og sjúklings og fjölskyldu var svipað á milli tíma 1 og 2. Skipulag og verklag, þá sjá hjúkrunarfræðingar í tíma 1 helst ávinning að það gæti verið tímasparnaður að veita fjölskylduhjúkrun. 9 hjúkrunarfræðingar lýstu því yfir að helsti hvatinn væri aukin starfsánægja og jákvætt viðhorf til fjölskylduhjúkrunar voru svipuð á milli tíma. Í þriðju spurningu, þar sem hjúkrunarfræðingar voru beðnir að lýsa hvernig þeir unnu með fjölskyldur sinni deild, þá voru gögnin flokkuð eftir virknisvið fjölskylduhjúkrunar og stuðst við kalkarilíkanið í þeirri vinnu. Niðurstöður sýna að hjúkrunarfræðingarnir eru aðallega að vinna með vitsmunasvið fjölskyldunar sem skara svo á við önnur svið. Í tíma 1 voru það 52 hjúkrunarfræðingur sem vann að vitsmunalegu þáttum fjölskylduvirkni og 34 í tíma 2. Undirflokkarnir eru eftirfarandi upplýsingar, en á bak við þann flokk er að gefa fjölskyldu upplýsingar veikan ástvin eða fá upplýsingar frá fjölskyldu til að kynnast sjúklingi betur. Þetta getur verið samskipti maður og mann eða í síma. Ég set fjölskyldufundir sér, en í orðinu fjölskyldufundur getur falið svo margt og þeir misjafnir, eins og þeir eru margir. Þar geta öll sviðin skarast og hægt að vinna með þau öll eða eitt og sér. Það vakti athygli mína að þátttakendur voru í hvorugri fyrirlögninni að nota fjölskylduhjúkrunarviðtal eða stutta fjölskyldusamræður. Mín tilfinning er að þáttakendum sé ekki orðið tamt að nota þessi hugtök og mögulega hafi fjölskyldufundur hafi notað í staðinn. Það kemur oft fyrir eftir innleiðingu að hjúkrunarfræðingar telja ávinninga fjölskylduhjúkrun verða betri og skilvirkari útskriftir og þá í samvinnu við fjölskyldu. Í þessari samvinnu þá er verið að afla upplýsingar, gefa upplýsingar, fræða, finna styrkleik og bjargráð til að geta útskrifa sjúklinginn heim. Þarna er aftur skorun og skarast það við atferlislega þætti þar sem undirflokkurinn er þáttaka fjölskyldunar í umönnun. Hjúkrunarfræðingum á SAK finnst vera mikilvægt að vera í samvinnu við fjölskylduna í umönnun. Stuðningur við fjölskyldur kemur hins vegar bæði inn á tilfinningalega þætti og atferlislega þætti eins og til dæmis að passa aðstandendur hvíli sig. Óformleg samskipti geta verið á milli vitsmunasviðs og tilfinningasviðs þar sem óformlegt spjall við aðstandendur á heimsóknartíma eða hlaupum getur falið í sér mikla fjölskylduhjúkrun í formi stuðnings og hlýju og gefur það einnig kost á að spyrja spurninga og fá upplýsingar. Öllum hjúkrunarfræðingum og ljósmæðrum var gefinn kostur á að svara, burt séð frá því hvort að innleiðing fjölskylduhjúkrunar færi fram á þeirra deild. Við greiningu gagna kom hins vegar í ljós að stórt hlutfall þáttakenda hafði einungis svarað krossaspurningunum og sleppt því að svara skriflega hlutanum. Alls 87 þátttakendur svöruðu bæði eiginlegum spurningum og bakgrunnsspurningum í báðum fyrirlögnum. Svarhlutfall var mun betra frá þeim deildum þar sem innleiðing á fjölskylduhjúkrun fór fram og legutími sjúklinga í lengri. Möguleg skýring getur verið að þeir þátttakendur sem svöruðu ekki eiginlega hlutunum hafi verið áhugalausir meðferðarúrræðið og eða ekki fundist þeir þurfa að svara þar sem innleiðing á fjölskylduhjúkrun færi ekki fram á þeirra deild. Niðurstöðurnar takmarkast því við viðhorf þeirra 87 þáttakenda sem svöruðu
bæði bakgrunns- og eiginleikaspurningunum í báðum fyrirlögnum og lýsa því ekki viðhorfum þátttakenda sem svöruðu einni fyrirlögn af tveimur. Því er ekki hægt að yfirfæra niðurstöðurnar yfir á þýðir rannsóknarinnar. Niðurstöður rannsóknar benda til að hjúkrunarfræðingar og SAK hafa jákvæð viðhorf gagnvart þátttöku fjölskyldunnar í venjubundinni umönnun. Auk þess staðfesta niðurstöður annarra rannsókna að kunnátta og notkun á fjölskylduhjúkrun gefi hjúkrunarfræðingum betri innsýn í þarfir fjölskylduna og samvinna við fjölskyldur leiði til betri þjónustu og farsæll útskrifta. Niðurstöðurnar benda einnig til að vinna með fjölskyldum eykur bæði sjálfstraust og starfsánægju. Og að lokum þá vil ég segja frá því að verkefnið hefur fengið styrk úr B-hluta Vísindasjóðs Félags íslenskra hjúkrunarfræðinga. Takk fyrir. Flott verkefni, takk fyrir. Það er ekki einhverju spurningar? Það er eitthvað sem kom þér á óvart. Þannig að tíma 1 til tíma 2, sem er hindranir, var það rétt sem við sáum með aðbúðina, en horfði ég vitlaust? Já, ég held að kannski hjúkrunarfræðingar séu búin að gera sér grein fyrir því að það er gæðin ekki magnið sem skiptir máli. Og það er hægt að stunda fjölskylduhjúkrun á styttri tíma. Það þarf ekki að eiga svo löngum tíma. Já. Og að það að það væri skortur að einbýlum væri hindrandi þáttur, það kom ekki fram í seinni fyrirlögnum. Já. Okay. Þannig að það var eitthvað annað sem að koma? Jú, þá svona kannski líka kannski þetta áhugaleysi og kannski var það vonbrigði fyrir mig að fá ekki fleiri svör en að já, þetta var svona, ég hefði viljað fá viðhorf fleiri náttúrulega og fjölbreyttari. Þannig að það er ekki hægt að taka eina deild, það verður að greina þetta bara allt saman sem eitt punkt. Já, einhverja stund. Já, takk fyrir. Þessi er byggt á hjúkrunarfræðing, saman hjúkrunarfræðing sjá saman sjúklingar, einn sjúklingar. Skilur það meina, það er oft í viðbyggjum að hjúkrunarfræðing er ekki með saman sjúklingar á hverjum dag. Já. Hvaða leið, og eitthvað leið svona, þetta kemur ekki upp, af því þetta er svona, þetta verður kaos. Já. Þú verður frá hjúkrunarfræðing í 7 daga í fjölskyldudag. En með góðri skráningu, þetta á að geta verið þverfagleg samvinna, þannig að það er hægt að byrja alveg niður á bráðamóttöku og fylgja sjúklingunum alla leið. Þannig að þú átt að geta lesið til, það er alltaf þessi góða skráning og þetta verklag sem á að vinna eftir. Og það er hægt að halda áfram með vinnu. Nei, ég meina tryggja saman hjúkrunarfræðing sjá hverjum dag. Þetta var líka talið hindrandi þáttur hjá hjúkrunarfræðingum að það væri þetta vaktafyrirkomulag og það væri ekki alltaf sami hjúkrunarfræðingurinn sem kæmi að sjúkling. En það er hópsins hér að finna út úr þessu og geta nota þá þessar niðurstöður í að þróa meðferðarúrræði enn frekar og verklagið. Við má kannski bara bæta í því svar að með því að vera með svona samræmda skráningu, samræmda verklag, þá var mjög auðveldara fyrir aðra hjúkrunarfræðinga að taka við og halda áfram með það sem annar hjúkrunarfræðingur er að finna. Það snýst sem sagt bara fyrst og næst skráninguna og það sé saman verklag. Og þegar því að hjúkrunarfræðingar vinna svolítið mikið af vöktum og eru að lesa með þetta annarna, það eiga þær að geta svolítið hlaupið í staðið fyrir hvort annar. Ég var að forðast spurning kannski, ég teikta rannsókninni sem slíkri. Fjölskyldur og aðstandendur þeirra sem að leggjast í einhverja kynningu á. Já, það kom einmitt fram í stöðum einhverja hjúkrunarfræðinga að þeir legðu sig fram að kynna hvaða væri í boði og hvað væri verið að vinna eftir. En það er kannski eitthvað sem að þarf að athuga betur að skoða að hjúkrunarfræðingar virkilega segi fjölskyldum eftir þeirri stefnu sem er verið að vinna eftir. Og þetta var náttúrulega, það er verið að innleiða nýja siði og það tekur tíma og það skiptir náttúrulega ofboðslega miklu máli þegar verið innleiða svona, það er náttúrulega hugur starfsfólksins gagnvart meðferðarúrræðinu og allir séu jákvæðir og samtaka.
og það var einmitt talað það að fólk þyrfti, að það skipt svo miklu máli, stuðningur frá yfirmenn og samstarfsfólki við innleiðingarferli. Er það eitt í svar? Og gróðslega til hamingju með þetta saman, en það svolítið gaman að segja frá því að sko þessi innleiðing 2007-2011 var svona vel að sérstakt verkefni í hjúkrun, þar sem var framleitt mikið af vísindagreinum og slíkum, en eftir 2010 þá féll svolítið niður svona fjölskylduhjúkrunum á Landspítala, en ég hef þau ánægilegu tíðindi að framkvæmdastjórn og forstjóri ætla að innleiða eða setja á stefnumótun sín fjölskylduna og þjónustu. Þetta ef þið horfið á fjölmiðla, það kemur fjölmiðla, að það tengist það oft óánægju aðstandenda við þjónustu. Og ég var með smá fyrirlestur innleiðinguna á Lísu lokalt í Sandholtsins og þar mætir almenningur og fagnar svona þjónustu. Gott einmitt. Takk kærlega bara. Og ég ætla að láta Bernhard fara að einhver. Og svo taka bara stutta pásu. 10 mínútur og höldum svo áfram. Það er þess að rétta úr okkur. Jú. Ja.
Jú. Já. Nei, verður bara hér. Frábært. Þá ætlum við bara að halda áfram með dagskrána og það er hún Sigrún Sigurðardóttir sem ætlar að segja okkur frá doktorsverkefni sínu, öskrandi líkaminn og þöggun heilbrigðiskerfisins. Gjörðu svo vel. Já, takk. Já, gaman að sjá okkur og ég sem sagt lauk doktorsnámi núna í júní fyrir ári síðan og er núna formaður framhaldsdeildar við Háskólann á Akureyri, heilbrigðissviði. Og ég er bara að segja búin að sitja hérna í dag og ég er afar þakklát fyrir það hver með mikið af meistaranemum okkar sem er að kynna verkefni sín og ég er mjög bara ánægð með hvað er duglega svona sýna hvað við erum að gera og fyrir nemendur eins og Snæbjörn. Og þannig ég ætla að segja ykkur frá þessu verkefni. Þetta er ein grein úr doktorsverkefninu mínu og þetta er svona öskrandi titill, en það er bara þannig, en það er kannski, titillinn kemur raunni út frá því að skýringin á því er að einstaklingar sem voru fyrir kynferðisofbeldi er oft með líkamleg vandamál sem er svona eins og líkaminn sé öskrandi og það heyrir einhvern veginn enginn í honum. En til aðeins að bara það sem að þetta er hluti doktorsverkefni mínu, þá bara er þetta samstarfsaðili mínir í þessu verkefni. Dr. Sigríður Halldórsdóttir var aðalleiðbeinandi og Sóley Bender var meðleiðbeinandi og Guðrún og Berglind voru í nefndinni. Verkefnið mitt gekk út á það að þetta voru 4 verkefni í doktorsverkefninu mínu. Það var fyrsta lagi að skoða heilsufarlegan karla sem var fyrir kynferðisofbeldi, síðan að bera saman karla og konur eða svona skoða hvort það var eitthvað sameiginlegt og síðan þessi 3. grein sem það segir frá í dag sem er líkamlegt heilsufar sem er svona case study og kannski ástæða fyrir ég vel tilfellarannsókn eða case study af því að það er búið að gera töluvert af megindlegum rannsóknum áföll og heilsufarslegar afleiðingar og ACE study ef að kannski það sem er bandarísk rannsókn sem var gerð 95, það sem er verið að spyrja út í áföll og þess vegna spurði ég Hörpu í morgun með áfallasögu og ofþyngd að það er mitt svo sem byrja með þessar ACE-study rannsóknir í Bandaríkjunum. Það byrjaði þannig að hann heitir Vincent Felitti, að hann er læknir og vann á svona meðferðar endurhæfingarstöð fyrir fólk í ofþyngd og þegar hann var búinn að vinna mjög lengi með þessum einstaklingum og fór að skoða velta fyrir sinna áfallasögu, þá komst hann því að stór hluti þessum sjúklingar hans sem voru í miklu ofþyngd og voru í endurhæfingu voru með miklu áfallasögu. Þannig að það er svona, væri gaman að skoða það. En síðan já, og þannig ég ætla að segja ykkur frá, þetta er eiginlega rannsókn og það er ástæðan fyrir vel eiginlega rannsókn, þannig að mér langaði ekki til þess að endilega gera stóra rannsókn sem er að skoða tíðni eða alhafa yfir okkur hóp, heldur að skoða reynslu einstaklingsins af ákveðnu fyrirbæri og í rauninni til þess að mæta einstaklingum þar sem hann stendur. Og ég var með ákveða að fara á dýptina, þannig að ég var búin að tala við karla og konur og ég sá að það var svona mikil heilsufarsleg vandamál hjá þessum einstaklingum og mér fannst áhugavert að fara á dýptina, taka bara svona eitt case og fara eins og skoða svolítið dýpra hvað liggur þarna bakvið. Og í rauninni erum við að gera rannsókn til þess að bara, sem hún byggir, fyrirbærafræði, hún byggir á þeim skilningi að sérhver einstaklingur sjá heiminn með sínum augum og að sýn hans mótist að fyrir reynslu og hans eigin túlkun á þeirri reynslu. Og við erum í rauninni að skoða reynslu einstaklingsins í þeim tilgangi rauninni að bæta þjónustuna. Þannig við getum fengið söguna og hvað þurfum við að gera. Ég nota Vancouver-skólann, svo hefur verið sagt frá í morgun en það er kannski ekki tími til að vera eitthvað að fara djúpt í það. Doktorsverkefnið byggist á þessum 4 greinum sem allar birtar og svolítið áhugavert að segja frá því að þessi case study er tilfellarannsókn sem var eiginlega næstu í dottin út úr doktorsverkefninu mínu vegna þess að ég þurfti bara 3 birtar greinar og þeim fannst svona sumum að tilfellarannsókn myndi nú ekki vera nógu sterk inn í kappa þannig að á tímabili vorum við hugsa að taka nú en sem betur fer ákvað var haldin inni þannig að þetta er svo grein sem hefur fengið mesta athygli af öllum.
hérna erlendis frá. Þetta er grein sem ég fæ mest svona tilboð að birta fleiri greinar í tímaritum. Þannig að hérna, það er mjög ánægjulegt að hérna, þetta skulle vekja mikla athygli. En þetta, hún heitir á ensku sem Screaming Body and Silent Healthcare Provides, þannig að þetta er titillinn kominn á fyrirlestrinum. Þetta er saga mín og hérna, hún heitir Anna í þessu máli, heitir náttúrulega ekki Anna, en hún var í rauninni, það sem er kannski sterkt tilfelli að hún í rauninni þegar hún 21 árs, 20 ára, 20, þá kærir hún föður sinn sem hafði misnotað hana. Og fyrir dómi þá játtar hann brotið, en málið var fyrr. Þannig að það er ekki bara svona heilsufræðislegar upplýsingar sem við höfum, heldur við líka inn á dómsmál sem er játning en málið fyrr. Þannig að hún er mjög ung og hérna þegar misnotkun byrjar og í rauninni þegar hún 8 mánaða, það er ástæðan fyrir þetta þarna, þegar málið tekið fyrir dóm að þá hérna mamma hennar kölluð fyrir sem vitni og þegar faðirinn svona búinn að játa þá mamman eftir atburðum frá þessum tíma þegar hún 8 mánaða en hún hafði ekki bara kveikt á því. Þannig að það er svona margt sem að hún með langa sögu. Það sem kannski, já, þetta var svona kannski fyrsta sem ég setti fram þjáning líkamans eða öskrandi líkaminn og hvernig við tjáum, sko líkaminn tjáu það sem komum ekki orð og kannski það sem mig langar til að segja með þessari grein að í heilbrigðiskerfinu og hérna meðal einstaklingar sem eru að leita til ykkar eru oft með einkenni sem eru meðhöndluð sem einhvers konar líkamleg vandamál en eru kannski af sálrænum toga og við kannski erum ekkert alltaf að spyrja áfallasögu. Við erum ekki komið í þessa svona trauma-informed service eða trauma-focus áfalla með þjónustu, ekki nógu lág. En það sem kannski þöggun heilbrigðiskerfisins að hún mætti aldrei neinu stuðningi. Og það er kannski það sem með þetta með að líkaminn tjáu það sem komum ekki orð, að ef við erum ekki að geta tala áfallin okkar og sagt frá í hverju við lendum, og það kemur af því að líkaminn tjáir það einhvers konar á einhvern hátt. En það sem kannski það sem gerist hjá henni og oft gerist eftir áfall, það fyrsta sem gerist að svefninn fer. Fólk hættir að geta sofið og það bara ekki þannig að þegar svefninn er ekki að þú sefur ekki vel að þá svo margt annað sem fer í kjölfarið. Hún misti sjón og heyrn á 12 ári. Að þegar hún rauninni búin að vera mikið hjá læknum og hún mjög ung þegar hún fer að fara með mamma fyrir að fara með til læknis út af alls konar vandamálum, að hún upplifði það 12 ára að hún var bara fann að missa sjón og heyrn. Og í dag segir hún eftir hún hefur að vinna með sér, þá segir hún sko, mér finnst svo líka minn hafi gefist upp. Mér finnst að ég hafi gefist upp á að horfa á og sjá heiminn, af því að það var allt svo hræðilegt. Hún með endalaus móðulisvandamál og það er bara orðið sem núna þekkt í dag og ég held að það sé bara mjög algengt konur eru með, það kom fram í meistararannsókninni minni, það voru endalausar blöðrur á eggjastökkum og óútskýranlegir verkir, konur fluttar bara með sjúkrabíla á slysdeildina með móðulisverki og það fannst ekkert að. Það er kannski þegar að sko konur eru endalaust hjá læknum, endalaust í heilbrigðisþjónustunni með alls konar engin og það finnst ekkert. Það er engin svona læknisfræðileg skýring. Þá getur verið að sé eitthvað svona undirliggjandi að kerfið sé bara að klikka. Hún að vera með einkenni frá meltingarvegi og hjarta, hún var í alls konar speglanir og hjá hjartalækni, hún er greind með vefjagigt þegar hún var 30. Hún var mjög ósátt við þá greiningu, þannig að á þeim tíma var hún búin að fara í stígamót og aflið og var mjög ósátt við það. Hún sagði sko, ég veit alveg okkur með vefjagigt af því að ég er með áfallastreituröskun en það var einhvern veginn ekki, því var ekki tekið, þannig að mér langar ekki að fara að taka þessi lyf við gigtinni, mér langar frekar að sko vinna með mig, en þá var eins og það var einhvern veginn, ok, þá höfum við ekkert fyrir þig, en þá getum við ekkert gert fyrir þig, að þú ert ekki tilbúin að taka gigtalyfin. Hún greinir síðan krabbamein í eggjastokk og það greinist þannig, eins og með eggjastokkrabbamein, það greinist oft mjög seint og jafnvel orðið komið á alvarlegt stig. Það sem gerist með hana, hún er mjög meðvituð líkamann sinn, hún var alltaf með verki hægra megin í móðurlífinu. Hún fer til heilsugæslulæknisins
og segir að, eða semst reyndar hún fer inn í aðgerð fyrst til þess að fara í læknanám út af miklum blæðingum og hún segir henni við læknum ég vil að þú takir bara eggjastokkin hægra megin í leiðinni. Og hann alltaf sagði nei, það ekkert að. En hann lét eftir henni og hún fór í læknanám og annar eggstokkurinn var tekinn og það kom í ljós að þar var krabbamein. Og þessi heimilislæknir þakkaði henni bara kærlega fyrir að hafa verið svona mikil frekja að hafa krafist þessa Og hún sagði Alexander, hún sagði kvennastofulæknirinn sagði það liggur við að hann var farin að senda mér jólakort af því ég var alltaf hjá honum með alls konar vandamál. Þöggun heilbrigðiskerfisins, það var hún upplifði stuðningsleysi og ég tek það fram, þessi kona orðin rúmlega 40 í dag, þannig að rauninni það hafa orðið breytingar. Ég veit að sem betur fer, það hafa breytingar í kerfinu og ég sérstaklega finn ég eins og með ljósmæður og kvennastofulæknir allan sem hún með, að henni finnst rosa mikill munur á því að nú veit læknirinn hennar sögun hennar og sjúkraþjálfarinn hennar veit sögun hennar, en hún upplifir miklu meiri skilning og stuðning. Í fyrstu fæðingunni sem fór í gegnum, upplifði hún bara alveg helvíti, þá var hún ekki búin að opna þessa reynslu sína, hún var 20 og gekk mjög erfiða fæðingu, vegna það var hún upplifði að var allt fast. Í annarri fæðingunni fór hún í gegnum, lenti hún á bara konu sem skildi hana og fór í gegnum fæðinguna með henni og svona hjálpaði henni að upplifa þessa jákvæðu reynslu af fæðingu eftir skelfilega fyrirfæðingu. Endalausar læknaheimsóknir, hún var bara alltaf og sérstaklega kvennastofulæknir. Það var aldrei spurt og einhvern tímann þegar hún var yngri, þegar hún var kannski hún sagði þegar hún var 16-17 ára og leið og hún fór að byrja stundið kynlíf, þá byrjuðu vandamálin. Og oft ef hún átti svona tilfinningalega vandamálum, sérstaklega tengt karlmönnum, að þá komu einhvers konar verkir, blöðrur, eggjastokka, einhvers konar líkamlega einkenni sem kannski voru óútskýranleg. Lyf var lausnin og hún segja bara á alls konar lyfjum, rannsóknir og aðgerðir og svona þögul þjáning. Og henni fannst einhvern veginn, hún reyndi að segja frá, en það var ekki hlustað. Hún reyndi að segja, bara eins og einhvern tímann þegar hún var ung þá sagði hún vel að ég veit alveg af hverju ég með öll þessi vandamál, það var að ég var kynferðislega misnotuð í æsku og það bara þögn á þeim tíma. Sem betur fer breytti tíma og ég veit að umræðan opnast og þetta svona saga sem síðan nokkrum árum síðan, en sem betur fer þá rauninni við að umræðan opnast þessi mál. Ég bara hvers vegna segjum við það líka með bregðist við að við tölum með sálræn áföll, kynferðisofbeldi og ofbeldi áfall, sálrænt áfall. Sálrænt áfall rauninni veldur mikilli streitu. Streita veikir ónæmiskerfið og hefur áhrif á allt kerfið, þannig að það svona meikar alveg sens að ef að ofbeldi sálrænt áfall sem veldur streitu og áfallastreitu og streita veikir ónæmiskerfið, þá svona bara alveg eðlilegt að kerfið klikki og það sem rauninni gerist að verða fyrir eitthvað svona traumatic event að það rauninni taugakerfið. Það bara svona innrás í kerfið okkar og kerfið allt bregst einhvern veginn við með því að heilinn og taugaboðin og öll þessi starfsemi sem rauninni bara fer í. Þessi kona fór síðan í þessi gæfuspor sem við vorum með á Akureyri og fyrir sunnan og þar fannst henni ég náttúrulega ekki kenna gæfusporin, en það grein sem það bara annan grein, en það sem kannski þessi konu líka, hún var með þess svona fyrst sem fór fram í fjölmiðla með söguna sína. Og þetta semst hún, þarna kallar hún sig bara Rut, og þetta var semst 92, og þetta svona bara grein sem hún hafi geimt, fór viðtal á þessum tíma, og 92, þið sjá bara eitthvað langt síðan, þetta stígum átt sér stofn 93, en 91, ég maður ekki alveg. Þannig hún svolítið svona, þetta er svona svolítið merkilegt case og þannig hún fór í viðtal 92 og sagði frá þessu með eins og ég segir, hún var alltaf veik eftir heimsókn til pabba síns eftir að foreldrarnir skildu og reyndi að taka líf sitt og svo fór hún líka í annað viðtal sem sagt 89 sem semst áður og þetta var annað hvort þetta blað var, þetta er Dagur á Akureyri sem fór í viðtal
Hún sagði sko skömmin var svo mikil yfir þessu að blaðamaðurinn hann hefði sett í hérna sko hauspoka áður en hann fór með hann inn af því að það var svo rosalega mikið, á þessum tíma var það svo ofboðslega mikið feimnismál. Þannig hún að stíga fram með söguna sína í rauninni áður en hérna Stígamótafélagið og fer síðan þangað hérna þegar það kemur. En já, og það sem kannski við gerum líka af því að hún náttúrulega mundi ekki allt og mundi náttúrulega ekki eins og við bara munum ekki allt, þannig að hún fór hérna bæði hérna á heilsugæsluna og sjúkrahúsið og fékk afrit af læknaskýrslunum sínum, heimsóknunum sínum og greiningunum sínum. Þannig að hún, þó ég hef ekki notað það í minni rannsókn, þá notaði hún það svona til þess að tengja og muna. Þannig hún hefur alveg bara þykkan súrnal með hennar sögu sem var ágætt að hafa í þessu, af því þetta er svona, þetta er að því að bæði sko, hún kærir, þannig að sagan hennar er til í dómskerfinu og sagan hennar er til heilbrigðiskerfinu og hérna þannig að áhugavert að tengja svona saman. Okkar heilbrigðiskerfi eins og hún upplifði það var aldrei spurt um áfallasögu og hún segir bara sjálf, það er mjög mikilvægt að spyrja, það er ekki náttúrulega bara að setja kross við þegar það eru fyrir áfalli, merkja við þar og síðan taka framhaldið. Fræðslumjóðsannlegar afleiðingar sem hún sagði sko þegar það var eiginlega ekki búin að fara að taka þátt í svona rannsóknum að hún fattaði þetta voru afleiðingar að gætu hugsanlega verið afleiðingar. Ég er ekki fullur það sko, ég er ekki að fullur að eitt sé afleiðing og öðru, ég er bara að segja þetta hennar reynsla að hugsanlega hefði þetta ekki verið afleiðingar hennar áfalli og hún segir það er mikilvægt að faglega vita söguna þannig að hún fær allt annan skilning í dag frá hversdómslæknum sínum, sjúkraþjálfarunum og hjartalæknum eftir að þeir vissu hana sögu. Það fær hún bara mjög jákvæða sögu. Hún segir það skiptir máli að segja frá, að geta tjáð sig, að mann sé trúað, að fá samþykki og einhver sjá mann sem manneskju. Og þetta er ekkert endilega við séum heilbrigðisstofnun með einhverja töfralausn að bjarga þessum einstaklingum. Þetta er aðalega að hlusta, að sjá einstaklingin eins og manneskju, að tala virðingu og í rauninni við höfum ekkert alltaf töfralausn fyrir fólk sem hefur orðið fyrir þessu, en við höfum alltaf eitthvað sem við getum vísað á. Og ég er að kenna hjúkrunarfræðinemum og ég kenni þetta þar og ég segi og þá segja þeir, ég meina, þess að við erum að spyrja því við veitum ekki hvað við gerum við þetta. Hvað við að gera við það ef einhver segir mér frá reynslu sem er þessu og ég hef engin verkfæri. Við þurfum ekkert endilega að, við höfum verkfæri, við höfum hérna aflið sem er ókeypis þjónusta, við höfum félagsráðgjafa, við höfum sálfræðinga á sjúkrahúsinu, við höfum geðhjúkrunarfræðinga sem við getum hreinlega bara vísað á. Þannig að við getum bara fundið næsta ef einhver segir okkur frá ef þeir eru reynslu sem við erum ekki ráðið að vinna með sem fagaðilar. Þá finnum við bara næsta sérfræðing. Og það sem hún segir, að það er bara svo magnað að finna það að fólk trúði mér. Það sem felst í að segja frá er að geta tjáð sig, að mann sé trúa, að tekja sér mark á manni og það einhvern veginn heila mann. Þetta er ekki spurning um vorkunn, bara mann sé trúað. Að fá samþykki fyrir því að maður er ekki ábyrgur. Þegar þú ert ekki að segja frá, þú ert að taka ábyrgðin á þig, það var ekki mér að kenna og ég ætla ekki að þegja. Og ég ætla ekki að þegja. Þegar þú segir frá, er þetta ekki þér að kenna, það er einhvers annar sem á að skamma sig. Já, bara lítill skilningur, heilbrigðisstarfsfólk þarf að spyrja um áföll og svo bara hérna, mér svo merkilegt að Halldór Laxness, hann held ég bara 1917 eða 20, ég man ekki alveg hvernig þetta var, hann sem kallmaður skrifar um þetta. Nei, ég skal aldrei gleyma því að það varst þú sem eyðilagði allt gott og hreint og fallegt sem ég átti í sálinni, með því að troðast eins og viðbjóðslegt kvikindi upp í rúm okkar mömmu. Ég sem var þá ekki annað en barn á 12 ári og ég er ekki búin að ná mér eftir það enn og næ mér aldrei minni lifi. Þessi anstið hefur ásótt mig í vöku og svefni allt síðan og þegar mig dreymir djöfulinn á næturnar þá ert það þú ert djöfullinn sjálfur. Og ég lifi aldrei glaðan dag fyrir ég veit og dauður. Þetta er merkilegt að 1931 þá skrifar Halldór Laxness Sörkul sem fjallar einmitt um þetta kynferðisofbeldi og hvernig þetta bara brýtur manneskjuna niður. Þannig að bara, ég mun aldrei ná mér. Þannig að, takk fyrir. Fyrir hörð umræða. Takk fyrir að koma. Endilega, spurningar. Já. Það er líkið sálíkamlega tjá. Já. Og hérna, það er líkið svona spurning hvernig brjótum við þetta upp, svo hvernig þess að ég held að ég vinn hérna sóma sem er þess að líkamlega hliðina,
maður finnur oft fyrir svona vanmætti það maður grunar eitthvað sér. Hvernig opnar maður á það? Hvernig kemst ég áfram með það spór sem grunar en get ekki kannski sett ofar? Ég held nefnilega oft grunnsettir ofsalega réttar, þannig að þeir eru með sama kannski einstaklingin lengi og þú ekki bara veist, þið grunar. Ég myndi segja að það eigi alltaf bara að spyrja. Hefur orðið fyrir áfalli bara eða býrðu við ofbeldi. Og mér langar, ég var að vinna hérna skýrslu fyrir vegna aðgerða allan kynferðisofbeldi fyrir Akureyrarbæ. Þá talaði ég hann var læknir á heilsugæslunni, hann hætti núna, hann var yfirlæknir á heilsugæslunni hérna, Þórir, ég talaði við Þóri. Og ég var að tala um þetta á hann, eða sem spurði hvernig hans viðbrögð væri og hann sagði sko, ég man eftir ég var búin að vera með konu sem var að eignast 4. barn og hún var alltaf með eitthvað svona vandamál, hún var alltaf hjá mér og ég hafði aldrei spurst. Þegar hún var að ganga með 4. barn þá hugsaði ég bara, ég prófaði bara að spyrja, því hann hafði þessar grunnsemdir. Hann spurði bara, býrðu við erfiðar aðstæður eða býrðu einhvers konar ofbeldi eða eitthvað slíkt. Og hún sagði alltaf nei. En svo kom hún nokkrum mánuðum seinna og sagði honum frá því að hann byggi við heimilisofbeldi. Og hann sagði að með því að spyrja, þó ég fái engin svör, þá ég samt að sá fræjum. Og þessi kona veit þá, þegar hún tilbúin, að ég trúi henni af því ég spurði. Þannig að þegar þið sem heilbrigðisstarfsfólk spyrjið bara áfallasögu eða ofbeldisreynslu, þið fáið kannski nei, mjög líklega nei, en þá þessi einstaklingur samt fer hann heim og hugsar, þarna einhver sem hefur áhuga á sögunum minni, sem ég get treyst. Og mun kannski þá seinna koma og segja frá, ég man og spurði þarna eitthvað tíma, nú get ég sagt frá því að það er rétt. Það er svona, og bara spyrja áfall, eða slíkt, já. Og margir þessi einstaklingar eru með meltingarfæra vandamál. Og ég man einu sinni var það hringdi mig fullorðinn maður eftir ég hafi verið í viðtal á RÚV og hann var komin á eftirlaunaaldurinn og hann hringdi mig og sagði mér langar að þakka fyrir að segja það sem hann segi í útvarpinu vegna þess að kona mín er búin að vera með meltingarfæra vandamál frá því hún var 20. Hún er komin með stóma. Við vorum síðan sendur til Svíþjóðar á einhvern svona stóma, sjúkrahús eða eitthvað sem hún fer sérstaklega með stóma. Og þar var hún spurð sérstaklega hvernig það voru fyrir kynferðisofbeldi í æsku, að þá var einhvern veginn eins og það var einhver tenging við þessi meltingarfæra vandamál, óútskýrðu bólgur og sýkingar endalaust og þar opnaði hún sig, hún var ekki hún 8 eða eitthvað og sagði bara frá því og hann var svo þakklátur þessi fullorðni maður fyrir að tala um þetta, þannig að þetta létti svo miklu á sambandinu eða fjölskyldunni að nú vissi ég af hverju þetta var svona skýringar, þannig að bara spyrja algjörlega. Við má segja fyrir læknar nú að líffræðin saga skiptir mestu skoðun. Við hefum greint að taka sagan sem beint út og það fækki í náðsók og frá slegum með speklum og maður spyrja þessu. Og bara spyrja þessa hluti, þú myndir kannski svara heilmikið heilbrigðiskerfinu með því að sleppa þessum rannsóknum og myndatökum og allir, já, algjörlega. Ég er að gera rannsóknum konur og ekki. Við erum svolítið ábyrgandi og við tíðvindur og það er mjög ábyrgandi bara með þeirra andfjárlíðan brýst út í líkamæri vanlega. Já, takk kærlega. Þá er það hún Inga Vala Jónsdóttir. Hún ætlar að segja ykkur frá meistarverkefni sínu. Það vantar meiri skilning á manni. Reynsla íslenskra mæðra sem eru þolendur kynferðislegs ofbeldis í æsku af barneignarferli og móðurhlutverki. Gjörðu svo vel. Þú getur notað það til þess að bletta og labba. Ok, takk fyrir. Gaman að loksins að vera komin. Maður er búin að láta sig hvíla fyrir í nokkur daga en líka hlakka til sem betur fyrr. Það er ekki oft sem að maður fær tækifæri til að tala akkúrat það sem að manni liggur mest á hjarta. Ég er búin að vera ljósmóðir í húsinu í 15 ár, starfa nokkur ára áður sem hjúkrunarfræðingur, þannig að maður er kannski ekki alveg grænjaxl, en þessi rannsóknarhugmynd er svona cirka 10 ára gömul. Þá gekk ég nú með 4. barnið mitt og hafði ekki alveg tíma til þess að fara í nám, þannig að
svo vildi það svo skemmtilega til að þegar maður byrjaður, að þá ríða allar þessar byltingar yfir, þessar MeToo-byltingar sem hafa verið í gangi. Þannig að þetta kannski fellur í dálítið frjóan jarðveg núna, fólk svona tilbúnar og opnar til þess að ræða þessi mál. Þannig að, kann ég ekki svo, yes. Nú, Sigrún er náttúrulega búin að skýra nokkuð vel út fyrir ykkur, hvað í rauninni í gangi. En ástæðan fyrir því að ljósmóðir að skoða þetta efni bara hversu gríðarlega algengt þetta og hvernig það getur haft áhrif á heilsufar alla ævi, hafa orðið fyrir ofbeldi, hvort sem það gerist snemma eða seinna á ævinni. Það vakti svona sérstaka forvitni mína að skoða þetta efni vegna þess að afleiðingarnar geta birst okkur ljósmæðum þegar kannski síst skipti. Þegar við erum í krefjandi aðstæðum í fæðingu, þegar kona undir bæði miklu andlegu og líkamlegu álagi. Þannig að mér fannst þetta mjög merkilegt að eitthvað svona löngu liðið áfall gæti haft eða komið fram á svona stundum. Þannig að það svona var til þess að ég stökk í djúpinu. Þetta í rauninni kenningin á bakvið það sem að gerist þegar fólk verður fyrir áfalli. Í rauninni, þetta hefur áhrif á streitukerfinu okkar og undir langvarandi streitu þá fara ónæmiskerfið að gefa sig. Þetta svo Sigrún var að tala um áðan, þannig að þetta getur haft áhrif á allt heilsufar og mismunandi hvernig það býst fram. Ég ætla ekki að eyða lengri tíma í þetta. Nú rannsóknin mín var eiginlega, vegna þess að ég vildi kafa dýptina og skoða fyrirbærið. Það hafi verið svo sem gerðar tilraunir til þess að skoða þetta meginlega, en ég hafði áhuga á að skoða þetta fyrirbæri. Þannig ég talaði við 9 mæður og fékk viðmælendur í gegnum þessi sjálfshjálparsamtök sem eru starfandi út í þjóðfélaginu eins og Aflið og Stígamót og Grétarslóð. Ég tók 16 viðtöl alls og þetta er aðferðafræði sem ég notaði, Vancouver-skólinn fyrirbærafræði. En af því að þetta er svona eiginleg rannsókn, þá er sjálfsögðu ekki hægt að heimfara hana upp á alla þolendur. Af því að ég náttúrulega valdi í rauninni að fara þá leið. Mér fannst ég ekki sinnferðilega stætt á því að var að taka kannski manneskju sem var að byrja í úrvinnslu. Heldur manneskju sem var búin að tala eitthvað sín mál. Þannig ég væri ekki að koma henni í uppnám eða í erfiðan fasa með því eða að vekja athygli á eða vera að fá upplýsingar henni líða og viðbrögð og minningar og allt það. Þannig að sjálfsögðu er ekki hægt að heimfæra upp á allt, en það voru ótrúlega sterk svona þemu sem að komu í rauninni fram. Og þegar maður gerir svona eiginlega rannsókn þá gerir maður greiningar líkan. Og þetta er svona mitt líkan hérna. Og þetta er svona kjarninn í því sem að ég í rauninni fann sameiginlegt fjölda. Það vantar að skilja. Fólk veit ekki nóg afleiðingarnar og hvað þýðingu það hefur fyrir mig út í lífinu að vera þolandi. Og að þegar við ljósmæður við skiptum venjulega öll meðgöngufræðingur sækulega, þessi þrískipting, en þá er ég kannski í rauninni skiptið þessu í áhrifin á heilsufar, áhrifin á meðgöngufæðingu og svo áhrifin á móðurhlutverki. Og móðurhlutverki var ekki endilega eitthvað sem ég var að hugsa í byrjun. Heldur komu bara svo sterkar sögur fram að ég bara gat ekki látið að vera. Verandi móður sjálf og náttúrulega vinnandi með maður allar dag. Þannig að það kom mér svona, já, þetta var bara eitthvað sem kallaði á mig. Þannig ég þurfti að hafa það með. En fyrir maður ég ætla að byrja á að tala þessi heilsufari. Og rétt eins og konan í rannsóknina hennar Sigrúnar, þá var bara alls konar aðeins. Og þetta er yngsta konan í rannsóknina. Og hún er að tala um sjálfa sig og hún hafði orðið fyrir fósturláti og það var mikil sorg hjá henni og það gekk erfiðlega að verða ófrísk aftur. Og þetta var svona eins og mér leið með sjálfa sig. Ég væri bara með allar þessar greiningar og ég væri nú bara, 21 ára. Þetta væri bara ekkert heilbrigt og allar þessar reynslu. Ég var búin að missa barn og ég var búin að verða fyrir kynferðisofbeldi og einelti og bara
henni fannst þetta endalaust. Þannig að svona notum við oft beina tilvitnanir til þess að svona leggja áherslu á það sem við erum að fá fram í okkar rannsóknum. Orðin eru okkar tæki. Nú, þó að við viljum alltaf horfa á manneskju sem heild, að þá svona til að hafa einhverja skiptingu og skýra þetta betur, þá skipti þessu svona í líkamlegt og sálrænt. Og þetta í rauninni það sem var mest áberandi hjá þeim konum sem ég talaði við. Þær voru allar nema ein með vefjagigtargreiningu eða grunaðar vefjagigt. Þær höfðu allar verið að krefst kvensjúkdóma, margar hefðu orðið fyrir fósturláti og meðgönguskvillar, það kannski rangnefni, en samt ekki hægt að kalla meðgöngusjúkdóma. En þið vitið, ef við erum að tala grindarverkja meðgöngu, þá þetta kannski konurnar sem voru að hækja með hjólastól. Þetta var ekki svo fínt og þær voru hættar að vinna fyrir miðja meðgöngu af því að samdrættirnir voru að trufla þær og þær kannski köstuðu upp alla meðgönguna en ekki bara fyrstu 12 vikurnar og því. Þannig að það var allt svona einhvern stórt og ýkt og mikið en engar endilega skýringar á. Sálrænt var kvíðinn kannski það sem var að trufla það mest á meðgöngu og það var bara yfir líf. Það voru allar sem að tjáðu mikið kvíða á meðgöngunum sín. Og eins hefðu allar einhverja reynslu af þunglyndi eftir fæðingu og þó nokkrar á meðgöngu líka. Áfallastreitureinkenni komu mjög oft fram og það sem svo sérstakt við starf okkar sem ljósmæður, við náttúrulega erum að gera í rauninni margar skoðanir sem að fela í sig mikla nánd og ég meina við erum bara að vaða inn í fólk, það er bara alveg þannig. Á þeirra allra heiljósu staði. Við erum að koma við brjóstin á konum, við erum að þreifa á kviðnum á þeim og allt slíkt og öll þessi snerting getur falið sem margar tryggar, margar kveikjur. Af því að þetta líka sömu líkamspartar og oft koma við sögu í einmitt ofbeldi sjálf. Þannig að kveikja getur kallað á flashback eða endurlit. Og þegar í svona áfallastreitureinkenum, þegar maður verður fyrir endurlit, þá maður rauninni bara tekið á staðinn. Það sem maður var. Og ég menn þessu var fyrst lýst með hermum. Þeir missa svona tengsl raunveruleika. Og þetta því miður eitthvað sem maður hefur upplifað á fæðingarstofu. Að missa algjörlega tengsl við konuna sem maður miður fæðingu. Og ég efast ekki það að margir hér sem hafa unnið í einhverju bráðaaðstæðum, þeir hafa upplifað þetta. Allt í einu hefur bara eitthvað kontakt við manneskju. Hún bara farin og horfin. Þetta í rauninni svona varnarmekanismi sem að bara manneskja ræður ekki við aðstæður. Það eitthvað sem kallar fram og hún bara fer úr líkamann. Hún kannski til hliðar með sjálfa sig, horfir ofan á eða einhvers staðar ekki í tengingu. En þá er líka jákvæðsögur einhvers staðar. Og hérna Katrín að lýsa í rauninni hvernig úrvinnsla hjálpaði henni að með sín líkamlegu einkenni. Þú veist, hún var alltaf með mjaðmagamál, hún var alltaf með vöðvabólgur og svo bara einhvern veginn það að fara að vinna á sínum áföllum og bara leiðinu miklu betur líkamann líka. Og svo hérna með fæðinguna og meðgönguna. Þetta svona annað aðalþema. Og það voru margar svona sterkar ljósmæðrasögur sem maður fékk í gegnum þetta. Þetta ekki písmerkið hérna. Svona tala ljósmæðrarna saman þegar þeir segja fæðingarsögur. Við erum að tauga leghálsinn og alltaf hvað mikið rillingu á þetta. Þannig að og það var svo merkilegt með það. Þarna svo ég skýra mun á þeim konum sem að ég talaði við sem áttu heima á landsbyggðinni og þeir sem áttu heima á höfuðborgarsvæðinu. Og hvað skyldi það vera? Það samfell að fá að hitta sömu ljósmæður aftur og aftur.
þeir sem að muna kannski þennan tíma þeir áttu góðan heimilislækni og hafði greiðan afgangan og maður gæti bara að panta sér tíma og ekki tíma á morgun og bara hafa sér allt mann. Það svolítið svo tilfinning sem við erum að kannski að hugsa með samfellinu og geta leitað til sama læknisaftur og aftur, geta leitað til sömu ljósmóðinu. Og það alveg sannan, sko, mínum huga sannan, þó að, þú veist, það hefur verið sýnt fram á með einhverju rannsóknum, að þú ert fljótar að pikka líka upp sem heilbrigðisstarfsmaður ef þú þekkir manneskju svo mjög í höndum. Þannig að þetta mjög mikilvægt, ekki bara fyrir okkur sem heilbrigðisstarfsmenn, líka fyrir konuna, fyrir sjúklingin, fyrir alla væri þetta bóta við erfið og við myndum miða við sem mesta samfélagi í allri okkar. En þema í fæðingunni var oft þessi berskjöldur og við þessari viðkvæmu stöðu að stellingarnar sem að kannski eldri konurnar voru settar í og forræðishyggjan sem að var þetta í gangi sem betur fer hverfandi. En við megum ennþá passa. Eins og til dæmis að bara má ég snerta mig, má ég skoða mig, má ég koma við, má ég taka blóðprufu, má ég gera þetta. Fá leyfi fyrir okkur. Það skiptir þolendur ofbeldis óbúðslega miklu máli að fá leyfi. Og Snædís, hún sagði, sko fyrsta meðgangan mín, þetta var bara, ég var bara í fyrir að kasta allar meðganguna, bara því ég vissi það, hvernig maður tjekkað á útvikkunum, hvers og fyrir. Það væri eitthvað sem bara krukki. Og þetta hefur auðvitað áhrif á svo margt að vera þolendur ofbeldis. En og einmitt þetta að biðja leyfi, það kemur svo mikið og þekkt og þetta hefur verið mikið skrifað í einmitt fæðingarfræðin að það er þetta að fá að vera við stjórn. Ef að konan upplifir stjórn í þessu ferli, að hún fái val, að hún sé spurð og hún upplifir stjórn í sinni fæðingu, þá getur við nánast bóka hana í góða fæðingarfræðslu. En þetta er mjög mikilvægt. Og svo líka þetta í rauninni svona umhyggjuleysi að upplifa stuðning og maður sé virtur sem manneskja, en ekki bara, þið veitir, eitthvað númer, einhver legháls, einhver dumpa, og koma svo krakkur. Hér til þess Júlía, hún er að lýsa fyrstu innri skoðunum sinni. Við höfum verið fyrst til fæðingunni og hún fékk þessi sterku líkamlegu viðbrögð. Á þessum tíma var hún ekki byrjuð í sínu umhverfi. Hún hefði engar minningar upp á yfirborðinu að hún hefði orðið fyrir ofbeldi sem barn. Það er það sem mér, og ég muni kannski bara eftir biskupsdótturinn ári, bókin sem kom út og allt það. Þetta er það fyrirbæri, skiljið. En þarna í rauninni verður þetta svona upphafið að því að hún getur farið í rauninni úrvinnslu sín mál. Mér leið bara eins og ég þetta kasta upp og að því ég var í svona sjokkástandi, skilurðu, að því þú veist, þetta var náttúrulega svo viðkvæmt svæði og líka með man eftir snertingunni sem gerðist ég var pínlítið sterk og ég fann hvað mér var hryllilega fljókur og ég fór eiginlega gjörsamlega og líka manni með þessari skoðun og konan gerir sér yngri grein fyrir þessi gerðist. Og hún var svo merkilegt, hún lýsti því svo vel hvernig hún var alltaf í hliðina á sér. Hún var aldrei inni í þessum líkama. Mér finnst þetta mjög merkilegt. Nú, síðasta þema áhrifin á móðurhlutverkið og það var svona þessi sársauki, sektarkennd sem að litaði var. En þetta er svona lýsing á því sem mér finnst hvað erfiðast að upplifa á fæðingarstofunni. Það er mamman sem að fæ barnið í fangi og sýnir hans ekki við. Bara ekki neitt, ég er bara búin með allt. Þetta er ekkert eftir, það var bara hvað barnað á maganum á mér hérna. Og svo ég sá ekki þessu fram, en ég var bara, ok, fínt, ég er bara búin að því. Og þessi konu lenti, var komin í sjálfsvísfjórðingar eftir nokkra vikur og var komin í tengsla við eftir einhverja mánuði. Ekki aðeitt. En það var þessi yfirþyrmandi áhrif og tengslamyndun sem hefur áhrif á. Og þetta er það sem mér er langverkilegt. Börnin eru kveikjur að því að kalla fram þessar minningar. Og þetta kom þetta á óvart. Aldurlaust barnanna. Ég var hérna með hvernig Sólrún að lýsa þegar hún fann minningarna sínar upp á yfirborðinu. Þá hafði hún eignast stelpu og stelpan hennar var þarna 4-5 ára.
þá fer ég alltaf inn að vera svo pirruð út í henni. Nei, pirraði mig allt sem hún gerði, allt sem hún sagði einhvern veginn og þá fer ég bara að skoða það sem var í gangi. Vegna þess að hún hafði verið byrjuð í úrvinnslu út af nauðgun sem hún var sem unglingur. En bara við að horfa á þetta litla barn, þá fer maður einhvern veginn ósvöld að spegla sig í hvernig var ég á þessum aldri. Og þá einhvern veginn kalla það fram minningar, barnið tryggar þetta. Þannig að það er alveg ótrúlega sterkt einhvern veginn, hvernig það kemur fram. Þannig að, já, og svo þetta með kyni. Það var til dæmis ein sem lýsti því að hún var algjörlega friðlaus í margar vikur á meðgöngunni vegna þess að það sást ekki kyni í 20 ára. Og stundum hristu við hausinn í því bara, hvað máli skiptir, hvað kyn barnið er, bara heitir barn, ekki bara allir ánægðir með það. En kynið virtist skipta ótrúlega miklu máli og þær konur sem voru í minni rannsókn, það var oftar að þær áttu til dæmis erfiðara með að tengja drengjum heldur en stúlkum. Og það var til dæmis dæmi um mömmu sem að hafði farið mjög fljótt inn á geðdeild eftir fæðingu vegna þunglyndis. Hún var svo hrædd að vera sjálfgerandi, hún vissi ekki hvar mörkin lágu, að hún þurfti að fá aðstoð við að baða barn. En svo gat ekki komið þetta svæði. Önnur þurfti að fá bara maður að sá að skipta þeim. Hún bara höndlaði það ekki. Og hún sagði svo mamma bara, ég gat aldrei tekið drenginn alveg inn á hlakka. Og það var alltaf einhver svona bremsa sem að hún náði einhvern aldrei alveg að komast yfir. En það er líka svo sem við lýst í rannsóknum að erfitt að eignast stúlkur vegna þess að þær eru náttúrulega, voru allar litlar stúlkur einhvern tíma sem að urðu fyrir ofbeldi og það var það hvernig ég á að vernda hvernig ég fyrir ofbeldi. En hvað er maður að gera í þessu? Nú, við viljum hafa umönnun sem að það sem við reynum að sneiða sem mest hjá þessum triggerum, við viljum hafa þetta upp á yfirborðinu. Við viljum spyrja konurnar og eins og spurt var áðan, þá er ég alveg sammála Sigurði með það að þegar maður kemst í æfingu að spyrja, að þá maður fær ótrúlega góð viðbrögð. Og ég hef aldrei verið með konu fyrir framan sem ég hef eitthvað móðgast eða fyrst við að því ég spurði hana yfir sem að orðið fyrir orð. Og svo kannski skilgreini ég það aðeins nána ef að kemur svona hik á þess að ofbeldi eru það margt annað heldur en bara kynferðislegt ofbeldi er. Við þurfum að tengja, við getum kannski frætt og undirbúið mæðurnar undir þessi viðbrögð sem ég var að lýsa á að það geta lengst triggerar í ferli. Og svo náttúrulega samfellan, ég elska samfellan og ég skal alveg tala heila dag samfellan en það er eitthvað sem ég held að þetta var að stefna af. Og við þurfum alltaf að vinna saman á þverfaglegum fórum. Þannig að ég ætla bara, já, ég ætla að vona að ég koma lengra í þessar hægur. En þetta er svolítið svona ennþá fyrirgefið. Það er alltaf þessi bara, og ég bara ofbeldi og kynferðislegt eitthvað bara áfrist. Þannig, við þurfum bara að spyrja. Takk fyrir. Heyrðu, einhverju spurningar, það er kannski tími fyrir eina spurningu. Já, þú fórst aðeins fram með, en ef það er engin spurning, þá ætlum við bara að vinda okkur í síðasta erindi. Hvernig skiptir þið Herðu, þá er það bara hér. Eða hérna. Já. Oddný Rún Karlsdóttir, læknanemi, gjörðu svo vel. Takk fyrir. Ég heiti Oddný og ég er fjórðungslæknanemi. Og á voran þriðja árs hjá okkur að þá allir nemar að velja sér rannsóknarefni og skila BS-ritgerð. Og ég valdi mér framkvæmd fæðingu á Íslandi árið 1997-2015 og breyting í tíðni keisaraskurða. Og ég er hérna stödd frá Háskóla Íslands af því að aðalleiðbeinandi minn var Alexander Smárason
og hann bauð mér að koma hingað í dag og ég þakka honum fyrir það. En tíðni keisaraskurða fer hækkandi allan heim, einnig á Norðurlöndunum, en þau eru samt sem áður með lægstu tíðni keisaraskurða í þróuðum ríkjum sem hafa lágan burðarmálstöða. Þar sem aukin tíðni keisaraskurða er mikið áhyggjuefni í hinum vestræna heimi er það mönnum mikilvægt að skilja af hverju þessi hækkun stafar. Framköllun fæðinga á Norðurlöndunum hefur einnig aukist síðustu áratugi og hefur Ísland fylgt þeirri þróun. Óljóst er hvort aukin tíðni framköllunar fæðinga á Íslandi er að stuðla að aukinni keisaraskurðartíðni. Þetta er mikilvægt að athuga þar sem alltaf er verið að reyna að minnka inngrip í fæðingu, hvort sem framköllun eða keisaraskurð er að ræða. Þessi mynd sýnir keisaraskurðartíðni á Norðurlöndum, þar meðal Íslandi, frá 1975 til 2016, en þetta er aðeins út fyrir mitt svona rannsóknar tímabil, en við sjáum að til dæmis árið 2003 náði Ísland hámarki í keisaraskurðartíðni og voru það hæst Norðurlanda fyrir utan Danmörku, en árið 2015 erum við komin neðst, við erum þá með lægstu tíðni keisaraskurða og við sjáum að hin löndin fylgja öll svona eru svona svolítið línulega upp á við, þannig að keisaraskurðartíðnin er að aukast, en við förum þarna frá 2003 til 2015 erum við að stefna niður, sem er mjög gott, þótt að við séum bara að fara upp núna og erum eflaust ennþá á leiðinni upp. En að framköllun fæðingar er ferli sem felur í sér að fæðingu er komið af stað. Er hún réttmætanleg þegar móðir eða barni stafar meiri hætta því að halda meðgöngu áfram heldur en að framkalla fæðingu. Með því að framkalla fæðingu vonast við til betri útkomu fyrir móður og að minnka líkur á andvanafæðingum og burðarmálsdauða. Mýkt og útvíkkun leghálsins hefur mikið að segja þegar spáð er fyrir hvort framköllun heppnist. Það hversu hagstæður leghálsinn er metið með Bishop-skala. Ef leghálsinn er óhagstæður er byrjað með því að gefa prostaglandinu munn eða leggöng eða setja upp ballón. Og sem að þið sjáum það á efri myndinni, en ballón er leggur sem settur inn fyrir leghálsinn, lítur blaðraði blásin upp inn í leginu og togaðir í legginn. Þetta veldur þrýstingi á leghálsinn og hann víkkar út. Þegar búið er að gefa prostaglandín eða setja upp ballón, eða ef leghálsinn er hagstæður til að byrja með, er gert belgjarof. Og myndin fyrir neðan er af því. Þau klóra gat á líknarbelginn og líknarbelgsvökunum er hleypt út. Í kjölfar belgjarofs er gefið oxytocin-dreipi í æð ef þess þarf. Ýmsar ábendingar eru fyrir framköllun fæðingar og skiptast í ábendingar tengdar móður annars vegar og ábendingar tengdar barni hins vegar, eða fóstri. Lengd meðganga er ábending fyrir framköllun, en í dag er framköllun framkvæmd fyrr en áður því eftir 42 vikur aukast líkur á andvanafæðingum. Fleiri konur eru að greinast með sykursýki nú en áður og ef þær þurfa meðferð við sykursýkinni er ráðlagt að þær fari í framköllun fæðingar við 39 vikur. Já. Svona. Takk. Rannsóknir hafa sýnt að ef konur eru með meðgöngueitrun er betra að framkalla fæðingu fyrr, jafnvel við 37 vikur, en það bætir útkomu fyrir móður og barn. Helstu ábendingar tengdar fóstri eru tvíburameðganga og vaxtarskerðing fósturs. Nokkrar frábendingar eru fyrir framköllun og skiptast þær í algjörar og afstæðar frábendingar. Algjörar frábendingar eru fósturstreita, þverlega og fyrirsætt fylgja. Fyrri keisaraskurður er dæmi afstæða frábendingu, en framköllun fæðingar hjá konum með fyrri keisaraskurð eykur líkur á legbresti. Ýmis vandamál geta komið upp þegar fæðing er framkölluð. Ónóg virkni í legi getur valdið því að konan er ekki fullri útvíkkun og þarf þá að gera keisaraskurð.
Ef kona fær of tíða samdrætti í legi veldur það minnkuðu blóðflæði og þar með súrefnisflæði til fósturs og getur það valdið fósturstreitu. Í þessum tilfellum þarf að gera keisaraskurð. Ef fæðing misheppnast þarf að gera áhaldafæðingu eða keisaraskurð og fer það eftir því hvort leghálsinn hafi náð fullri útvíkkun eða ekki. Robson-kerfið var sett upp sem fagrýni af útkomu fæðinga og þar með á keisaraskurði. Robson-flokkunarkerfið flokkar allar fæðingar í 10 hópa þar sem tekið mið af fjölda fyrri fæðinga, fyrri keisaraskurða, meðgöngulengd, upphaf fæðingar, fósturstöðu og fjölda fóstra. Hver kona flokkast og getur einungis flokkast í einn hóp. Hóparnir verða einsleitir og ættu að vera svipaðir á milli staða. Meta má áhrif mismunandi meðferðar í hóp við ólíkar aðstæður, einmitt þar sem að Robson-hóparnir ættu að vera sambærilegir á milli staða. Í þessari rannsókn var reynt að fá yfirlit yfir framkallar fæðingar og tíðni keisaraskurða í kjölfar þeirra. Voru í því samhengi bornir saman Robson-hópar með tilliti til tíðni framkallana keisaraskurða. Var aðallega litið til Robson-hópa 2 og 4, það eru frumbyrjur og fjölbyrjur sem ekki hafa gengist undir keisaraskurð áður. Aðeins rannsóknina, en rannsóknin afturskikk ferilrannsókn og gögnin voru fengin úr fæðingaskrá frá árunum 1997 til 2015. Skoðaðar voru ýmsar bakgrunnsbreytur, ábendingar fyrir framköllun og fæðingarmáta. Rannsóknartíðin var tæpar 82.000 fæðingar á tímabilinu. Öllum fæðingum var skipt í Robson-hópa en 206 konur af þessum tæpum 82.000 flokkust ekki í Robson-hópa, eða það eru aðeins færri konur en þeir eru 82.000 fæðingar. Og þar að vantaði meðgöngulengd hjá 202 konum. Og ef við skoðum núna niðurstöðurnar, að þessi mynd sýnir hlutfall framkallara fæðinga hefur aukist umtalsvert á tímabilinu. Hlutfallið var 12% árið 1997 en var komið upp í 24,5% árið 2015 og það rúm tvöföldun. Hærra hlutfall frumbyrja en fjölbyrja fyrir framkallað fæðingu og helst það trend út allt tímabilið, eins og sést á þessari mynd. Þessi mynd sýnir hlutfallslega stærð Robson-hópa. Á henni sést að hópar 1 og 3 sem eru frumbyrjur annars vegar og fjölbyrjur hins vegar sem var í sjálfkrafa sótt minnka á tímabilinu. Aftur á móti eru hópar 2A og 4 sem eru frumbyrjur og fjölbyrjur sem fara í framkallaða fæðingu að stækka sem eru í samræmi við það að hlutfall framkallana að aukast. Við sjáum einnig á hópur 5 sem eru konur sem hafa farið í fyrri keisaraskurð að stækka. Skýringin á því að hverju hópar 1 og 3 að minnka en hópar 2A og 4 að stækka svo að konur sem væri í hópum 1 og 3 að færast yfir í hópa 2A og 4 vegna aukinna framkallana. Þessi mynd sýnir fjölda framkallana eftir Robson-hópum og það sést að hópar 2A og 4 sem eru frumbyrjur og fjölbyrjur með innbura í höfuðstöð og tíma sem fara í framköllun fæðingar eiga langstærsta hlutdeild í framköllun fæðingum á meðal Robson-hópa. Ég ætla því að einblína á þessa hópa þegar framköllun fæðingar og tíðni keisaraskurða í kjölfarið skoðuð. Hérna sjáum við keisaraskurðatíðni innan 4 Robson-hópa. Hópar 1 og 3 annars vegar þar sem allar konur fari sjálfkrafa sótt og enginn í framköllun og hópar 2A og 4 hins vegar þar sem allar konurnar fari í framköllun. Þessi mynd sýnir að keisaraskurðatíðni vissulega hærri í framköllun fæðingum heldur en í sjálfkrafa sótt en þar með ekki sagt að hærri framköllunatíðni hækki keisaraskurðatíðni. Við sjáum meira að segja þrátt fyrir mikla aukningu í framköllun fæðinga stendur keisaraskurðatíðni í stað og lækkar jafnvel. Ef við tökum saman í eina mynd það sem ég búin að segja hérna áður
að þá sést að tíðni keisaraskurða og framköllun sést hér tíðni keisaraskurða og framköllun fæðinga hjá frumbyrjum. Græna línan sýnir hlutfall framkallana hefur hækkað á tímabilinu en rauða línan sýnir að tíðni keisaraskurða hefur staðið í stað eða jafnvel lækkað. Þetta bendir til þess að framkallar fæðingar séu ekki að hækka keisaraskurðartíðni. Rannsóknir þar sem konur fara í framkalla fæðingu eru bornar saman við expectant management sýna hið sama. Og hérna sjáum við sömu niðurstöður fyrir fjölburyrnar að þótt að keisaraskurðartíðni með þótt að tíðni framkallana sé að hækka að þá er keisaraskurðartíðni að standa í stað og jafnvel lækka. Og við skoðum aðeins svona samband keisaraskurða og meðgöngulengdar og þessi mynd sýnir að tíðni keisaraskurða eykst með hækkandi meðgöngulengd og við erum einmitt ennþá að bera saman hópa 1 og 3 og svo 2 á 4. Sama trend sést í öllum hópum að tíðni keisaraskurða hækkar með hækkandi meðgöngulengd, eða tíðni keisaraskurða eykst með hækkandi meðgöngulengd og er það einmitt eina af ástæðum fyrir því að farið er að framkalla fæðingar fyrr en áður var gert. Eru þessar niðurstöður merkilegar þar sem talið hefur verið að aukning í hlutfalli framkallara fæðinga leiði til hækkunar á tíðni keisaraskurða. Svo virðist ekki vera hér á landi. Þar sem náðist að flokka rúm 99% fæðinga á tímabilinu í Robson-hópa er óhætt að segja að sú staðreynd að tíðni keisaraskurða hækkaði ekki á meðan hlutfall framkallana tvöfaldaðist gefur sterka vísbendingu minna samband þar á milli en áður var talið. Eru þessar niðurstöður ástæða til frekari rannsókna á afleiðingum framkallinna fæðinga og því af hverju keisaraskurðartíðni er að aukast í heiminum. Og ég vil þakka Alexander kærlega fyrir góða handleiðslu og Þóra Steingrímsdóttir og Ragnheiður Inga sem eru fæðingarlæknar á Landspítalanum fá einnig mjög miklar þakkir fyrir hjálpina. Takk fyrir. Takk fyrir. Er eitthvað spurningar? Ég er eina vangaveltu og spurning á því að er hægt að mæla árangurinn? Er að því að nú er verið að hugsa alltaf að vernda barnið? Já. Hafið þið einhver tæki til þess að sýna fram á að framkvæmdum fæðinga eftir 40 hafi betri árangur við fæðingarútkomur? Já, fæðingarútkomur. Við skoðum aðeins tengsl við hvort það væri fylgni milli framkvæmdar fæðinga og burðarmálstöðva og við erum einmitt að sjá þetta að framkvæmdin er að aukast en tíðni burðarmálstöðva virðist ekki vera að hækka að sama skapi þannig að við getum ekki fleiri mælir hefur eitthvað súrefnisskort eða eitthvað slíkt akarskorin og ég bara vanga bara svona hverslega þetta hefur skoðað og Danir halda í klárt að aukning tíðni framkvæmda leiðir til lægri burðarmálstöðva og betur. Þetta er alltaf erfitt hjá okkur og við höfum líka skuldum konum að vita vegna þess að svo lága keisartíðni. Vegna þess að það fyrir Mið-Evrópu þessum keisartíðni 2 tæmi, þeir segðu að þetta verður að gera þetta keisartíðni til að bjarga börnum. Og við höfum gert rannsóknir í Íslandi sem bendir til þess að við séum alls ekki að fá lélegri börn. Því að sko burðarmálstöðvar er þetta aðeins takmarkandi vegna þess að það er bara toppur ísakvæði. En allavega erum við að missa færri börn. Þetta er flesta ekki allir aðrir. En auðvitað fyrirgjóðum ég tek aðeins yfir. Já, gjörðu svo vel. Þetta þarna virðist vera lækkandi burðarmálstöð en eins vegar sennilega mestu framfærna undanfarin árum með fyrirbörn. Sem mest áhrif á lækkunum. Og þetta eitthvað sem við erum svona og við byrjum að skoða í gerði og við erum alveg skoðið að tólka það. Já,
okkur vannst ekki alveg tími til að skoða Taka þá umræðu. Ég hægt að tengja akvarskólinn við, ekki nei, og kannski þarf ekki að taka 20.000 krónur. Nei, það er að taka 1%. Það er annað verkefni. Já, En nákvæmlega. alveg glæni grein burðarvöxt á Íslandi í Læknablaðinu, alveg til dagsins dag. Það er útsýstumandi. Ég var bara að velta því hvort að námið ákvörðum að framsetja konur og það væri ekki gert í mjög máli, þannig að það væri einnig með það. Hvort að móti væri það kannski aukning eða aukning af kista. Það er ekki í mann. Því að við að gangsetja það fyrir því ekki bara eins og það komið í kista. Ekki það verið. Því það var Ekki alveg. Þess að stíða ekki líka að það er einhvern ákveður að setja konur í gangsetningu. Já. Það er ákveður að gera það ekki. Já. Það myndi þá þýða að það væri þá fleiri konur í fyrstæðan. Af því að þetta fyrir á keisara sinna. Já. Hvað segir þú það? Nei. Þessi er á einn veginn það. Og ég skilja það þess að ég myndi að sama ef það aukið sér tíma á framkvæmdina, það ekki. En það ekki hægt að sjá samband við það að það skýrir þessa breytingu á keisara. En indikasjónir fyrir það að framkvæmdan til að ná betri börn og raunin verið að fækka keisara. Þannig að maður hefði kannski átt að lesa á færri lækkun við það að fara með auð. Það var trendið var þannig. Já. Lækkun, sko. Það er ekki reyna að mest aðeins að maður skildi ekki fá þessa lækkun sem maður er að segja stendið. Sko, þetta vant, sko, ef þú berð saman keisaratíðni fararkonir sem sáttafsótt og þeir sem í framkvæmdum, þá er þrefalt hærri keisaratíðni á konir sem framkvæmdum. Það er málið. Og þá erum við bara, og það sem við erum að sína frá, þá ertu að bera svona epli og þetta hefur alltaf verið mýtan, ekki framkvæmdafæðingu vegna þess að það er hærri keisaratíðni. Það er mýtan. En þarna erum við að sína fram á það og í samræmi við allra nýjustu rannsóknir sem nota expectant management. Það er ekki að bera saman, það má ekki bera saman hópa í að við berum saman hópa sem fyrir elektífa framkvæmdafæðingar sem tekur hinn hópinn sem að bera í expectant management og berst þá síðan saman. Að þá bendir það til þess að framkvæmdafæðingar auki ekki keisaratíðni. Og það sem við erum að gera þarna er í samræmi við það. Við færum á milli hópana, við tökum erfið sem komar úr spontantóknum, þessum fellir keisaratíðni spontantóknum, færum hann yfir í framkvæmdafæðingartóknum, sem mjög erfið að koma fyrir, en hann virðist léttast. Þannig að þegar séð þá saman, þá sjáum við, það lækkar tíma. Þetta er ekki gert, þetta slemman En hefur ekki viljað sjá ennþá meira? Ég var bara ánægður að það er gaman að finna það. Þá er þetta ekki að gera út af köðum, kannski væri bara það er einhvern veginn herri og það er. Það er jófnir, þá er þetta svona. Svo tíma kemur inn sem er Hvað segir þau? Hér hjá fjölþing. Já. Það sem ég var að vera og þetta fyrir uppáðið, framkvæmdum. Það aðskilegt er að kemur hvað leiðir það? Ég veit að ljósmaður myndi segja að það er ekkert skemmtilega að handla það. Það er mjög leiðilegt. Það er lengri og erfiðari, fleiri erfussunar, fleira þingsussunar, það er leiðilega það. Og auka konur fyrir, þannig að... Já, en samt erum við svo. Það er náttúrulega bara... Það er sykursýki og annað sík. Meðgöngueitrun og... Svo er pósterinu frammi erlur konur eldri og kann mikið meira af meðgöngueitrun og sykursýki og þú maður Herðu, flott. Ef við ekki bara klappa fyrir henni. Alexander, þú ætlar að mæta núna og
taka saman daginn, nei, en taka saman daginn og aðeins taka umræður, þannig að ég ætla að setja kannski bara dagskrána upp. Það er ekki sniðugt, við höfum hana svona fyrir framan okkur meðan á. Svona, gjörðu svo vel. Til hamingju með daginn og ég held að við getum verið afskaplega stolt af þessum degi okkar og það hafa verið margir góð vísindadagar hingað til, ég held að þessi séu ekki síðri. Og mætingin hefur verið sérlega góð. Við hefum verið yfir 40 á tímabili og Ingveldur, hvað voru margir sem skráðu sig í dag? Ég er ekki búin að segja það. Þetta er bara mynda. Sjá, þetta er meira heldur ég man eftir áður. Og þá verðum við að þakka öllum sem að lögðu hönd á prófin. Hann er hérna. Og öllum sem fluttu erindi og þessum skipulagða daginn og fluttu erindi og gerðu spjöld og líka öllum sem stóðu að vegna þess að utan það þegar maður sé að kynna efni, þá er þetta hópur af fólki á bakvið mann. Ekki gleyma þeim heldur. Það verður afskaplega góðar umræður sem líka verður gaman að við geta haldið frá miklu lengur. Það sýnir líka styrkin hérna, vel mætt og hvað er gaman. Ég gæti farið yfir hvert og eitt atriði og sagt ykkur skemmtilegt og við getum tekið nýja umræðu en við höfum ekki tíma til þess að við höfum dátt að segja og degið hvort þið er. En sjáum við hvað efnið er fjölbreytt. Hérna erum við með 12 erindi og 12 spjöld, ég heldur aldrei áður 12 spjöld. Og spjöldin eru ekki síður athyglisverð. Þetta er dálítið mikið á mínusvið, ég veit ekki, það er 7 og við leyfumst ennum fyrir nokkuð fyrir það, sko. En og hvað er ofboðslega fjölbreytt. Við erum auðvitað að byrja með lífsstílssjúkdómunum, sykursýki, offitu, hjartasjúkdómum, sem við náttúrulega eru stóru máli í dag og síðan færum okkur yfir í geðsjúkdómana. Við glemdum þess að við byrjum fyrir aðgjöf á grunnrannsókn frá Hannesi, sem er afskaplega gaman að hafa með, því það er ekki oft sem við heyrum algjör grunnrannsókn. Þess að lífsstílssjúkdómar, geðsjúkdómar og fjölskylduhjúkrun afskaplega athyglisvert og svo fórum við í ofbindið, við sjúkraflutninga, við fæðingu, en ég vil gæti segja að þetta sé hjá okkur fjölbreytið. Nú, líka er svo mikið fjölbreytileiki áfast hvað reynslu fólkið hefur í rannsóknum. Og svona skiptist til helminga þeir sem hafa mikla reynslu og þeir sem hafa minni reynslu. Og þeir sýnir það, fólk er á leiðinni. Það er svo gaman hver sagði í dag, hvernig var þetta? Sko þegar við hugsum á hvað stigi fólki, var það ekki hérna, hver sagði svo skemmtilega? Á Argrímur sagði, já, sér náttúrulega við erum alltaf fengið að skilja þetta verkefni. Jú, auðvitað er það stundum þannig að það er hluti af því að þroskast áfram að taka rannsóknarverkefni. En þá sagði hver var ekki Hafdís sem sagði skemmtilega. Þegar maður byrjar á þetta, þá langar maður að halda áfram að gera meira. Og það er eitthvað svo skemmtilegt við þetta og sýnir hvað rannsóknir eru mikilvægar. Nú er alveg búin að öllu punktum mínum, en svo er ágætt að gera, sko. Því sýnir hvað rannsóknir eru mikilvægar fyrir okkur, til þess að læra nýtt fyrir að vekja forvitni okkar, hvernig getum bætt þjónustu og skjólstæðingar og fyrir stofnunina sem styður vel við rannsóknir, það er líka auðvitað svo gott starfsfólk. Og þannig að það er afskaplega mikilvægt. Og það kemur inn á það að fyrir stofnun sem Bjarni kom inn á í morgun, það er mikill vilji fyrir að styrkja rannsóknir og nám á þessu stofnun. Og að því ég nefndi á velferðarráðuneytinu, þá er líka mikill vilji þar til þess að bæta og auka rannsóknir heilbrigðisþjónustu. Og hvernig sem það er mjög merkilegt hvernig þess að fá meira fjármuni þar inn, þannig að stofnanirnar fá vonandi meira fjármuni, meiri peninga til þess að stunda rannsóknir.
Í 2 stóru atriðin sem verða held ég nú næstu árum, þetta tvennt, þau spila svo mikið saman. Í stefnu sjúkrahússins það að við getum talist háskólasjúkrahús. Að það er enda að breyta lögum, en það stöðvar okkur ekkert í því uppfylla skilyrði. Þannig þó við fáum ekki að kallast það kannski alveg strax, það skulum vera það. Við skulum sýna fram það við getum kallast, við erum háskólasjúkrahús. Og það held ég verið mjög til efla sjúkrahúsi og þá hinn hlutin það að HA komið réttindi til að kenna til doktorsprófs. Ég held að þessi heilmikið samlegðar áhrif þar, skiptir gríðarlega miklu máli. Ég held að háskólan þurfa okkur og við þurfum háskólan. Og hvernig við þróum það, samstarfsverkfangurinn núna HHA. Við verðum að hafa miklu meira það, enda koma nemendur gegn hjá okkur, þannig vonandi eftir nokkur ár. Staðinn fyrir að hafa þessi brigandlistarnema hér, og það er vonandi fleiri sem kynna doktorsstúdent. Það er það sem við vonum að sjá. Ég kannski. Það verður. Nú komum liðir fram að daginn, en þessi 2 atriði sem ég ætla enda á að tala doktorsnámi við HA, háskólasjúkrahús, við skulum vinna því saman. Við þurfum að finna peninga til þess að geta haft nemana, það er dýrt. Ef ekki getum við að gera þetta saman. Og ég held að það bara nægja í dag, bara takk fyrir komuna. Sjáumst á ári. Já, frábært. Það sjálfsögur blóm. Það er líka ræðið. Flott.